Bore da a chroeso I drydydd diwrnod y sioe fawr yma yn Llanelwedd. Dydd Mercher, a mae rhywun yn synhwyro rhyw newid yn yr awyr. A nes mlaen prynhaw yma, fe fydd yr awyrgylch yn drydanol yma, wrth I ni groesawu y meirch i'r Prif Gylch. Diwrnod mawr y cobiau. Mae finne Heledd Cynwal a Rob Jones sy'n cadw llygad ar y cystadlu y bydd cynta bore yma. Croeso ato ni, Rob? Wel, y bore da I ti. Bore da. A mae yna rhywun wrth gamu a roi trod ar dir y sioe fawr yn Llanelwedd ar fore di Mercher. Wyt ti yn timlo y newidiaeth yn dwyt ti? Wyt ti yn. Mae wedi bod yn sioe dda doi ddwrnod diwetha, ond wrth gwrs pawb yn gweud dydd Mercher, ryw diwrnod I ddod yma. Diwrnod yr Cobyn Cymraeg, wrth gwrs, a'r tlws tywysol Cymru'n cael ei gynnig i'r bencampwr yr adran ar ôl y meirch enwog na sydd yn llanw'r stondin I ni'n eistedd dros ben. Mae'n ambell I floedd a chwibanu yn dechrau dod o'r eisteddle yn barod. Ydy. Yn arwydd o rhywbeth sydd I ddod. Fe ddeife, ti'n bach yn gynnar I fi, wedi gwir, ond ti'n gwybod, fe ddeife, fydd fwy o sŵn yn dod. Fe fydd y lle yn bwnsio. A mae'n ddornod mawr I tithe hefyd, dwi'n gwybod, gyda'r adran B yn cyrraedd am y tro cynta, fyddwn ni'n edrych arnyn nhw yn nes ymlaen. Ond er ni gael edrych ar yr rhan ogleddol gyntaf, yr adran D. Ac I ni yn edrych ar y stoc hun bellach, y gasau gwag ar adferch 4 I 7 mlwydd ddod, gyda'r adran D yw'r dosbarth cynta. Ie, casau gwag neu adfarch wrth gwrs, ac ni'n gweld fwy o'r adferch yn cystadlu yn erbyn yr casau gwag y dynodau hyn. Tipyn bach o ddosbarth dwi'n deall, rhyw 30 cais, ond gewn ni weld yn fuan faint sydd yn dod tu flaen y beirniad yr adran dy Simon Bigley, brydfa Llanarth. Dyma fe. Di cael diwrnod da fod Simon yn y canol. Siwt newydd. Ydy. Gas y siwt ddigon o waith wedyn ni. Digon o wys wedyn ni. Wedi gwir yn dyfe, mae rhaid bod yn honest ma. A Simon ar y chwith fyny fydd yn beirniadu yn ystod y dydd gyda'r adran dy, yn dod o stoc da I hun I dad Len Bigley. A chyment o ymroddiad a dechreuadau diddorol iawn gyda brydfa Llanarth. Ydy, mae Simon wedi gweld y copiau ar enwau mawr yn cael ei geni, cael ei drafod a falle marw yn y brydfa yna. Ydy, does dim lot mae Simon ddim yn deall am gobyn. Ac wy'n gwybod bydd Len wrth gwrs yn dres sydd ddim gyda ni hagor, ond mae fam am Bigley yn eistedd tu flaen I ni yma yn edrych mlaen I weld beth wneith I mab. Lle'r cyfle I Simon I weld y cesig a'r adferch yn cerdded o gwmpas am y tro cynta. Ie, gofio wrth gwrs, fe welwn ni'r Cobyn Cymraeg ar adran A bydd beirniadu yr cyfle hynna. Heddi efo ar ôl wneud yr ieuenctid ddo, a fel wedes ti Heledd, y trydydd part o'r cylch fe fydd cipolwg gyntaf ar yr adran B, y cyfle ifanc. Felly o ran y gasau gwag, y nodweddion fydd Simon yn edrych arno fe. Atgoffa ni o'r nodweddion ni, beth yw'r gofynion? Cobyn da, wrth gwrs, y patrwn y cobyn, teip y cobyn, ti'n gwybod, mae Simon yn bendant, mae fe'n hoff iawn o carn a costa, digon o asgwrn, digon o led yn y carn. Ac wrth gwrs, mae fe patrwn cobyn, ti'n gwybod, gallwn nhw fynd at y poni neu at y ceffil. Simon Bang yn ganol wedyn ni, o'i ddewis ei ddo yn yr anifeiliaid ifanc, oedd e'n plesio fi bod e'n mynd am rhywbeth, bydd e'n plesio pawb mewn ffordd. Ond eto, mae'r teulu yn un sydd yn supporto'r marchogaeth fyd, so mae gofyn bod y geffil yma'n gallu cario cyfrwy a bod ei gamau fe'n gallu gwneud tipyn bach o waith, ti'n bod, ar bob gam yn efe. Yn ogystal â'r cesig, mae'r adferch yn rhannu'r dosbarth hefyd. Oes mwy o boblogrwydd bellach mewn cadw'r adferch, achos mae yna fwy o gefnogaeth iddyn nhw gyda chymdeithas nawr yn dos e? Ydy, mae'n rhasur gweud, yn y 5 blynedd diwetha wedyn ni, dim ond 5 blynedd falle wedyn ni, mae nhw wedi mynd yn boblogaidd iawn. A mae'n rhaid gweud, ti'n gwybod, wi ddim yn gwybod faint o ebolion
gwryw sy'n cael ei geni, milodd bob blwyddyn. A mae rhai bod yn deg. Mae'r fabi di o hyd yn bert i ti, yn dyw e fel ebol. Ond amser maen nhw'n tyfu, dyn nhw ddim... Wyt ti'n gallu gweud, falle, dylen nhw ddim fod yn farch sy'n mynd i ddim mlaen i fod yn dad i anifeiliaid, falle, sy'n ddim y gorau, ynddo fe? So mae'r rhan fwyaf o'r milodd na wedyn ni yn cael ei sbaddu, a mynd mlaen i fod fel adferch, mynd mlaen i wneud jobyn o waith. Bleser nawr gweld bod nhw'n cael cyfle a bobl sydd â diddordeb mawr yn y dangos y ceffil mewn llaw bod dosbarthu ar gael iddyn nhw. O'n nhw ddim o hyd ar gael. Na, o'n nhw fwy o destun gwawd yr adferch? Ie. Ddim cweit yn cael y parch. O'n nhw ddim, na. O'n nhw fel, ti'n gwybod, o'n nhw ddim caseg a gall twlu rhywbeth a dim march gall twlu rhywbeth. Oedd fel bod dim bwrpas dyn nhw. Ond wrth gwrs, mae yna ddigon o bwrpas gyda nhw. Bob ceffil, dyle fe wneud gwaith o dan gyfrwy, ti'n gwybod, yn bring iawn i'r cesig gorau yn twlu ebolion a'r merch sy'n twlu'r ebolion da. Mae rhan fwyaf o'r bob adran, rhan fwyaf o'r ebolion mewn amser gewn nhw sfaddu a mlaen i wneud jobyn o waith fel adfarch. A pan ti'n gweud jobyn o waith? O dan gyfrwy. O dan gyfrwy. Ti'n bod mewn llaw, mae hwnna just rhywbeth bach extra, ynddo fe? Na, rhan fwyaf o'r cyfle mewn mlaen i fod, ti'n bod. Os nag nhw ar cylch dangos, wel, maen nhw yn y pony club, neu gyneidio, neu dressage, ti'n bod. Mae bywyd mawr gyda'r arfarch. Fan hyn, ni'n gweld Brynithon Delight o'r march Brynithon the Director a'r gaseg Penlan Grig Davina. Ydy Brad Berwick yn ei arwen. Mae hon yn mynd yn bwrpasol iawn, caseg i wi. 9-8-8. Martin Grist, Riverbank Bon Effiges. Rhys Freeman yn ei ddangos, Riverbank Romeo Hatard a Riverbank Rose Queen yw'r gaseg. Sy'n wedi twlu ddi? Fi'n rhoi gen i ddi. Ta pa eirfa ti eisiau dynyddio? O, fi'n gwybod. I Richard Bentham, Banbridge Viscount. Nawr te, adfarch i hwn wedyn ni, wrth ei olwg a'i enw fe, wrth gwrs. Viscount yn cael ei dangos gyda Jasmine Styles. I dad yw Derwen Galaxy a'i fam Craiglwyd Clara. Jerry Baker, Ronas Matty. Ben Carter, wel dim Ben Carter sy'n ar ei benne. Rhywun arall wedi stepo mewn, wedyn ni. Wrth y march, Brynhoethon The Ambassador ac allan o Brynhoethon Patty. A ni ddim yn hongan bwy ti ma bore yma. Na gyn. A fe welon ni hyn gyda Simon ddo. Do. Oedd e'n bendant iawn i feirniadaeth. Oedd e. A mae hon yn dal adeilygad i drich. Mae ar dan yn dwi. Mae'r cwtlan. Disgwyl yn picture. A pan o ti'n gweud yn dylad y ligad, a'r symudiad oedd yn mynd y ligad i? Symudiad yn helpu wrth gwrs, ond o ti'n gallu gweld bod y corff yn dda. Mae gran o'r oedd i fyd. Oedd hi'n barod am y cylch ar y bore, a mae hwnna'n bwysig. Dyma ni Nantles Geleri o'r march Llanarth Garibaldi a'r gaseg Nantles Gdoli a'r Llanarth. Ti'n bach o wat Llanarth? Te. Fe wneud fe ddim waniaeth, fi'n siŵr. Na. Mae rhaid bod yr nifel yn un da. 9-8-3. Brodora Maverick. I Faye Bircher, ie. Time o'r Top Gun, y march, a gallan o gaseg o enw Kyle Beck Cariad. Cymeradwyaeth. Ydy, mor gynnar fyd. Ydy, da gweld ei gefnogaeth mor gynnar. Rhonas Mati fan hyn o'r march Brynithon The Ambassador a'r gaseg Brynithon Patty. Ydy, mae'n anodd dangos caseg gwag. Pam? Byddai'n ofalus fan hyn. Faint o blant dy ti? 3, ynddo fe? Ie. Ar ôl cael cwpl, mae'r dyfnder yn dod. Fi'n derbyn a fi'n cymryd rhywbeth. Mae'n sgwyddo ddigon llydan, mae'n iawn. A mae hwnna'n plesio bobl Cymraeg. A mae fe'n rhoi rhywbeth i'r llun. Gaseg gwag, maen nhw'n tynnu lan tyma bach, a gallwn nhw ddisgwyl tyma bach yn fain mewn ffordd, ti'n gwybod. So, mae'n eitha caled paratoi caseg gwag. Gallu fynd rhy dew neu disgwyl y ffordd arall. Felly ti angen y cydbwysedd. Mae rhywbeth am, ie. Felly y llinell ar amlinelliad y ar y bol, corff ti just ar y bol, bod dyfnder, ti'n gwybod. Na, mae rhywbeth yn plesio llyged bobl Cymraeg. Falle dangos bod ni wedi magu neu, ti'n gwybod, o cryfder na rhyw ffordd.
Ie, bod na brawf. Ie. Fe wylwn ni glyn coch Gwenfair gynne, allan o'r march Pennal Carwyn ar gaseg Haig Mo Gwynedd. A dyma ni, mae gyda ni 9-8 dim, Marie Apicella fi'n credu, Thornton Park Lady Pride. Hi sy'n dangos, Berkham Lodge Daniel yw'r tad, a Thornton Park Lady y gaseg. Wel, mae'r fan club fan hyn, a hynny, i ddod i weld Coppathon Killer Queen o'r march Gayle Ryan ar gaseg Coppathon Sweet Rosalie. Adfarch yr ail. Welcome to Margaret Edwards from the Nevisred in Denbighshire, and welcome you into the ring, and I hope you have a good morning stretching. Sophie Tre Yweth yw'r perchynog, pant y dŵr wrth y Maverick. Maen nhw'n hedfan o'n blaenau ni, Crug Melin Lady Coco fan ni, o'r march Giler Storm ar gaseg Crug Melin Lucky Lady. Oliver Hall, perchen ac yn rhedeg. Lwcus iawn o'i goesau ifanc. Issy Hansen, Harfed a Dolores, yna'r superstar, i'w i dade, ac i fam a gaseg Manidau Scarlett. Ar ieuenctydd, a dwi'n ni di sôn yn blaen. Bron pawb ni'n gweld yn arwen bore yma. Wel, llai oedran yn ni, anyway. Allai weid na amdano, ti fi'n siŵr gallai. Gellid, i ni'n nabod yn gilydd digon da. Yn diwedd bleser i weld nhw. Ond mae hwnna wedi bod yn stori drwy'r wythnos gweld trinwyr ifanc. A mae'n wych i weld cystadleuaeth ar gyfer y trinwyr ifanc hefyd, sy'n rhoi y sylfaen ar parch i'r gamp, achos mae'n grefft arbennig i ddangos. Mae e. Wrth gwrs, byddwn ni rhoi arian ar y ffact wedyn ni, tymod y bobl ifanc sy'n dangos mewn llaw, fel drefnon ni, pleser cael dosbarth mewn llaw, fi'n siŵr yn sicr bydd y plant ifanc ar cefnen o rhywle trwy'r wythnos yn cystadlu o dangyfrwy. Yn y cylch cyfyle. Dyna beth yw pwrpas yr adfarch ar gaseg gwag. Dim ebol i fecso beth i dim testosteron i fecso beth i. Maen nhw'n saff, maen nhw'n tymor llwyddiannus iawn o dangyfrwy. Credu mae 9-8-6 oedd fan hyn, ie? Brad Merrick sydd yn ei arwen. Ond wrth gwrs, mae blwyddyn newydd, mae ceffil newydd yn dod bob blwyddyn gyda rhai bobl. Ie, Brynnaeth o'n delight y gaseg goch, welon ni gynharach. Rhys Freeman. Os, pawb yn ifanc yma, yn diwn am bleser i weld, yn diwe. Ardderchog. Yn diwe. Mae'r dyfodol yn saff. Ac yn edrych yn ôl flwyddyn yn ôl, fi'n cofio Freddie Deacon yn dipyn o seren yn dod. Oedd e, pwy oedran oedd e rhyw... 16? Oedd e'n ifanc yn dod e. Oedd, a gath e tipyn o lwyddiant y frwyddyn na, wrth gwrs, ond fel o'n i'n gweud, coesau ifanc yn gallu neud ni, yn dwi'n e. Na, wy'n nabod ambell i wyneb nawr, bod ni'n cael golwg yn y gosach. Ie, mae nhw pawb yn marchogaeth, a wy'n siŵr bydd yr adferch a'r cysig gwag hyn yn cael tipyn o spin yn rhywle arall, yn rhyw gylch arall o dan gyfrwy. Ond o ran cydbwysedd yn aml iawn, mae yna dipyn mwy o'r cesig na'r adferch mewn dosbarth. Ie, os fel arfer, ti'n bod os. Achos mae adfarch ar ôl i egluro tymo beth oedd amdano neu yn erbyn tymo caseg gwag, mae'r adferch yn gallu bod eitha tawel. Ac tymo di dangos mewn llaw, mae eisiau rhywbeth sy'n ar ddihun yno ti.
Wel, bore da a chroeso i'r Prif Gylch. Am y tro cynta heddi, i ni'n cael cipolwg ar y Prif Gylch wedi rhannu'n dair unwaith eto, a fyne Heledd Cynwal a Rob Jones yn gwmni i chi peth cynta'r bore yma. Bore da, Rob. Bore da. A mae rhywun yn timlo'r egni yn shifto, wedwn ni, ar ddi Mercher. Odi, mae bobl yn gweud taw dim Mercher yw'r diwrnod gorau i fod yma. Mae dydd Iau yn eitha agos i fi, am felly reswm, ond ie, dydd Mercher yw'r tynnu sylw pawb wrth gwrs achos y cobyn Cymraeg a'r merch sydd ddod nawr yma. Odi, mae digon i weld yn y Prif Gylch ar y diwrnod hyn. Mae'n ambell i chwiban a bloedd wedi dod o'r eisteddle yn barod yn paratoi ni ar gyfer hyn, ond drychwn ni am nawr yn y canol, achos fan hyn fydd cartre yr adran A am y dydd, y merlod mynydd Cymreig, i ni gyda'r dosbarthiadau hŷn bellach ar ddi Mercher, y cesig gwag a'r adferch, 4 i 7 mlwydd ddod. I ni'n gweld? Mrs Sarah Heimer, y beirniad, yn cael golwg yn fanwl ar hyn o bryd. Wedi cael ei tynnu mewn ar y brig ar hyn o bryd. Dechrau'r beirniadu, wrth gwrs, gall bethach newydd. Da gael bouquet i Davies, Belk and Belk. Ac i ddim yn siŵr pwy sy'n arwen ond wedi cael ei fagu wrth gwrs wrth march Spursix Hilfiger ac allan o Da Gael Ballad. A mae'n werth falle trafod yr adferch, mae'r cesig a'r adferch yn rhannu dosbarthiadau, a mae'n gymaint mwy o fri bellach ar yr adferch, maen nhw'n cael mwy o barch. Mwy o barch. Odi, mae hwnna yn air da i egluro pwy mor... fel mae pethach wedi newid, ti'n modd dim bell nôl, oedd yr adfarch fel oedd dim diddordeb yn nhw, oedd bobl ddim yn gweld bod nhw'n werth dangos. Ond fel o'n i'n gweud yn gynharach yn y diwrnod, o ryw filodd o ebolion sy'n cael ei magu yn bob adran Cymraeg. Ti'n meddwl wedyn ni mwy na 3 chwarter yn nhw'n cael ei sbaddu ddim mlaen fel adfarch os da gwrw wyt wrth gwrs. So mae lot o anifeiliaid mas na a lot i wneud. Ond mae'r byd a'r cylch dangos yn dechrau cynnig fwy am yr adfarch a pleser gweld ni fyd. Da beth yw ni. Fan hyn mae Fflaiden Te Ffansi o'r march Fflaiden Dant y Llew a'r gaseg Fflaiden Llwy De. Shane Rogers yn ei arwen ar rhan y perchynog, Lottie Stevens. A mae'r dewis y ddoi cyntaf ni'n gweld ar hyn o bryd wrth y beirniad Sarah Heimer, maen nhw fel twins bach. Mae'n dangos i patrwn yn gynnar. Ydy. Gosod i stondin. Ydy. Glanfyrnwy Peanut o'r march Glanfyrnwy Snowman a'r gaseg Glanfyrnwy Penelope Pipstop. Mrs Heimer y beirniad wedi bod yn glir wrth dod i'r cylch, neu cyn dod i'r cylch, bod hi ddim yn moyn gweld rhywbeth ac hefen gwael, a oedd hi moyn bod y top line fel maen nhw'n gweud, y partôl, y gwddwg a'r cefen, bod hwnna'n gryf trwy ei gyd. Fenyw sydd wedi dechrau wrth marchogaeth a'r chwaraeon ponis yw hi, a mae'r qualities bach na'n bwysig i fi yn bendant. Felly, beth wyt ti wedi ddisgrifio nawr, wyt ti'n gweld hynny fan hyn? Odw wi yn gweld fan hyn, ie, ti'n gwybod. Odi, mae popeth yn sgwar, gyfartal wedyn ni. Ti'n gweld, mae yna ddigon o wddwg yna. Mae'r partôl mae'n sicr. Dwi ddim yn licio partôl sy'n wan neu gan bod e'n slopo neu rhywbeth fel yna. Ond odi, mae dewis i ddo a hyd nawr yn y dosbarth hyn yn dangos bod hi yn gweud y gwir wrth weid y geiriau yna, a dyna beth sy'n bwysig iddi. A mae'n stico at y gwirionedd. Odi. Pryd y felyn Sere Newydd fan hyn o'r march Blanche Montana a'r gaseg Pryd y felyn Star Fleur. Felly Sarah Heimer o Frydfa Cwm Hir ardal Llanidloes yn dechrau ar ei gwaith ar fore di Mercher yn beirniadu yr adran A. Mae symudiad yn bwysig fel bob tro, a o ran yr hyn o Sarah Heimer yn gobeithio gweld, byddai'n licio gweld symudiad rhydd a weddol sionc ac yn syth o'r ysgwydd. Ia, syth o'r ysgwydd. Dim gormod o'r pen lun.
Os ti'n cael, os wyt ti ar gefeng, rhywbeth sy'n codi gos digon, gallai fod yma bach yn anghyffyrddus. A yr adran A, ti'n modd i uchder nhw plant bydd yn reid o'r rhain rhan fwyaf. Does dim o hyd yn nerth yn eu choesau nhw a'i set nhw, ti'n gwybod. Mae'n rhaid meddwl am yr pethach yma. Ie, mae'r camau'n gallu effeithio, ti'n modd, pwy mor gyffyrddus yw'r anifel, wrth gwrs. Ar un bleth fach ar y blaen, gyda'r mwng, ti'n gweld? Ie, ydy. Mae hwnna dim ond yw ti'n rhoi'r bleth mewn i fel rhoi tyma bach o le rhwng y glist a dechrau'r mwng. Mae'n neud y gwddwg i ddisgwyl yn hirach. Y tricks. Croeso nôl i'r Prif Gylch ac i'r rhan ddeheuol y Prif Gylch ac i ni'n croesawu y newydd ddyfodiad. Mae yna bobl newydd yn ymuno â theulu y Prif Gylch ar y fore di Mercher, sef yr adran B. A wrth yn ochr i, fy Heledd Cynwal, mae Rob Jones yn wen o glist i glist yn croesawu yr adran me. Dyma dy ddileit di, Rob. Diddordeb yno nhw, byddwn ni'n dangos ti ddiau. Ie, yr adran B, golw cynta o'r wythnos hyn ar yr adran B o dan y beirniad Mrs Margaret Edwards o Gogledd Cymru. Ti flaen i ni nawr i Dewi Evans, brydfa Hilyn Rhyn, Hilyn replica y tad a Eath Sunflower y fam. Ni'n gweld cipolwg o beirniad Margi Edwards. Mae'n flin da fi Margi yw o hyd i fi. Margi Edwards, mae pawb yn galw ddi Margaret Edwards i fi. A ti wedi cydweithio gyda'i nabod hi? Wedi trefnu, fi wedi bod yn Australia gyda'i a hi'n meriadu fyna. O dw, mae'n pawb yn nabod Margi. Brydfa newydd, wrth gwrs. Dyma hi yn y gwyrdd. Ydy, oedd hi mam cyn hi fyd, Mrs MC, mae gas ta fi, wedi ddim gwybod beth oedd enw Mrs MC, oedd siwr barch da pawb am ei mam, tyma Mrs MC Williams oedd hi. Oedd ddim eisiau gwybod mwy. Oedd dim berhaid yn byd. Na. Mae Margi yn hollol wahanol, ynddi fi. So dyma Gareth Roberts, fi'n nabod y handler. Fe gawn ni wybod am y poni. A dy adran di, ti wedi bod yn magu yr adran by ers blynydde. Odw, wedi bod yn lwcus iawn a fforddio i Australia a mlaen dim byd ar hyn o bryd. Ond y diddordeb ddim yn mynd unman. Pleser gweld yr adran by yn y Prif Gylch wrth gwrs. Gareth Roberts, Phil Burns, Rocketman. Fe'r perchynog, Milcroft Ysgyrop, y march, a Rotherwood Wild Rose y gaseg. Ai rhywbeth teuluol oedd hi gyda'r adran B dy ti? Oedd i ddechrau, mae yna brydfa weddol enwog, sy'n bobl yn cofio fe dwrnodau hyn, ti'n gwybod. Beth da bod yr ieuenctydd yn dod, ond dim o hyd yn cofio'r pellter, ydyn nhw, ti'n gwybod. Sinton, brydfa Sinton. Mam a dad, dim diddordeb y gwbl dad, raso, trotters. Mae rhywbeth yn yr adran B wedi cadw gyda fi, a wedyn dechrau magu gyda ffrind mawr, Megan Lewis Cortegadno, oedd yn bernadu blwyddyn diwetha. Ac mae fe still yn mynd, mae'r adran B. Adran B wedi cael, ti'n gwybod, wedi bod blynydde, ond nhw ddim y boblogaidd iawn, bobl ddim quite yn siŵr beth dylen nhw ddisgwyl fel. Mae digon clir yn yr A, y C a'r D. Dyw hwnna beth wedi newid nhw'r adran B, yr adran diwetha i'r rheolau yw a dath e fewn i gynnig anifel marchogaeth i blentyn. Wrth i greu yr anifelau cynta i fynd mewn i'r studbook, oedd bobl yn iwso bob sort o wad i drial gael batrwn oedd bobl yn hapus i ddechrau magu wrth. So, oedd yr adran B yn gallu mynd yn trwyfor at yr arab, at y ceffil. Mae diddordeb yn yr adran, mae'r adran yn diddorol iawn. Ond maen nhw'n cryfhau. Mae da clywed ni, newn ni barhau falle ar sgwrs yna nes ymlaen. Werth mynd nôl i weid, mae Castlemead Double Dutch sydd yn hyn o'r march Heniarth Talk the Talk a'r gaseg Rhosson Dorti. A ni arwen Luke Dawes o Australia.
Maen nhw'n dod o bellafion byd Ma' nhw, i'r sioe yndyn? fawr, Odi. ac yn dangos poblogrwydd a phwysigrwydd y sioe yma. Mae'r adran B, mae fwy o bobl tramor yn ei perchen ac yn sy'n gwybod rhywbeth i wneud ar adran yn y wlad hyn na unrhyw un arall wedyn ni. Mwy na'r Cymru? Wel, mwy na'r A, dy. A'r C wedyn ni, a cyffle rhanryd. Felly fan hyn, ni'n gweld waxwing Glamour Boy o'r march môl fyw masquerade ar gaseg waxwing Glamour. Ac wrth i ni adael Margaret, ni Maggie Edwards, yn parhau â'i gwaith yn beirniadu, ddewn ni nôl i weld y datblygiadau yn nes ymlaen. Waxwing Money Matters. Molvi Masquerade, Waxwing Glamour. O brydfa Waxwing. Tom Best, David Blair, wy'n gwybod maen nhw wedi trefeili i fod yma. Hwnnw beirniadu'r adferch. Ar ôl sôn am adferch yn gynharach mae yna adran i gael, a dim ond at yr adferch, a gath ei farnu neithwr yn Gylch Cyffyle. Ac gaethon ni lwyddiant fyna, oedd yn geffil ni yn bencampwr yr adran i gyd. O llongyfarchiadau? Adran B. Llongyfarchiadau? Gadw ysdiwnant awel? Na, o rhywun arall yn berchen nawr i wneud y gwaith, so... Ie, dim ots. i weid â fi. Na, dim ots. Mae'n goffa dechrau'n rhywle. Dyma Margi yn y gwyrdd, Liesl Mead yn arwen. A Liesl Mead yn gyfarwydd iawn ar prif Gylch. Mae'n broffesiynol, un o'r bobl sydd yn amarian, wrth gwrs. Mae'n cael ei thalu i gymeryd bwydo, paratoi a trafod cyfyle i rhywun. Wel, lot o bobl tramor, rhai ponis iddi hi baratoi, ond eto yn y wlad hyn fyd, mae'n ei gwaith arbennig yn paratoi. Ar adrannau Cymraeg. Ie, yna beth sy'n bwysig i gofio yw bod hi yn swydd, yn dwi, mae'n yrfa i ddangos. Matthew Ioroth yw'r perchynog, Eath Cruz yw'r ceffil, y march Eath Frith ac allan o Eath Lily Marlane. Fel o'n i'n gweud yn dwylo Liesl Mead. Dyma ni Coulthorpe's Commander o'r march Heniarth Deringdw ar gaseg Coulthorpe's Iwbra. Ie, perchynog Mats a Cecilia Olson, dramor. Ac yn dwylo Simon Charlesworth. Dyna yr ail i ni'n gweld sy'n broffesiynol yn trafod a paratoi cyfyle. A mae Simon oedd yn bencampwr yn adran B blwyddyn diwetha, a march oedd yn perchyn i'r un perchynog â hwn. Dyna beth yw berthynas, ynddo fe? Ie. Ie. Yr pen pert. Yn dos e, odi mae yn bert, mae rhai gweud mae yn bert. Ti'n gweld yr arab yn dod trwyddo. Yr arab yn dod yn wyt ti, a'r pen a'r dish bach na. Wyt, mae hwnna'n eitha pendant. Yn diwe, odi wir, ie. Simon Charlesworth, un o'r gore yn y byd cyfyle. Yn ddyn sydd yn brydferth yn y cyfrwy. Mae rhai gweud, does dim neb yn gallu farchogaeth ceffil dangos fel Simon, mae fe'n broffesiynol iawn wedi fod yn brif bencampwr yn sioe ceffil y flwyddyn a hac. Tyma ceffile pert. Bydde ti'n dwlu o'r yna, Helen. Bydde ti'n dwlu o'r nhw. A mae'n fawn yn dwi i farchogaeth, achos wyt ti yn gyfrifol am y creadur ac yn gyfrifol am ddangos i ar ei orau hefyd. Wyt ti yn, mae'r rhan rhywun arall nawr, dyna hwn yn ddiddorol iawn. Wy'n siŵr bydd Margi yn cael golwg caled yno hwn. Pam? Mae'r poni wedi cael ei brynu o'r ffrind i fi, sy'n aros gyda ni ar hyn o bryd, Ingrid de Letra o Ffrainc, ond mae'r gwad i gyd o Australia, ond gath ei fagu yn Ferryside, yn car Richard Miller a Meirion Davies. Heniarth. So, mae hwn yn geffil dramor trwy a trwy, ti'n bod yn y fe. Ebol blwydd yw e. Mae dad wedi cael ei byrnu gan brydfa Heniarth i ddod i'r wlad hyn. Twr fel Houston, blynydde nôl. A mae fe wedi bod yn llwyddiannus iawn. Dyma'i fabe. A mae fe allan o gaseg sydd yn rwyddiol o Australia fyd wedi cael ei hedfan mewn yr wlad. So,
Dyna beth yw mix, ynddo fe? A dyna beth yw apel eang y bridiau Cymreig. Mae diddordeb mawr yn Australia ar adran B, mae rhaid gweud ni. Wy'n ymplus gweld mae'r rhan fwyaf o'r perchynog a'r connections yn y dorf heddi. Mae nhw'n hedfan mewn bob blwyddyn, y pleser gweld nhw'n y wlad hyn. Mae rhaid nhw gadw pyrni. Ceri gagair. A'n y pwysigrwydd y ffenest siop. Ie, Dorothy Bufton, perchynog y ceffil nesa. Beili gair, mae flin dy fi, Poldark, allan o Moel fi Moonstruck ac allan o gaseg o enw Treflan Prydwen. A profiad Margaret ni Margie Edwards yn Heleth. Odi mae Margie a'i mam, Mrs MC, o'n i'n galw fi, Mrs MC Williams, cynt, y ddwy o'n nhw wedi creu brydfa enwog iawn, dachrau wrth pyrnu gaseg o enw Downland Autumn, a fe greodd hwnna rhyw 2 linell menwod sydd wedi twlu popeth sydd ar ôl gyda Margie ar hyn o bryd. Diddordeb da fi oedd fe fagodd Downland Autumn farch o enw nefydd Autumn's Chuckle, un o'r cyntaf i gael ei allforio i Israel. A hwnna'n syndod i bawb, beth o'n moyn cyffle fyna, oedd hwnna tipyn o beth y dwrnod ni, ond mae'r gaseg enwog sydd gyda ni tal ar Eres y Pasg ei thad yw nefydd Autumn's Chuckle, so pob parch gyda fi am brydfa nefydd, mae rhaid gweud Eres wedi bod mlaen i fod yn bengap Praig fan hyn, a Maggie ran fwy o'r anifeiliaid sy'n brydfa waxwing ar hyn o bryd sy'n llwyddiannus iawn. Dyna beth yw llinell sy'n gwybod. Ie. Mrs MC a Margie wedi creu fel dynasty bach mewn ffordd. Ydyn? A rhywun yn gofod dechrau yna. Ar elfen o risg sy'n perthyn i hwnnw. Odi mae, odi. Nawr te, mae yna wad diddorol i fi. Le eiffi dwi ddim yn gwybod. Pwy wlad, Heledd? O, ti lyco naw ti? Pam bod e'n ddiddorol i ti? Mae'r gwad y dosbarth i gyd. Ni jyst wedi trafod bod bob ceffil a ryw berthynas, tymod, Ffrainc, Australia, Cymru. Gewn ni weld le eiffi. Wy'n gwybod fydd yna sawl berson o Australia ar hyn o bryd yn croesi bopeth yn gobeithio. Byddwn nhw'n mynd nôl ar rhywbeth bach coch yn ei suitcase. Achos mae'n dangos mae yna gymaint o gryfder a phwer yn perthyn i'r garden goch a'r hosglwm goch. Odi. Mae'n gymaint mwy na dim ond y peth i hunan a'r wobr i hunan. Odi, mae mae'n dangos bod y lygad i'n iawn, bod y ddewis i'n iawn. Odi, mae fe'n bwysig i pawb. Ag yn y cylch hyn, y sioe frenhinol yn bopeth, i weid y gwir. Wyt ti'n cael cadarnhad bod ti ar y trywydd iawn? Ie, a bleser bod yn y cylch i ddangos beth wyt ti wedi wneud. Mi'n credu bod ni'n gweld bod Margie Edwards wedi dewis ar hyn o bryd, yw'r rebanau ddim mas wrth gwrs, ond nôl i'r brig Hilyn Rug. Run, mae'n fynd â fi i Dewi Evans, brydfa Hilyn. Croeso nôl i ran ddeheuol y Prif Gylch, le ni'n edrych ar y merlod Cymreig, yr adran B. Maen nhw yn ymddangos am y tro cynta le ni yn y Prif Gylch. Fel yr arfer arddi Mercher, dyna pryd mae'r adran B yn cyrraedd, ac wrth reswm yn dechrau gyda'r stoc ifanc, yr ebolion blwydd. Yn cadw cwmni fyne Heledd Cynwal, mae Rob Jones. Dy adran D yw adran B. Mae Margaret Edwards, neu Margie, yw ffrindiau, fel dy ti'n gweud. Wyt ti'n ffrind erbyn nawr, sydd i gweud. Yn beirniadu, Margie yn y gwyrdd, wedi tynnu nhw mewn ac yn dechrau edrych yn fanylach. Ac ar hyn o bryd, dyma'r ceffil sydd yn gobeithio mynd i ennill Hilyn Run i brydfa Hilyn, Dewi a Arian Evans. Yn credu mae'r hysglymau yn wedi cael ei gweld yn y cylch, ond mae fe yn dwylo y mab Arwyn, brydfa Hilyn. Hilyn Run yn ennill y dosbarth cyrta am yr ebol gorau yn y sioe frenhinol adran B. Dyw Margaret Edwards ddim yn warin byty? Na, dwi ddim. Mae wedi bod digon ffas. Gareth Roberts yn ail, Phil Burns Rocketman, ac yn drydydd yw Coulthorpe's Commander.
i Mads a Cecilia Olson. O ti'n sôn gynne am pa mor ddiddorol yw'r dosbarth yma gyda gymaint o wahanol wad. Tipyn o wad tramor hefyd. Ia. Felly mae'n ddechrau difyr gyda'r dewisiadau mae di wneud. Wel, mae'r enillydd dim byd i wneud â tramor. So... Sy'n yn ychwanegu yn union. Mae'r Gymru yn ennill. Sy'n ychwanegu at y stori mewn ffordd. Wel, mae e, odi. Mae'r gorau still gyda ni'n y wlad i'n heler. So, yn o'r ail adrydydd yn gyffyle a rhyw gymdeithas a gwlad dramor. A felly yn yr adran Merlod Cymreig, yr adran B, mae gyda ni'r canlyniad cyntaf y bore o'r Prif Gylch. We have the first result coming in from the main ring this morning for the Welsh ponies in section B for class 31. And in first place we have 397, D.L. Evans, Cilyn Queen. And in second place we have Gareth Roberts, Pilburn's Rocketman. Ar ôl yr aros, braf yw cael y cyfle i ddangos eich doniau o flaen y gynulleidfa, a mae yn swyddogol, Helen Rhyn yw ebol blwydd buddugol yr adran B, Merlod Cymreig, llon gyferchedau gwresog iddyn nhw i gyd. And sixth place, Matthew Yoreth with Iath Cruz. So, as we conclude this class, we will be moving on to class 32, which is the Filly O'Gelvin yearling. Mae'n llyged ni yn sownd ar ganol y Prif Gylch ar hyn o bryd wrth i ni edrych ar adran A, y Merlod Mynydd Cymreig. Y rhai hun sydd yn cystadlu ar ddimercher y cesig gwag ar adfyrch 4 i 7 oed yw'r dosbarth yma. Fy Heledd Cynwal gyda chi, a Rob Jones hefyd yn edrych ar y gystadleuaeth yma, ar dosbarth. Dageil Bouquet sydd ar y brig ar hyn o bryd. Dyna pwy sydd ar y brig ar hyn o bryd, ond mae Mrs Hamer yn dechrau fod yn tym bach yn enwog am cymeryd i amser cyn rhoi'r rosglyn a mas. Gewn ni weld yr poni bach wen na welon ni. Dyna'r enillydd ar hyn o bryd, hi sydd ar y brig, dyma hi, i Davies Belk am Belk teuluodd, y Dageil Bouquet. Sbwrzik Hill Figure y tad a Dargeil Ballard yw'r gaseg sydd wedi taflu yr gaseg wag yma. Oedd Sarah Hamer yn edrych fel sy'n cerdded yn bwrpasol, felly falle byddwn ni'n gweld y safle'n aros. Cewn ni weld. Mae'r hosglymau mas. Odi, mae'n cerdded ato fe. Mae rhywun yn teimlo ryddhad gyda nhw. Wyt ti yn mewn ffordd yn rwy ti, ambell waith mae'n gallu cymryd tyma bach gormod amser a ti'n meddwl, ond dyna fe, mae Bouquet wedi cael yr osglyn goch holl bwysig yn. Ac yn ail wrth gwrs ar hyn o bryd glanddornwy Peanut i Bertie Watson. Rhaid cofio'r ail wrth gwrs. Gwaith da gan gŵr ifanc sydd yn arwen Bouquet. Yn ail glanddornwy Peanut fel y ti'n sôn. Ie, ac yn drydydd i William Lewis Rhydfelyn Seren Newydd. Dyma ni un enillydd gall bod, wrth gwrs mae'r ail a drydydd safle, mae hwnna'n oll bwysig fyd yn dweud ti'n bod mae bob parch i rywun sy'n cael unrhyw riban yn y linell gyntaf yn y dosbarth hyn, yn y cylch hyn. This is Dargeil Bouquet, as a property of TN
Sy'n gasau gwag yn fuddigol. Gasau gwag, ie. A mae'n disgwyl yn bictiwr fyd, o'n i'n sôn yn gynharach, pwy mor anodd yw i cael gasau gwag, dim rhy dew, dim rhy ddwfwrn, dim rhy fain. Mae hon wedi cael ei baratoi am y cylch am y diwrnod. Dyna beth yw'r gêm. Cylch dangos yw e, mae rhaid dangos bod hi'n berffaith ar y diwrnod. A meddwl am yr amseru sydd ti cefen i hwnna i gyd, i wneud yn siŵr bod yn berffaith ar gyfer y dyddiad yma. Misiodd. A'r cyfnod. Misiodd. Ti'n goffod teilwrad amser bron yn dwi ti? Oed. And 6 was the 2-on-2 Rhian Queen of Destiny, the property of Tracy Gowan. So congratulations to the winner there, winning the first half of this morning. And this is Dargay Bouquet number 208. So of course, show your appreciation as you lead the way round. So if you come here against O, mae'r pendroni a'r dyfalu ar ben. Mae'n gwbl glir bellach, mae Dargay Bouquet sy'n llawn heiddi cyrraedd y brig bore yma. Y gasau gwag fuddigol, gyda'r adran hun, 47 mlwydd oed ar adran A y Merlod Mynydd Cymreig. So that concludes the first class of the scoring. So we'll move on to class 17. This is the Darwin again with 8 years old. So at the dosbarth yn excited, y dwy adolfeg, y casau gwag adra 8 a drosto. Wel, Llion, ti wedi dod yma, peth cyntaf brwydydd Mercher, i gystadlu yn y sioe frenhinol, a ti'n gadael y gwen mawr ar ribban goch. O, wrth y modd. Dangos i ar ran Tami wrth gwrs, a dwi'n siŵr o'n blest iawn efo'r cyntaf yma. Beth yw'r gobeithion ar gyfer y gasteg yma nawr? Dwi'n meddwl bod nhw eisiau rhoi march i flwyddyn nesaf, gobeithio dod ei nôl fel gaseg fagydd. Ti siŵr fod yn falch iawn o gweld y cymyle bore, mae bach yn cwlach i redeg o gwmpas y Prif Gylch yma, ynddo e? Mae da chi bach mwy o redeg i wneud yn y pencampwriaethau yma'r llongyfarchiadau affoblwc. Diolch yn fawr iawn. Diolch. Mae'r canlyniadau yn parhau i ddod, ac byddwn ni'n aros am ganlyniad fan hyn yn y gogledd, lle mae'r adran dy yn byw, a mae yna ganlyniad terfynol, wy'n credu? Wedi bod, mae'r beirniadu wedi bennu fe ofnodd y beirniad Simon Bigley i'r linell gyntaf i gerdded mas i gael golwg tor tan bach o bellter, tan bach o amser i anadlu, ac nôl i'r brig fe ddath. Brynarth True Mystique. Gaethon ni ddim amser i anadlu, dath e fel la. Do, mae Simon yn enwog. Ydy, mae wedi cadw y wobr, cadw i spot ar y brig Brynarth True Mystique. Wedi cael ei magu gan teulu'r Keats, Lee Keat yn ei arwen,
wrth y march Gwenllan Samson ac allan o gaseg o enw Brynarth Sweet Temptation. Y gaseg wag ore. Ac eto, anodd i egluro mewn geiriau, ond nabod brydfa Llanarth ac i pawb sydd yn nabod cyffyle Llanarth, mae hon yn gaseg bydde yn... Gallet ti weld i'n cael Llanarth i fod yn syml am o'i ti fe? Mae'r amlinelliad yn berffeth, ydy e? Odi, mae rhywbeth anodd i weid mewn geiriau, ti'n bod beth sydd yn egluro i fi taw dyna gaseg bydde'r biglis yn hoff iawn o. Dim gormod o geffil, ti'n bod cryfder, trada, wrth gwrs, digon o asgwrn a grand arno hefyd. Disgwyl fel menu a fel caseg wag, ti'n bod mae'n berffeth ar y diwrnod. Digon o'r bolan a digon o ddyfnder, dim rhy fain, a dim gormod eto fyd, dim gormod o bwysau. Yr ôl paratoi mor fanwl. Wel mae e. Simon y gweithio i wrth gwrs un beth sy'n danto fe yw'r collars neu'r tac ddim yn ffito'n iawn. Perffaith ar y pen ar y diwrnod. A sicrhau bod yr hosglwm a'r garden yn saff yn y meddiant ac yn cael cwtch bach i ddathlu. Gobeithio bod Marie a cappella with Thornton Park Lady Pride, and sixth prize this morning goes to exhibit number 981. Jen Baker with Thomas Matthew. Felly, John Gylch nawr i angen chi. Many congratulations to you all. Wel, ddim ar whare bach, mae rhywun yn ennill yn y sioe fawr yn Llanelwedd, ond dyna'n union yw'r stori fan hyn. Brynarth True Mystique, gaseg wag fuddigol, yn y dosbarth 4 i 7 o'd yr adran dy. Llon gyfarchedau mawr iawn, a Lee Keat wedi wneud yn ardderchog yn dangos. Well, Lee Keat, you've made this long journey all the way from Weston-super-Mare a very worthwhile one. I saw you running around yesterday, but you've started today with a red rosette. Yes, we're over the moon, obviously. She won it as a foal. Only done very few shows since, so to win today is just, yeah, amazing. And you bred this one? Yep, homebred. So her mother won as a mare with her at foot. Stand this. And then she won the foal class. So to come back and win again, fantastic. Almost speechless. But this one wants to go and do a bit more running. She wants to know where her friends have gone. You need to go and catch your breath. Many congratulations at full block. Thank you very much. Thank you. First prize going to exhibit 996. L and J Keat with Brynarth True Mystique. Felly, llongyfarchiadau mawr iawn i chi. Many congratulations to you, winner of Class 82. Symud ymlaen byddwn ni felly i ddosbarth 83. The Baron Mare o Gelding, 8 years old or over. Felly, y cesig gwag, dosbarth 83 a'r dudalen 213 yn y catalog. Mae'r cystadlu yn parhau yn y Prif Gylch, a mae'n llyged ni nawr ar rhan isa y cylch, wrth i ni edrych ar yr adran B. Dyma lle maen nhw'n byw heddi. Fyne Heledd Cynwal a Rob Jones
y mwynhau y wledd sy'n blaenau ni, ac i ni wedi symud mlaen bellach, Rob, i'r dosbarth i'r ebolesu ar adferch blwydd ar ôl yr ebolion gynne. Odyn, ni still ar y cyffyle blwydd. Fel wyt ti'n gweud, yr eboles neu adfarch flwydd rhyw 17 wedi dod tu flaen y beirniad, Margie Edwards. A dyma hi. Margie o hyd yn ysgol yn syml, ond... Effeithiol. Odi, mae e. Di hynod o smart. Odi paratoi am y gwres. Dim bod lot o gwres mae bore yma, mae digon ffres yn dwi, ond beth da i bob pawb sy'n cystadlu. Odi, ges i bach o sioc wrth gerdded mlaen. Iawn, ni'n gwybod, oedd y got yn dod mas o'r bag, mae'n gweud. Ond aros dinas bod canol prynhawn a'r meirch yn y cylch byddwn ni hwysi. Bydd popeth yn poethio i ni, wy'n siŵr. Bydd popeth yn tasgu. Butli Golden Pearls oedd gynne newydd yn pasio ni. Yep. Oedd hi wrth y march Weidown Choir Boy ar gaseg Butli Sea Pearl. Margie'n edrych am rhywbeth i farchogaeth. Mae hi... O'n i'n mynd i weid mai still yn marchogaeth. Dim byd bydd Margie ddim yn becso gormod bod fi'n gweud. Dwi ddim ar Ianca. Mae'n berniadu ar ôl fod... Tro cynta, fe ddath i sioe frenhinol 58. A mae'n gweud nawr rhyw 70 blwyddyn ar ôl ni. Mae'n les iawn i fod yn ferniadu. Dim ond dangos. Na. Odi. Felly mae hi'n gwybod yn union sio beth yw i fod ar yr ochr arall. Odi, mai. A mae hwnna'n bwysig, mae'r rhai bod achos wyt ti'n gallu rhoi dinan yn ei safle nhw. Oed. Odi, mae'n disgwyl yn bictiwr unan heddi, mae'n rhai gweud. O, a mae'r llyged na yn dilyn pob peth. O, mae'r rhaid. Albert Visser, o'r Iseldirodd, yn perchyn Free Worder Siren Flower Lady. Gwad hon yw Cadlan Valley Landlord ac allan o Cadlan Valley. Te gawn ni weld i fod yn sicr Free Worder Lucy yw'r gaseg sydd wedi taflu ar eboles hyn. Free Worder Siren Flower Lady o'r Iwerddon yn y samlan. Tipyn o wddwg. Odi, mae rai cofio tymor fel o'n i'n trafod yn harach, mae'r adran wedi cael ei greu i bobl i farchogaeth. So mae gofyn bod tymor bach o ffrant i gario ti mewn ffordd yn dyfe. Cadlan Valley Delightful sy'n blaen yn i fan hyn, o'r march Cadlan Valley Georgie Boy a'r gaseg Cadlan Valley Annalisa. El Summers yn perchyn ac yn arwen. Ti fel an i ni nawr yr eboles, Cadlan Valley Delightful. Ti'n gweld ambell i farcyn ar y got? O sots? Oes, na, dim, wel, Palomino oedd y gaseg na, os wyt ti'n gystadlu mewn dosbarth neu adran Palomino, falle bydd e'n mynd yn erbyn ond dim mewn dosbarth Cymraeg, na. Diwedd llai am y lliw o gwbl. Yr unig lliw ti'n ffili cael yw rhywbeth, ceffil lliw de, patches a mlaen. Fi rheini mefori. Mae nhw ar gael yma, Chris Piper, Cadlan Valley Serenity. Chris Piper, wy'n deall sydd yn arwen, Cadlan Valley Georgie Boy ac allan o Cadlan Valley Shakira. Eboles blwydd. Wi ddim wedi gweld adfarch blwydd eto. Gobeithio bod un mewn na. Yn sicr gan bod yna gymaint mwy o fri arnyn nhw nawr. Sy'n dos ie. Richard Miller o Brydfa Heniarth, Ferryside, ger Gyfarddin. Heniarth in the Groove. O'r march Tofil Houston a'r gaseg Heniarth Toodaloo. Wrth perchynog y march sydd wedi creu yr eboles hyn, tŵr fel Houston, wedi dod o dramor o Australia, ond ni'n trafod ni'n gynharach. Rhywun oedd gyda ni yn gwrando ar dachrau ar adran by. Ar ystod eang o wad sy'n bellach ar diddordeb. O, mae os. Yn gryfach, ti'n tra môr na unrhyw adran arall yn credu ar adran by i fod yn siŵr. Lly fan hyn, mae da ni Coultops Clorita o'r march Heniarth Deringdw a'r gaseg Coultops Trwlsa. I thad, Heniarth Deringdw oedd yn bencampwr yr adran by y march blwyddyn diwetha i'r un perchynog. Ac oedd e'n un da, ond mae ferchen dda fyd wrth golwg i. A mae'n ddiddorol pan o ti'n edrych o flwyddyn i flwyddyn, gweld pwy sy'n dod nôl, beth yw datblygiad, beth yw siwrne
y cyffyle wrth iddyn nhw fynd yn ei blaen. Le mae fan hyn, o'i dywa diddordeb gyda fi a rhywun sy'n magu. Mae hwnna'n glir iddyn nhw gyd 4 Stuart White. Rhyddlad Stadloba yw'r ebol hyn. Stuart yn ei ddangos, Mol Gardner Stadros y tad a rhyddlad Sally Mali yw'r gaseg. Beth am symudiad yr adran be? Dim gormod o'r penlun eto. Mae rhaid cofio mae'r adran a'r ponis yr adran by wedi cael ei greu i farchogaeth gan blant. So mae eisiau bod rhywbeth tyma bach yn fwy isiel falle na'r cobin neu ambell i adran A, fel bod e'n cario'r plant yn saff ac yn gyfforddus. Ond eto, mae nhw'n bonis Cymraeg, mae'n hala colled no fi bod yr adran by gallai ddisgwyl yn hollol wahanol i'r adreoedd eraill o'r A, B, yr A, D a C. Mae 4 adran yn y studbook a mae gofyn bod Cymraeg yn nhw gyd. Bydde ti'n mynd licio gweld yn rhywbeth rhy wahanol? Na, dim rhy isiel. Mae yna cyfle rhanfryd gyda ni. Os wyt ti'n moyn rhywbeth sydd yn berffaith ac yn bert ac yn symud yn isiel a twlu goesau mlaen, mae wedi dala deligad i. Na, mae'r adran ba, mae gofyn bod tyma bach o fel dan yn ei symud 4-3. Hilyn Dawn Delight, o'r march Hilyn Carnedd a'r gaseg Oakville Delightful. Ie, bob march ni'n sôn am yn y dosbarth hyn, o'n gof i, maen nhw gyd wedi bod yn bencampwyr neu wneud yn dda yn yr adran hyn yn y blynyddau cynt. Dangos bod y merch yn anifeiliaid da i hunain, ond eto yn gallu twlu mlaen y gwad a'r beth sy'n dda amdano nhw, ynddo fe? Ac i ni yn sôn am y safon gorau fan hyn. Mae rhaid i ni gofio ble i ni. Ie, mae rhaid, ti'n bod, yn wir. Dewi Evans, Hilyn Indeg, yw'r eboles Palomino ma. Hilyn Tom Sawyer, y tad, ac allan goseg o enw Cadlan Valley Illusion. Arwyn Evans yn ei dangos, y mab. Brydfa Hilyn. O Bardal ma Brydfa Hilyn. O Bardal ma Brydfa Hilyn. Le maen nhw'n dod o? O Betws y Coed, Gogledd Cymru. Margaret is known as Greg and shown successful section Bs with homebreds performing at Hoyt and major Welsh shows. Lle dyma ni, Philbins Rococo. Allan o'r march Milcroft Isgaroc a'r gaseg Rotherwood Rambling Rose. I'r perchynog Sharangay. And she has campaigned successfully to keep the section B. Maen nhw'n dod. 17 ohonyn nhw wedi dod, oedd na 24 wedi cofrestru, ond 17 me ar y dydd. Digon da, nimeredd, mae'r adran yn cadw lan bob blwyddyn, yn gwella tyma bach bob blwyddyn, mae hwnna'n beth da. Fe oedd cwpl o flynydde pan o'n i'n gweud yn arall, oedd adran by, fel bod e'n colli ffordd rhyw ffordd, yn batrwn a diddordeb bobl, ond mae fe'n cryfhau bob blwyddyn. Annandale Defender sydd fan hyn, o'r march Annandale Invictus a'r gaseg Annandale Exclusive. Wyt ti'n meddwl falle bod y diddordeb sy'n o dramor yn cryfhau yr adran o ran diddordeb a niferodd? Wy'n credu bod y diddordeb achos bod ni'n magu pethach gwell yn y wlad hyn ar ôl penderfynu pwy batrwn dyle adran by fod. Ac ar hyn o bryd mae fe fel canol bwynt dim risgan, dim gormod at y cobyn, ti'n gwybod. Na, ni'n dechrau cael yn iawn yn y wlad hyn, yn credu ni'n magu yn rwyddrol y geffyldeb gwell de. A fi'n credu mae bobl tramor jyst yn dod a meddwl, gaf i bwysyn hwnna, plis. Felly na ni, mae gwaith dechreuol Margaret Edwards, Brydfa Newydd, wedi dechrau, wedi cael cipolwg cynta ar yr ebolesi ar adfeirch blwydd ddod, yr adran B. Mae rhywbeth am margu, mae'n dawel, mae'n pyslo. Fi licio edrych ar y llyged. Ie. Mae'n cymryd i amser sy'n eisiau. Gwyn fach, mae'n edrych am y steward, mae wedi penderfynu yn credu ar dechrau'r beirniadu, mae'n gwybod beth mae'n moyn tynnu mewn i ddechrau. Mae hwn yn gyfnod nerfus i'r rheini sy'n cystadlu. Ble maen nhw'n mynd i fynd? Mae rhaid gweithio trwy'r dosbarth i gyd. Os. Ti'n mynd i ymlacio meiliad? A tyma part o'r sport yw, ti yn cadw fel hanner llygad at y beirniad. Ti'n ffili edrych straight at ti. Wei, ti'n barod i fydd y mewn? Na, gofio, le fi mynd.
Mae'n joio. Mae fe'n enjoyo rhywbeth. Ni ddim yn siŵr beth to, just bod yn y cylch. A fe'n enjoyo bywyd yn dwi. Ydy, hapus i fod yma. Mae'n boni neis, gall e fod bod yn dod mewn. Na, wy'n gweld mae rhywun yn troi mewn. O na, dwi ddim quite wedi penderfynu, neu dim dangos beth i dewis i to. Ti'n meddwl, mae yna gymaint o gymalau i un dosbarth pan i ti'n cystadlu, ti'n meddwl, reit, mae rhaid i fi wneud yr argraff cynta gwych. Nawr bod fi wedi wneud hwnnw, fi'n cerdded o gwmpas ac yn gweddio bod fi'n mynd i gael yn dynnu mewn. Mae Margi wedi bod yn glir wrth gael sgwrs gyda'n paratoi cerdded holl bwysig iddi hi. Mae'n fenyw sydd yn mynd i De Affrica a mynd ar safari ar gefn geffil. Wel, wyt ti'n cerdded am filltirodd yn neud ni, a mynd yn agos iawn i'r anifeiliaid yn lleol fyna, reli ffantar. Achos maen nhw'n gweld ceffil, dim gweld person. Os wyt ti ar gefn y ceffil, dim ond anifel od, ond wi ddim wedi gweld na to, ond dwi ddim yn mynd i achosi dyn trafferth i fi. Mae Margi'n cerdded, mae'n marchogaeth nawr a diwrnodau yma, mae o hyd mas ar gefn ei cheffil i. Mae'r cam na yn bwysig iddi. Falle, na beth mae'n edrych am nawr, cerdded maen nhw'n neud, holl bwysig i rywun sy'n nabod i gerdded mlaen i ddangos bod good cam gyda nhw. Odi ar ei gynnar i fi ofyn i ti, os oes i'n di dylad y ligad? Odi. Ti cadw siarad i ni na pam? Wy ffili gweld y byd ba. Wy'n licio donestrwydd ti. Na, mae wedi penderfynu, mae wedi gweld digon o'r camau. Nawr te, le eithi gwed. Ac wrth gwrs, os o'r ebeiniad yn mynd iddo mewn nhw a plesio nhw o'r dechrau, mae hwnna'n bwysig. Mae'n dangos, mae'n hoff iawn o'r ceffil Tracy Landon, sydd yn cael dod mewn, wy'n deall. Mae'n disgwyl fel bod hi yn yr cynta iddo mewn, 4-1-3 Linksbury Fantonia. I teulu'r Landons, eto o Ferryside, Cydweli, lawr yr ardal na, Linksbury Royal Charm, ac allan o Wester Valentina. Ac yn ail yn dod mewn, lawr i'r un ardal wedyn ni, 4-1-4, Richard Miller yn arwen Henioth in the Groove. Fe yn arwen, tŵr fel Houston y tad, Henioth Twrlw yw mam ar gaseg. So dyna'r ddoi gynta, ar dechrau y berniadu, yr eboles neu adfarch flwydd. Ac yn y Prif Gylch y bore yma, yn ymwylio â'r dosbarth, yr ail ddosbarth yn yr adran B, yr eboles neu adfarch blwydd gore. Wi Rob Jones, cadw cwmni gyda fi, yw Owen Griffiths. Croeso Owen. Diolch yn fawr iawn i ti. O ti ma'n gynnar, wy'n gwybod ni, weles i ti. O'n i gynnar, sicrhau bod na le parco ond y fe. Wel, ie, mae rhaid i ni. Mae'n ddwrnod mawr, ac wrth i ni weld y dosbarth sy'n ti flaen i ni, yr eboles neu adfarch yr adran B y flwyddyn hyn, o dan y beirniad Mrs Margie Edwards. Ni'n gweld y ceffil Broc sydd wedi gael ni mewn ar y brig ar dechrau'r beirniadu Linksbury Fantonia. Ac yn ail, Richard Miller, Brydfa Henioth, a Henioth in the Groove. A wedyn yn drydydd ar hyn y bryd, mae Phil Burns Rococo, eiddo i S. Gay. Sharon Gay. Felly'r ebolesu neu'r adferch blwydd sydd yn gysadlu ar hyn o bryd yn yr adran B, sef y Merlod Cymreig, a fel nes i sôn Rob, Margie Edwards, Brydfan Newydd, yw'r beirniad eleni. Margie wedi beirniadu yn y sioe frenhinol fe nath i cyffel rhanfryd yn y Prif Gylch cwpl o flynyddoedd nôl, so di e ddim yn lle diarth iddi, ond wrth gwrs mae'r adran
yn newydd iawn. Dim yn newydd iawn iddi hi gedre, mae Brydfa Nefydd yn enwog iawn yn yr adran B wrth magu cyffyle mewn llaw da, ond eto mae margu a diddordeb mawr yn y marchogaeth. Mae wedi bod digon clir cyn dod i'r Gylch i farnu, tymor bod hi'n edrych am patrwn sydd yn gallu gael i farchogaeth a bod y camau digon cryf i gario plentyn neu rhywun ysgafn. I wneud pwy waith wyt ti moyn ar adran B. Mae rhaid cofio wrth gwrs gath ar adran i greu i farchogaeth yn dod i ddechrau. Ydy o'n wir i weid Owen, mae'r diwetha o'r adrannau gath ddod mewn i'r gymdeithas yn dyfeg. Oedd yr adran B, ti'n bach yn hwyrach na'r A, C a D. Ie, felly yn y dechrau mi oedd yr adrannau bach yn wahanol, mi oedd y maint yr adrannau yn wahanol. Ond erbyn hyn, mi ni'n cysylltu'r adran yma fel cyffyle marchogaeth. Mi gython nhw i ailgreu mewn ffordd o fewn y gymdeithas nôl yn y 60au, 70au cynnar mwyn creu ceffyl oedd yn addas ar gyfer plant i'w farchogaeth. Wi Rob Jones ag Owen Griffiths yn de y Prif Gylch y bore yma, bore di Mercher, i weld dechrau y berniadu'r adran B, yr ail ddosbarth ar hyn o bryd, yr eboles neu adfarch blwydd ore y flwyddyn hyn. Ie, 18 o gyffyle yn y dosbarth yma, 18 wedi dod i mewn i'r Cylch. Felly ar hyn o bryd mae gyda ni'r eboles Linksbury ar y brig. Fantonia, Linksbury Royal Charm y tad, a Wester Valentina yw'r gaseg sydd wedi ei chreu. A wedyn Richard Miller a Marion Davies gyda Heniarth in the Groove. Y tad yn y fan hyn yn geffyl o Australia. Tofeil Houston a'r fam wedyn Heniarth Toodaloo. Ac yn drydydd ar hyn o bryd Phil Burns Rococo. Y fam Rotherwood Rambling Rose a'r tad Millcroft Iska. Felly dyma'r un sy'n drydydd ar hyn o bryd, ond newydd i tynnu mewn mae'r beirniad. Mark Edwards, Brydfa Nefydd. Ti a gofio, wrth gwrs, dechrau y berniadu. A fe ddewn nhw mlaen yn unigol nawr i Mrs Edwards gael golwg yn fanwl arno nhw. Felly'r beirniad yn yr het gwyrdd yn gofyn i'r un sy'n gyntaf ar hyn o bryd ddod ymlaen. Fydd hi'n taflu golwg ar y ceffyl yma yn fanwl. Yn gofyn y ceffyl i gerdded wedyn oddi wrthi a trotian yn ôl yn sicrhau bod y symudiad yn syth ac yn gywir. Felly fydd hi'n talu sylw ar y carnau, sicrhau bod y carnau ddim yn troi i fewn nac allan. Felly edrych yn fanwl iawn ar y trad. Bosib bod na'n bwysles mawr ganddi ar y trad, ond hefyd ar y penllunyn. Felly ceffyl i farchogaeth yw'r adran B, felly mae penllunyn da yn beth pwysig iawn. Diddorol i fi, o'n i'n atgofio neithwr yn meddwl am Mrs Edwards, Margie Edwards yn berniadu. Weitha siŵr ta oedd hi mam, oedd yn partner mawr yn creu Brydfa Nefydd. Hi yw'r unig fenyw sy erioed wedi berniadu'r adran B dwywaith. A diwna, ti wedi wneud na nawr, wyt ti? Ie, felly ti'n barnu unwaith, braint unwaith mewn bywyd sy'n fel arfer. Felly gyda'r adran A, Gwyn Price, sef tad dyrun synod, fel i nabod i, nath e berniadu'r adran A ddwywaith. Nel Pennell hefyd, nath i berniadu'r adran A ddwywaith. Ond erbyn hyn, braint unwaith mewn bywyd yw berniadu'r adrannau unigol yma yn y sioefer yn hyn. Ie, wy'n cofio ein mam yn berniadu ddwywaith, mae'r rhaid gweud, achos o'n i'n drydydd y tro cynta ac yn ail yr ailwaith. O'n i'n gobeithio falle byddai'n berniadu to, falle ni un yn well yn dyfa. Richard Miller, ar hyn o bryd yn ail. Richard Miller a'i partner Marion Davies, Brydfa Heniarth in the Groove. Richard Ari Fenny, Tŵr fel Houston, y tad, a Heniarth Toodaloo, y fam. Mae'r eboles hyn yn dod o gwad da. Mae'r tad a mam wedi twlu rhyw 7 ebol sydd wedi
Dwi'n gwybod sawl o nhw sydd wedi ennill yn y Prif Gylch yn yr adran B. Mae'r gwad wedi bod, mae'r par nawr wedi bod yn llwyddiannus iawn a'i blant yn ennill rhyw 5 gwaith yn credu rhywbeth fel yna. Bydd yn siŵr bod Richard yn gallu gweithio fi. Felly, ie, march o Frydfa, wel, wedi fagu gan Frydfa Heniaeth Ath ar bencampwriaeth yr adran B yma y llynedd, wrth gwrs. Tŵr fel Houston wedi magu yn Australia. Ac in the mood, gewn ni weld, odi ddi in the mood heddi. Odi, mae hon yn batrwn sy'n ei blesio Mrs Edwards yn credu rhywbeth i farchogaeth, canolbwynt, dim rhy gryf, dim rhy ysgafn, ac eto wedi paratoi. Dyna beth yw'r gêm yn dyfe, mae wedi paratoi i'r cylch hyn. Gan feistr mewn ffordd mae Richard Ameirion, Brydfa Heniarth, yn arbennig yn paratoi anifeiliaid i'r cylch. Felly, dyma'r un sy'n drydydd ar hyn o bryd, Phil Burns Rococo. Milcroft Isgaroc y tad ar fam wedyn Rotherwood Rambling Rose. Felly'r un sy'n drydydd ar hyn o bryd, ond newydd ddechrau mae'r cysadlu gyda'r ail ddosbarth, a mae tipyn o gysadlu i fynd eto. Dyna ni, ganol y cylch, yr adran A, y dosbarth yw, y cesig gwag neu adfarch gorau, o dan yr beirniad Sarah Hamer. Falle bod y cesig yn wag, ond diw'r dosbarth ddim yn wag. Owen, Na. diddordeb di yw'r adran A, mae hwn yn disgwyl yn dosbarth cryf, safon, iwmere. Ydy, tipyn o nifer. Ie, wir. Mae gyda ni'r caseg ar y brig ar hyn o bryd, y caseg Tryfel Twilight, Chris Cobley, a'r ferch wedyn Braidy sy'n arddangos, y tad Casgobred Kite a'r fam Tryfel Dion. Lliw sy'n dal all lygad, yn dywi? Mae'n groeswyn a'r lliw melyn y rown hynny. Ydy wir, ydy. Ac yn ail ar hyn o bryd, Joan Eggleton, Hope Nougat, Rookery Stardust a Suda Crystalani. Rookery Stardust, march. Mae wedi twlu cwpl o enillydd yn y sioe flwyddyn hyn yn credu yn dywe, o dan y beirniad hyn. Ie, ni wedi gweld peth o'r gwad Rookery Stardust yn bennaf trwy Brydfa Hope, oedd yn berchen ar y ceffil yma, pan iddyn nhw werthu fe rhyw 2 flynedd neu 3 yn ôl am arian mawr, rhyw 11,000 dwi'n meddwl. Ie, ac yn drydydd mae ffefryn fach i fi drech ar yr handler, drech ar y mwng o wallt sydd gyda fi. Mae'n arbennig. Islyn Perlen i Sally Langford. Thistledown Oesman yw'r march, ac allan o gaseg o enw Lacey Poppy. Wel, ar ôl i fi weid am ffefryn ni, gas da fi weid, mae wedi goffo lawr i bedwerydd. Wern Derys Roswenna wedi dod i fyny'r trydydd safle, ond diwrnod Tryfel Twilight yw i, Braidy Cobley a'r Benny Digon. Y gaseg broc yma yn mynd ar wobr y gyntaf iddi. Mae rhaid gweud taw y caseg wag neu adfarch hun. Mae yna 2 dosbarth yn dod yn yr adran A, gan bod nhw mor boblogedd. Dosbarth cynt oedd am anifeiliaid i lan i 7 o dwi'n credu, a wedyn dros 8 a dros yw'r dosbarth hyn. Ond diwrnod Braidy Cobley a'r teulu Cobley yw hi. Y gaseg broc yma, Tryfel Twilight. Hon wedi ennill yn y ffair eia yn y gorffennol, wedi mynd ar bencampwriaeth yr adran A. Ydy wi? Ond ddim wedi gweld i ryw lawer ers hynny, ond yn dod allan heddi
a mynd ar wobr gynta. Sgwn i os fydd i mynd ar holl ffordd. Yeah. Fi yn y result yn o'r sosial section, yn y diad arall, yn y merwad yn y Cymreig. Wy'n hoff iawn o'r lliw, yr llath y cwrw ma'n yn gweud, yna fe? Wna broc i hon, llath y cwrw yw'r dyn yn y fe. Ie, dyna fe. Ie, broc. Broc yw e, fi'n dwylio'r gair na fyd. Ond yn hen liw yn dwi y broc sef rôn yn Saesneg. Ni'n mynd gweryw lawer o'n nhw yn yr adran A. Dwi'n meddwl yn hanesyddol bosib bod yna fwy, ond mae hon yn sefyll mas yn dwi o rannu lliw, ond hefyd o rannu siap hefyd. Ac yn disgwyl yn dda fyd, o'n i'n cael sgwrs yn gynharach am pwy mor anodd ambell waith i wy baratoi adfarch neu casau gwag, gallen nhw ddisgwyl tyn bach yn fan neu fath gormod o fol yn dyfe. Ond ie, rhaid i coblu, Rhyfel Twilight sy'n mynd â hi. A dyma ni, yn yr adran A yn canol y Prif Gylch ar bore dydd Mercher, y gorau o'r caseg gwag, neu adfarch, a hynny yw y gaseg Rhyfel Twilight i Chris Cobley, dwylo profiadol i ferch, Broedi Cobley. Yn gyntaf, 2-3-4, Rhyfel Twilight, Chris Cobley, Broedi Saunders yn dangos. Yn ail, 2-3-6, Hwp Nogat a Joe Nettleton. Y trydydd, 2-4-5, Werderis Hyswenna, Echnogaeth Joe Hudson. Y pedwerydd, 2-4-4, Islwyn Perlen, Echnogaeth Sailantford. Yn bumed, 2-5-3, Kenneth Bluebell, Perchenog O'Brien Thompson, y Dental Grŵm. Ac yn chweched, 2-4-3, Amilas Hera, y Perchenog Asal Heswani. So felly, sôn yn ymlaen nawr i dosbarth 18, we move on to class 18, and this will be the Broadway fourth Senegal with home full up foot. So dosbarth, cael ddeunaw, caseg 4-7 oed, efo swclyn. Well, Bridie Cobley, showing on behalf of your dad here, you've just won the Royal Welsh. Yeah, I can't believe it. It's absolutely brilliant. Over the moon. Is Dad here watching? He is. He's just behind, so yeah, very proud. He's really chuffed, I think. Well, I hope he is. To be honest, I think I could hear him cheering as you were pulled forward there. What's it like when you've been pulled top in there, you go out, you do your thing, and then you've got that long wait of everybody else? I think it's quite, well, it's nerve-wracking, isn't it? Because there's only one way to go, unfortunately. So when they send you back out, it is a bit daunting. But thankfully, today was a day. It was indeed. You've got a couple of championships coming up. We have. Many congratulations and good luck. Diolch yn fawr. Diolch. A dyma ni nôl yn de y Prif Gylch y bore yma i'r adran B a'r fenyw yn y gwyrdd, Mrs Margaret Edwards, Margie Edwards yw i bawb sydd yn ei nabod i, a ni gyd yn ffrindiau erbyn nawr, Margie bydd i yn gael golwg ar y dosbarth, yr ail dosbarth yn yr adran, eboles neu adfarch blwydd. Felly'r ceffil yma, Rhyddlad Stad Lobe, y tad Moel Garner Stadros ar fam Rhyddlad Salimali, eiddo Stuart White. O Sir Fôn, Stuart yn gweithio yn y teledu. Yn y gegin, wy'n deall, sy'n bwydo y celebs i gyd.
The firm has a long and proud history of providing legal services Ie, fel wedys ti, Morgan Stadros yw'r tad, Sally Mali, Stadros wedi bod, y tad, Morgan Stadros wedi bod yn brif engampwr yn y sioe hyn yn dywe, cyn fy mlaen i sioe ceffil y flwyddyn ar rhan y sioe Frenhinol Gymraeg. A wedi mynd ar bencampwriaeth, Fe'n meddwl i fyna fyd, gall e ddim yn y bellach. Fwy nag unwaith, dwi'n meddwl. Stadros, a wedyn mam Stadros, dwi'n meddwl wedi dod o Australia. Odi Musgroves, Western Park Musgroves, brydfa enwog yn Australia. Western o'n nhw'n y byd hyn, cyn bod nhw'n allforio nas i Australia. Felly, Sgelorn, Rob, Sgelorn Coco Chanel, Kerry Wainwright, sydd gyda ni ar hyn o bryd, y fam wedyn Sgelorn Barbie's Image. Dwi'n mae hi wedi ennill yma yn y gorffennol? Barbie's Image wedi ennill, a mae mam gi hon wedi ennill sawl gwaith bencampwriaethau yma fyd. Ac wrth gwrs, diddorol, mae'r tad hwn newydd adferth. Wedi cael ei magu gyda margu, ond mae'r rheolau yn y ffordd i ni, yn dweud, ti yn gallu gwneud ni. Gallu di ddim mynd yn bellach, ond gall bobl defnyddio meirch y bobl sy'n beirniadu. Ie, gyda bod y ceffil ddim wedi fagu, na wedi bod ar iard. Bod dim fwy na na, ynddo fe. Does dim dewis gyda margu beth mae'r ebol yn mynd i fod fel ar ôl rhoi'r marg iddyn nhw. So, digon teg wedyn ni. Felly, Kerry Wainwright, ni fel arfer yn gweld Kerry'n dangos yn dyn ni, so fi'n mynd siŵr pwy sydd gyda hi'n dangos heddi. Na, dyw Kerry ddim yn y cylch heddi. O'n i'n darllen rhywle, fi'n siŵr bod hi ar y maes, o'n i'n darllen rhywle. Mae di bod yn gysi iawn, mae'n perchynog Kerry Wainwright, ar eboles hyn, Coco Chanel, mae hi'n llwyddiannus iawn ar Conemaras yn y wlad hyn. Mae rhywbeth yn clasio yna. 4-1-9, Chris Piper, Cadlan Valley Serenity. Chris sydd yn arwen, Cadlan Valley Georgie Boy. Na, fi'n credu mae flin dyn ni. 4-9, Sharon Roberts Huntfell, gallen ni gael ni'n Rongbron Hailog Pink. Mae'r eboles hyn wedi cael ei magu wrth y march, Waxwing Penny Post, ac allan o Bron Hailog Posey. Sharon yn arwen. Wedi cael tipyn bach o lwyddiant yng Nghymru ar eboles hyn trwy'r flwyddyn. A bob parch mae'n disgwyl yn barod ar y diwrnod yn dywi. Mae gran, mae'r cot yn dda, mae'r pwysen berffaith. Dim ond eisiau ddifihafio sy eisiau nawr. Mae'r part hyn o'r beirniadu'n holl bwysig wrth gwrs. Ni'n gweld margu'n edrych o'r tu ôl gan bod yr eboles yn cael ei arwen wrthoi. Yn cerdded, a wedyn fe welwn ni fel ni'n gweld bob diwrnod wrthos hyn. Mae'r gaseg yn mynd i droi a mynd am drat nôl at margu a paso. Bwrpas yw wrth gwrs i'w wneud siŵr bod y cam yn syth, bod na ddim gos yn troi mewn neu troi mas, wrth gall hwnna achosi ddamwen neu rhyw glaf i'r gos fe fwr i ffe. A ti ddim yn moyn na yn rhywbeth wyt ti'n mynd i farchogaeth eriod. Felly'r dosbarth yr ebolesu neu'r adferch blwydd, felly mae yna bosib bod profiad ddim ar ei ochr nhw. Felly fyddwn ni'n gweld rhai nhw o bosib ddim yn gyfarwydd iawn gyda'r dorf, oherwydd mae'r safle yma'n unigryw yn dywe. Mae'r prif gylch fan hyn yn wahanol i rwle yn dywe. O'n i'n gweud mae'r poni bach cynt wedi cael tipyn o lwyddiant wedi bod i sawl sioe lleol, ond cerdded mewn i'r cylch hyn, mae fe'n hollol wahanol ar dorf, ar stondin, ar pob cylch arall a pawb ar sŵn yn dywe. Ond dysgu da i geffil, mae rhai gweud, os dewn nhw mas o'r cylch hyn, yn un pisyn, maen nhw wedi dysgu tipyn yn y diwrnod. Felly Annandale Defender, y tad Annandale Invictus a'r fam Annandale Exclusive. I'r perchynog, Sharon Gay. Ie, dau geffil gan Sharon yn y dosbarth yma, dwi'n meddwl. Ie, wel ni'n sicr bod un ma, mae fe tu flaen i ni. Odi, na, ni wedi gweld Phil Burns Rococo fyd. Ydyn, dwi'n meddwl yn y ail safle ar hyn o bryd. Neu'r trydydd, hyd yn oed? Na, trydydd. Bydd Sharon yn hapus iawn. Sharon yn ffrind mawr. Felly, 18, neu 19 o ymgeiswyr yn y dosbarth yma. 24 wedi cofrestru i gysadlu, ond 18 wedi dod ger bron y beirniad. Digon da yn gryfach na sawl blwyddyn yn cynt yn y fe Hilyn 11 tu lan i ni nawr i Dewi a Eirian Evans, brydfa Hilyn, Arwyn y mab yn dangos. Hilyn Tom Sawyer yw'r march,
y tad ag allan o gaseg o enw Cadlan Valley Illusion. Brydfa Helyn wrth gwrs yn un o'r mwyaf yn yr adran B. Wy'n siŵr byddwn nhw'n falch iawn o gael dwylo a coesau Arwyn i Arwen a rhedeg, ond wrth gwrs mae yna ddwy ferch fyd a mae diddordeb mawr gyda'r... Tair merch, dwi'n meddwl. Tair merch, mae ddyn y fi, so mae rhwng y pedwar blentyn, mae ddigon o flynyddau tu flaen i nhw, yn siŵr. Arwyn o hyd yn dywel neis, dwi'n gweld bod yr eboles hyn wedi cael tipyn bach o siom falle, wrth beth sy'n mynd mlaen yn y cylch. A dim bod yn rhwydd iawn, dim yn gwneud i'n rhwydd i margu i weld i camau iddi, ond pob parch i Arwyn. Mae'n trafod hi fel meistr yn diwe. Na, diwna ddim yn rhwydd y diwe. A treni fyd, mae'n eboles neis i weld. Ond fel wnaethon ni sôn yn gynharach, mae'r rhain yn stoc ifanc yn dyn nhw, heb fod mewn sioe fel hyn o'r blaen. Rhaid gyfle fydde nhw wedi cael yn y gorffennol fydde fel ebolion, ond llawer o'r rhain heb cael ei dangos fel ebolion yn y sioe frenhinol, dwi'n siŵr. Felly dim ond i'r beirniad Mrs Margie Edwards, neu Mrs Margaret Edwards, brydfa newydd o Ogledd Cymru, yn yr het gwyrdd. Mae'n bwrw drwyddi'n gyflym, byddwn ni'n dweud, Rob? Wy'n credu bod i, ond i edrych ar Margie, mae'n mor dywel, mae'n... Wy'n dwlu edrych arno Margie yn y cylch. Wedi bod gyda'i yn Australia, yn beirniadu ymlaen, mae'n bictiwr i hynna, mae rhaid gweud. Ydy, llyged yn dilyn ar y nifel. Felly'r ceffyl yma, Cadlan Valley Serenity, wedi cael ei magu ger Aberteifi gan teulu'r Davises, Hywel Ifon a Chris Piper sy'n arddangos wedyn, Cadlan Valley Georgie Boy y tad a Cadlan Valley Shakira y fam. Ydy, mae'r safon yn gryf yn yr adran B. Hyd nawr mae'r rhaid gweud pleser gweld nhw ar y diwrnod cyntaf, golwg cyntaf ni'n cael o'r adran B. Ar ydy Mercher y cyffle ifanc fe fydd heddi, a wedyn fori fe welwn ni'r cysig ar merch cyn penderfynu ar y bencampwriaeth yr adran. Crwcbanc Desdemona, Cadlan Valley Consort y Tad a Crwcbanc Penny Moon, y fam Leslie Bramwell wedyn yw'r perchenog. Y sefyll mas blwyddyn hyn i fi, Owen, wy'n gwybod ti'n meddwl, yw'r bobl ifanc sydd yn dangos yn bob adran. Wedyn ni bod ni yr hen bobl. Wel, siarad dros eina. Mae'n amser ni'n dod i ben, mae digon o goesau ifancach i gael yn y cylch, a dyna bleser i weld hefyd. A dim o hyd plant y brydfa enwog, mae bobl yn parlu mewn i'r adranodd, mae dewis y nifel i ddangos a nifel Cymraeg. 4-2-1, Albert Visser, Free Warder Seren Flower Lady. O'r Iseldirodd, fi'n siŵr, mae Albert yn dife yn cael ei ddangos a'i paratoi a'i drafod gyda Victoria Andrew o Bron Heilog, brydfa Bron Heilog. Cadlan Valley Landlord yw'r tad a Free Warder Lucy yw'r gaseg sydd wedi twlu ar eboles hyn. Yr eboles yma o'r Iseldiroedd. Gael tipyn o lwyddiant trwy'r flwyddyn yn dwylo ar ledi sydd yn Arwen, Victoria Andrews, sydd yn paratoi ag dangos ar rhan y perchynog, Albert Visser. Wedi ti'n gweld yr eboles hyn yn meddwl beth sy'n mynd mlaen yn y cylch yma. Mae llygad i tu fas i ffenni mewn ffordd yn edrych arno beth sy'n mynd ymlaen yn parts arall y cylch, ond pob parch iddi mae wedi cadw ei thrad ar y llawr a dangos i gamen dda. Yn wir, a Albert Visser wedyn o'r Iseldiroedd, mae bartner wedyn Marcel yn y cylch yn tynnu lluniau. Dwi wedi gweld yn y canol na. Hwn i le mae'r lens yn pwynt o fwyaf yn y dosbarth hyn ar un o bryd yn dyfa. Felly'r
ceffil yma, Helen Dawn Delight. Ni'n gweld tipyn o wad Helen yn y cylch eleni. Ydyn, iawn. Tom Brinston a Cain Benton yw'r perchnogion. Helen Carnedd, y tad. Helen Carnedd wedi ennill yma yn y gorffennol. Odi. A wedyn Oakville Delightful. Ond Helen Carnedd wedi wneud yn dda dan gyfrwy. Dwi'n meddwl i Helen Carnedd ennill o dan Len Bigley o bosib? Do, oedd e'n bencampwr yr adran ifanc, wy'n credu yn do fe, a falle a ffen fwy na ni. Ie, pencampwr gwrwedd o bosib. Odi, sawl blwyddyn ôl ebyn hyn. Mae fe'n farch sy'n twlu'n dda fyd yn holl bwysig. Wy'n gwybod mae Dewi a Eirian Evans, Brydfa Helen. Mae magu wedi ddordeb mawr nhw, a maen nhw magu'n dda fyd. Helen Dawn Delight. Mae Margi'n ei gwaith sicr ac yn ffast yma. Ni'n dod i diwedd berniadu y dosbarth sy'n tu flaen i ni. Adran B, eboles neu adfarch blwydd. Wy'n siŵr taw dyma'r diwetha i Margi gael golwg arno, 4-6. Mari Davies, Llaneglwys ap Ianto. Palomino wrth gwrs. Mari Davies sydd yn arwen, yn daclus iawn. Pen Cawre, Gran Torino, ac allan o Llanaicwan, Whisper. Ymlaen fe i chi ar ôl, ni fel hyn cael ei siawns i ddangos i gamau i benderfynu ar gorau ar dosbarth. Felly Rob, yr adran B yw dy ddeleiti wrth gwrs. Beth wyt ti'n meddwl yw prif nodweddion yr adran B fydd Margi yn chwilio amdano heddi? Mae hi'n fenyw sydd yn marchogaeth. Mae'n mynd ar ei gwyliau, De America, De Africa, i fynd ar safari ar gefen ceffil. Anifel i farchogaeth, cefen cryf, symudiad, ddim yn rhy uchel, dim gormod o'r pen lun. Mae digon clir bod hi'n edrych am rhywbeth. Bydde hi'n gallu mynd am dro arno a enjoyo. Dim ond bod efalle tyma bach llai o seis na beth mae Margi'n yw si fel ceffil. Dyma ni dosbarth cryf ar ail ddosbarth yn yr adran B o flaen y beirniad Margi Edwards y flwyddyn yma. Ac dosbarth yw y gorau, beth mae Margi yn edrych am yw gorau, yr eboles neu adfarch gorau yn yr ail ddosbarth o'r adran yma. Felly Linksbury Fantonia sy'n ar y brig ar hyn o bryd. Dyw'r het hebyd diosg eto. Na, ac yn ail, Richard Miller a Heniath in the Mood. Mae'r ddoi nhw yn disgwyl yn gryf yn ei llefydd ar hyn o bryd. O'n i a fe newydydd Margi rhywbeth. Mae'n glir nawr bod i wedi gofyn i'r dosbarth i gyd. O na. Y rhes gyntaf o bosib. Y rhes gyntaf i gerdded mas sydd i gael tyma bach o bellter, tyma bach o dywelwch yn ei ffen i gymaru, pwyso, mesur at y pellter na i benderfynu a dwi still yn hapus a tynnu y gaseg gyntaf tu flaen i ni sy'n cerdded nôl mewn i'r safon cyntaf yn y dosbarth. Byddwn ni digon siŵr Owen falle bod eboles Tracy Landon yn mynd i ddod a cadw i lle, ond bob tro wy'n gweud pethach fel yna, mae pethach yn newid, so well i fi ddim weid mwy. Beth wyt ti'n meddwl digwyddydd? Mae'n anodd dweud yn dwi, ond mae'r eboles yma, mae'n tynnu sylw yn dwi, mae'n ferch i Wester Valentina. Dwi'n cofio honno'n gaseg brydferth iawn, a ti'n gweld yr ansawdd yn dod trwyddo yn yr eboles yma. A'r tad wedyn Linksbury Royal Charm wedi ennill yma yn y gorffennol. Felly mae'n linach cyfoethog iawn tu ôl i'r eboles yma, a ti'n gweld yr ansawdd hynny'n dod drwyddi yn ddi hefyd. Mae'r cam o gerdded yn bwysig iawn i Margi. Mae wedi gweud na cyn dechrau beirniadu. Mae'r gaseg oedd yn gyntaf, ni'n gweld i'n cerdded yn arbennig. Gallai hwnna drofeili trwy'r dydd at y cam na, mae'n i off to. Margi wedi gofyn erbyn hyn i'r holl gyffyle gerdded. Felly'r ail res wedi cael ei gofyn i ddilyn hefyd. Iawn. Felly ni'n mwstod yn gweld hynny o bosib yn y gorffennol. Ni'n gweld y res flan yn cael ei gofyn i fynd. Ond
yr ebolas Linksbury sydd yn dod nôl fewn i'r safle cynta. A dim syndod, fyddwn ni'n dweud. Mae'r ebolas yma wedi dal llygad o'r dechrau yn cynnal I hunan yn dda. Mae'n dal I ffen yn uchel, mae'n ffres iawn o hyd. Feddwl mae ebolas flwydd I wi. Mae teulu Landons yn feistr yn paratoi ceffil fyd. Yn ail, nôl mewn i'r ail yw Richard Miller a Heniarth in the mood. In the groove I wi, wrth gwrs, dim in the mood, in the groove. Felly, trydydd hefyd heb newid, Phil Burns Rococo. Ac yn bedwerydd I brydfa Shanwood, John James, Shanwood Marsha. Ond dyma hi, mae wedi cerdded I ffordd nôl i'r brig, a wy cytuno gyda ti Ywen, mae'n heiddi y wobr un. Os geiff I fe, wy ddim yn gweld bod Margi mynd I newid gormod. Mae wedi hala nhw mas I gael golwg diwetha cyn eithon ni mewn eto i'r spot cynta. Felly dim gormod o newidiadau, dim newidiadau yn y tri cynta. Felly Linksbury sydd ar y brig, Linksbury Fantonia, nail wedyn Heniarth in the groove, ac yn drydydd Phil Burns Rococo. A David James wedyn, mab I Frydfa Shanwood yn bedwerydd. Ceffil wedi dod fyny, dwi'n meddwl. Odi mae odi. Ac yn heiddi fe wedyn ni wedi gweld y ceffil glas yn fanwl sawl gwaith, mae fe'n yn ni fel da. Dewis rhwng y cyffyle cynta, Owen I fod yn deg, dim yr rhoedd wedyn ni, mae gwahaniaeth, mae bach o wahaniaeth yn nhw. Ond Margi wedi bod digon clir, mae'n edrych am ceffil I farchogaeth, ar ben bod yn adran Cymraeg B a ni fel sydd o fewn y rheole a'r manylion sydd I weld yn yr anifel yma. Ond wy'n gweld yr ebolas gynta hyn yn glir o dan gyfrwy pan ddeiff I amser. A dyma ni yn berniadu yr ail ddosbarth yn yr adran B. Mrs Margie Edwards, Brydfa Nefydd, wedi penderfynu taw dyma yr ebolas flwydd ore yn y dosbarth, a hynny yw Linksbury Fantonia I teulu'r Landons dod ger Ferryside. Ar ferch, ynddo fe, Tracy Landon yn arddangos. A riban glas ar hyn o bryd. Y dyn yn y cap yn mynd nôl i'r un ardal. Ger gyfyrddin Richard Miller, Brydfa Heniarth, Heniarth in the groove. Y ddoi gore o'r dosbarth ar hyn o bryd. Yr un sy'n ail yn ferch wedyn I Twrfeil Houston, y ceffil o Australia, a'r fam wedyn Heniarth Toodaloo. A heb anghofio'r trydydd wrth gwrs, Phil Burns Rococo. Milcroft Isgar Rock, mae'n drwy dyfu y tad, a Rotherwood Rambling Rose y fam. Ond dyma'r un sydd ar y brig, eleni yn nosbarth yr ebolesu neu adferch blwydd. Linksbury Fantonia, mae'n swyddogol. Mae'r rhosglymau yn cael eu cyflwyno I Tracy Landon a Linksbury Fantonia. Dyma ni. Ni'n mynd mlaen nawr i'r siawns I gael llun da, wy o hyd yn gweud. Mae'n werth cymeryd munud na ddwy I gael llun da, achos ar diwedd dydd ar ôl y cystadlu am sydd bydd pawb yn mynd gydre. Dyna beth bydd ar ôl gyda ti llun dros ben tân I ei atgofio y foment hyn yn tŷ yr Landons. A wedyn yn ail ar hyn o bryd cael ei cyflwyno gyda'r ail wobr Richard Miller a Meirion Davies, Heniarth in the groove, a'r trydydd Phil Burns Rococo. Felly dyma ni yr ebolas sydd ar y brig yn mynd ar wobr gynta, Linksbury Fantonia yn eiddo Tracy Landon o ochrau cyfyrddin. Felly mae gyda ni ganlyniad yn dosbarth 32 yn yr ebolesu blwyfi yn gyntaf. In first place in class 32 of the Welsh Ponies Billy or Geraldine, we have 413, T. Landon with Linksbury Fantonia. Second place, 414,
RL and DM Miller and Davis, Heniat in the groove. Third place, 410, SK Kilburns Roderick. Fourth is 411, JC James Shanwood Marsha. In fifth place, 415, K&M Morgan, Ystrad Coffey, Lily Wen. Sixth place, 416, Max and Cecilia Olsen with Coach Torita. Felly, llongyfarchiadau mawr i chi. Wel, edrych am ceffil a camed a oedd y beirniad Mrs Margie Edwards yn y dosbarth yr ebolesi neu adfarch blwydd a wedi ffindio hwnna'n glir yn yr enillydd Linksbury Fantonia i teulu'r Landons o Gyfarthyn. Felly, please give your appreciation in the Section B winner in the yearly Billy o Gelding Class 32 for T. Landon with Linksbury Fantonia. Felly nawr, ni'n symud ni mlaen i'r dosbarth nesaf yn yr adran B, yn dosbarth 33 bydd ebol 2 blwydd. We will be now moving on to Class 33 in the Section B, which will be the 2-year-old colt. Well, Tracy Landon of the Linksbury Stud, just south of Carmarthen there. Another win for the stud at the Royal Welsh Show. Does it ever get old? Never. You've got mum, dad, there's Laura, I saw your daughter running in the rings. It's a real family affair, isn't it? Yeah, it is, really is. Yeah. Well, I know you just said to me you are quite out of breath. You've got more running to do later. Many congratulations. A phoblo. Thank you. Croeso nôl i'r Prif Gylch lle mae'n llyged ni ar yr rhan gogleddol ag yr adran D. Y cobie Cymreig, Finne Heledd Cynwal, ac wrth yn ochr i mae Owen Griffiths yn edrych ar y cystadlu. A Owen, mae dati rhyw fath o galon feddal tuag at yr adran mewn, dos e? Ydy, mae hynny'n wir gyda'r cobie Cymreig a'r adran ec nes i ddechrau. Trwy'r teulu wrth gwrs, mae gyda fi adran a erbyn hyn, ond mae yna le cynnes iawn yn ynghalon i'r cobiau Cymreig. Yn heili wedi bod yn magu cobiau ers, wel, cyn co mewn ffordd. Mae pob un cobyn sydd yn y cylch yn mynd nôl i wad yn heili, fel mae'n digwydd bod. Gwad James Rees, Blaen Wayne, True Britain a May Arthur Oil Eiddwen ac yn y blaen. Felly, mae yna
mae yna le cynnes iawn yn ynghalon ni i'r adran yma. Gyda'r dosbarth yma'r cesig gwag a'r adfeirch dros 8 mlwydd ddod, ar y blaen ar hyn o bryd mae Glyn Coch Fortuna. O'r march Pennal Carwyn a'r gaseg Rothdale Fortuna. Adrian Bowen o St Clair, ger Cyfyrddin. Pennal Carwyn y tad a Rothdale Fortuna y fam. A mae wedi selio. Mae'r het i ffwrdd. Mae'r beirniad, Mr Simon Bigley, wedi penderfynu. Mae Glyn Coch Fortuna sydd yn mynd â hi eleni, sef y gaseg gwag hun yn adran y cobiau Cymreig. A Adrian Bowen yn fwy na hapus o ochrau St Clair, tu allan i Gyfyrddin, ond yn wen o glist i glist. Wedi wneud I waith yn wych yn dangos. Y noddwr wedyn o gwmni Greenlands. Ond y gaseg yma, nes I gweld y gaseg yma'n dod mewn, mae'n eiddfed iawn yn dywi, mae'n edrych fel coben, gallu ddim camgymryd hon am ddim byd, ond fel coben Cymraeg. Lle mae'n dyblesio di yn ogystal ar y beirniad. Simon Bigley. Yn wir, mae'n llawn bywyd hefyd. A wedyn yn ail, dwi'n meddwl, mae casau casgob. Felly, na mae'n drwy da fi, Brynithon Margarita sydd yn ail, a Ross Thomas yn arddangos. Dyma hi. Thornyside, the godfather, a wedyn Menai Aimee Contessa y fam. Ross Thomas with Brynithon Margarita. Ond Adrian Bowen wedi cael rhywbeth i'w law, dwi'n meddwl. Dwi'n fel yn gwisgo rhywbeth ar ei law, ond dim hyd yn oed torri asgwrn yn mynd I atal e rhag gysadlu, yn amlwg. Mae'r ymroddiad yn llwyr. Yn sicr. Credu bod wedi wneud rhywbeth I un o'r tendons yn ei law. Reit, Ond dim byd yn ei atal rhag gysadlu yn amlwg. Fi bydde wedi torri gos fydde fe'n siŵr. Yn dal I ddangos. And 6 points this morning go to exhibit number 1017. J. Elgan Evans with Eglwys Fach. Ond y gaseg yma yn edrych ar ei gorau ar y dydd. Diolch hefyd I Mr Rowland Williams o gwmni Insurance Greenland yn dod fewn i'r cylch I wobrwyo yr ynysgwyr. Glyn Coch Fortuna. Mae cwmni Greenland Insurance. Bydd na gani yn St Clair hyn o, Heledd? O, uchel. A mae'n neud rhywbeth ac yn golygu rhywbeth i'r ardal pan wyt ti'n mynd ar wobr gynta nôl. Mae'n gynrychiolaeth. Ydy, ond y brydfa yma Glyn Coch yn hen law ar ennill yma yn y sioifr yn hunol. Dwi ddim yn siŵr os yw'r gaseg yma wedi ennill yma yn y gorffennol a wedi mynd ar gil pencampwriaeth benywedd o dan arwyn Cefn Coch rhai blynyddoedd nôl. Ond dyn nhw'n heddi yn mynd ar wobr gynta, sgwn I os eithi yr holl ffordd. Mae ar dan sy'n mynd nawr ar gyfer yr hediad o flan yr Eisteddle. Fel ti'n gweud yn bictiwr eiddfed. Felly, llongyfarchiadau mawr iawn. Many congratulations to winner of Class 83. Wel, breuddwyd pawb sy'n cystadlu ac yn dangos yn y prif gylch yw cael tasgu o flan yr Eisteddle, a dyna'n union yw hanes Glyn Coch Fortuna heddi ac yn llawn deilwng o'r wobr gynta. Llongyfarchiadau mawr i'r gaseg gwag ag I Adrian Bowen am ddangos. 021 property of the Glyn Coch stud, Glyn Coch Fortuna. And in the West Hampton ponies, the result for Welsh Cobble finishing their class. And first year in Class 18, was the food mare, 47 years old, the third foot. Went to number 272, Pedestrian stud with Prif 7 annals, shown by Alan Hughes. Second, went to 267, Flora Plumbine, the top to Sarah Page, shown by Lisa Mead. And third, went to 277, this is
Border Valley Heights of Fashion, the property of Ryan Wilson. And fourth went to 259 Wrestling Shoe Golden, the property of Daniel Ayling. And fifth went to 265 Border Valley for the Girl, the property of Jan Morris. And sixth was 263 Pelan Hallow, the property of Willa Gurinio. So we're moving on now to class 20, and this will be the senior breed. So these are mares 8 years old or over with own full at foot. So that is sydyn ni line nawr I dosbarth 20, paseg 8 mlwydd y drosto efo'r sicrwydd. Yn y cobiau Cymreig, fe fyddwn ni'n symud ymlaen felly I ddosbarth 80. Nôl â ni nawr i'r canol at yr adran A, ac I ni'n edrych ar ddosbarth, y gaseg, fagu, a'r ebol. 19 wedi cofrestru yn y dosbarth arbennig yma. Ie, a'r beirniad, Sarah Heimer, ni'n gweld I yn y pink heddi, a'r het. Dyma ni Alun Hughes ar y brig, gyda'r gaseg, ie. Ie, Seren Annwyl. O Ynys Morn. A mae'r het wedi ddiosg. Wel, bydd yn gyflym. Felly, Bryn Rodin derwyn y tad a godebog Lady Ann. Felly'r wobr gynta yn mynd nôl I Ynys Morn. Alun Hughes yn arddangos, Shea Price wedyn wrth ben yr ebol. Felly dyma'r gaseg fagu ifanc, sef y gaseg 7 mlwydd oed neu llai. Mae'r dosbarthiadau yma yn gallu bod tymed bach mwy swnllyd gan bod yr ebolion yn dod mewn gyda'r fam. Ie, mae hynny'n wir, at yn aml iawn yn gweld y cesig yn fwy ffres wedyn, yn fwy siarp, oherwydd maen nhw'n tynnu at yr ebol, os ydych chi'n mynd ar ebol bach yn bell, mae'n tynnu'r clustyn ymlaen yn diwedd, a ti'n gweld y gaseg yma'n edrych am yr ebol. Ac yn gallu bod o fantes pan yn dangos. Yn sicr, mae'n fanteisiol iawn cael ebol wrth gaseg, oherwydd mae'r gaseg yn lot fwy ffres wedyn. Ti'n gweld y gaseg yn tynnu at yr ebol y foment yma. Shea wedyn wrth ben yr ebol. Ond Alun. Y gaseg yma wedi ennill yma yn y gorffennol hefyd I Alun. Alun yn arddangos cobiau Cymreig, adran ec. Fe ath o'r bencampwriaeth ar adran ec y llynedd fel mae'n digwydd. Sgwn I os fydd yn mynd ar adran A eleni. Lle mae'r bridiau I gyd yn mynd a'i fryd. Ie, pob un heb lawn yr adran B ar rhanfryd fel mae'n digwydd. Ond yr adran A yw I stori ar hyn o bryd a llon gyfarchiadau mawr iawn iddo fe. Felly, godebog Seren Annwyl, a mae'n edrych yn annwyl iawn, yn dwi. Odi, mae'n rhywbeth am y wyneb. Yn sicr, mae'n tynnu at yr ebol, ond mae'n bert iawn, yn dwi, a mae'r rhiban coch na yn dod ar holl nodweddion mas, yn dwi. Odi. Alun yn newid gyda Shea mynd ar gaseg. Rwy'n ni Shea yn camu mas nawr. Ond Alun Hughes dangosodd. Wel, mae'r het wedi ddiosg ac yn derbyn y gamoliaeth a'r gymeradwyaeth. Mae godebog Seren Annwyl o Frydfa Rhydeilian. Llon gyfarchiadau mawr iawn i'r gaseg fagu yma yn yr adran A. Ac Alun Hughes yn mynd ar wobr yn ôl I Ynys Morn.
pedwar. Yn campwr y ffaireia. Wrth i yn edrych ar yr adran B i ni ar hyn o bryd yn y Prif Gylch, y merlod Cymreig, a'r ebolion dyflwydd yw'r dosbarth sydd o dan liged Margaret Edwards, Brydfa Newydd. Ie, wir. Wrth yn ochr i Owen Griffiths, a finne Heledd Cynwal gyda chi hefyd yn edrych ar y dosbarth arbennig yma. Ar y brig ar hyn o bryd, Owen, mae Thistledown Red Bull. Ie, wir. Josh Hampson yn arddangos i Alison Wright. Falle bod ti'n cofio'r ceffyl yma o'r ffaireia. Fe ath ar bencampwriaeth yr adran B, yn ogystal ar bencampwriaeth Cymreig hefyd. Ac yn y ffaireia, wyt ti yn ei cofio nhw gan bod ti o fewn cyrraedd iddyn nhw, gan bod e dan do ac yn agosach ato ni dipyn. Ie, ond y ceffyl yma heb newid rhyw ormod o ran 'i olwg chwaith, ond wedi mynd ar wobr gynta yn y ffaireia. Sgwn i os fydd e'n gallu mynd ar wobr gynta yn y sioe frenhinol hefyd. Felly'r tad wedyn Calered Heartbeat, y ceffyl wedi ennill yma mewn llaw, a fe oedd pencampwr dan gyfrwy yr adran B yn sioe ceffyl y flwyddyn y llynedd hefyd. Wyt ti'n gallu disgrifio ac esbonio pam bod wedi wneud mor dda fel ebol? Wel, ti'n gweld 'i symudiad, mae'n symud yn rhwydd iawn yn dweud. Ti'n gweld e'n camu mas yn rhwydd iawn, mae'n bihafio'n reit dda hyd yma, ti'n beth. Mae'n geffyl sy'n gyflawn iawn, mae e ddim yn ordew, a mae hynny'n bwysig iawn gyda'r adrannau yma, bod nhw ddim yn ordew, ond mae'n geffyl cywir iawn, ond dwi'n meddwl y nodwedd sy'n neud e mor arbennig yw 'i symudiadau, y ffaith bod yn symud mor rhwydd. Hazel Moore Flintstone, sy'n cael ei feirniadu nawr, o'r march newydd adferth a'r gaseg Helen Jewel. 4 yn y dosbarth ar ôl i 6 cofrestru yn y lle cynta. Felly, dyma'r ail un yn y cylch ar hyn o bryd. Mae yna 2 arall i fynd eto i wneud sioe unigol. Gyda'r beirniad eleni Margaret Edwards, neu Margi fel mae llawer yn ei adnabod, o Brydfa Newydd yng Ngogledd Cymru. A symudiad i Margaret Edwards yn bwysig, mae'r cerddediad yn bwysig iawn iddi hi. Ie, felly cerddediad yw'r symudiad cyntaf i bobl ac i geffyl hefyd, felly mae'n bwysig bod y ceffyl yn gallu cerdded. Maen nhw'n gweud os yw y ceffyl yn gallu cerdded, yw'n gallu rhedeg chwaith. Felly mae cerddediad yn holl bwysig. A wnaethon ni gweld hynny, mi oedd Margi'n gofyn i'r ceffylau gerdded oddi wrthi, cyn gofyn iddyn nhw trotian yn ôl. A mae hi'n rhoi pwys mawr ar y cerdded. Ie, mae cerddediad fel dyn ni sôn yn bwysig iawn, ond yn wedig i farchogaeth. Mae'n bwysig bod y cerddediad yn gywir. Vicky Andrews yw'r un sy'n arddangos fan hyn, Cadlan Valley Captivation. Ceffyl yma wedi fagu gan Hywel a Yvonne o ochrau Aberteifi, heb fod ymhell iawn o lle fydd yr Eisteddfod eleni mewn rhyw bythefnos, Heledd. Bosib bydde di'n gweld ffarm nhw. O Lantod. Ddim ymhell iawn. A wedyn Cadlan Valley Busby. Busby wedi ennill yn sioe ceffyl y flwyddyn dan gyfrwy, a'r fam wedyn Waxwing Penny Precious o'r Alban. Ond Rebecca Danks yw'r perchenog yn y fan yma. O'n i'n siarad gyda Rob Jones gynne ynglyn â'r diddordeb sy'n gyda'r adran B o dramor, a cymaint mwy o ddiddordeb sy'n o wledydd eraill yn yr adran B. Ie, mae hynny'n rhyfedd. Mae'r adran B, ti'n gallu mynd i Awstralia, mae'r nifer yn niferus iawn gyda'r adran B, yn ogystal â'r iseldiroedd hefyd. Ond Cadlan Valley Captivation newydd rhoi sioe o flan y beirniad Margaret Edwards, Brydfa Newydd, a parhau mae gwaith hi wrth feirniadu hefyd.
Felly dyma ni, yr un sy'n bedwerydd. David Russell sydd yn arddangos y ceffyl yma i Gareth Williams o frydfa Moel Garnedd. Moel Garnedd Miallt. Y fam wedyn Milai Meisi a'r tad Moel Garnedd Stadros. Y tad Moel Garnedd Stadros wedi ennill yn sioe ceffyl y flwyddyn mewn llaw ddwywaith. A yn mynd nôl i wad o Awstralia. Gwad Western Park. Ond David Russell sydd yn arddangos Moel Garnedd Miallt. Felly, 4 yn ddrwyd fi sydd yn y cylch yn y dosbarth yma, sef yr ebol 2 flwydd ddod yn adran y Merlod Cymreig. A'r beirniad eleni Margaret Edwards, Brydfa Newydd, dyma ni, yn yr het gwyrdd. Wedi dechrau, i rhieni wedi dechrau'r frydfa dros 60 mlynedd yn ôl. Ar fferm, ddim yn rhy bell o bentre Llanefydd. Wedi dechrau gyda adran A. Maen nhw wedi cadw y 5 adran yn Nefydd ar hyd y blynydde. Ond mae llygad hi heddi yn rhan ddeheuol y Prif Gylch ar y Merlod Cymreig ar ebolion dyflwydd ddod. 4 i'ch atgoffa chi yn y dosbarth yma. Ie wir, Thistledown Red Bull, Josh Hampson sydd ar y brig. Fe oedd ar y brig yn y ffair y llynedd, yn mynd ar bencampwriaeth ar adran B yn ogystal â'r brydiau Cymreig yn y ffair Sgwn i os fydd e'n mynd ar wobr gynta yn y sioe brenhinol yn ogystal. Wedi fagu gan Sandy Anderson? Mae hynny'n hollol wir, ond yn eiddo bellach i Alison Wright. Calered Heartbeat yw'r tad a Thistledown Arctic Daisy y fam. Y geffyl cynta yn geffyl o maint da. Yr ebolion dyflwydd ddod sydd o dan ligad craff y beirniad Margaret Edwards, Brydfa Newydd, sydd yn beirniadu yr adran B, y Merlod Cymreig. Ar y brig ar hyn o bryd, mae Thistledown Red Bull yn eiddo i Alison Wright. Ac yn llawn gobeithio bydd e'n dal gafel ar y safle cynta. Owen Griffiths wrth yn ochr i fan hyn yn edrych ar y cystadlu hefyd. A wedi cael tipyn o lwyddiant yn y gorffennol. Josh Hampson sy'n arddangos i Alison Wright. Ceffyl yma wedi mynd ar bencampwriaeth yn y ffair y llynedd, ond erbyn hyn yn mynd ar wobr gynta yn y sioe frenhinol hefyd. Sgwn i os fydd yn mynd ar bencampwriaeth y stoc ifanc nes ymlaen hefyd. Wel, mae'r wen yn gweud cyfrolau a'r het wedi ddiosg. Yn wir. Mae'r ateb yn gyflawn. Felly'r beirniad Margaret Edwards yn cyflwyno y wobr gynta i Thistledown Red Bull. Yr ebol 2 flwydd yn adran y Merlod Cymreig. Felly Josh Hampson yw'r un sy'n arddangos, ond yr un sy'n ail wedi dod lan o'r pedwerydd safle. Moel Garnedd Miallt, Gareth Williams, Moel Garnedd Stadros y tad a Milai Meisi. Yn drydydd wedyn, mae gyda ni Cadlan Valley Captivation, Rebecca Danks. O'r march Cadlan Valley Busby a'r gaseg Waxwing Penny Precious. A mae'r stori nhw wedi ailadrodd dipyn yn ystod y diwrnodau diwetha, lle mae newid safle wedi bod ar yr eiliad ola. Ydy, mae hynny'n hollol wir, ond os wyt ti ar y brig, y bydd gweitha gallu ddigwydd yw ti'n newid safle, ynddo fe? Mond un ffordd sy'n fynd. Mae hynny'n wir. Ti ddim eisiau mynd lawr y rhewl na. Na, ond y ceffyl yma wedi hawlio'i safle, ynddo fe, o'r foment gynta. Mae'r ceffyl yma yn ceffyl arbennig, a bosib bydd y ceffyl yma mynd yr holl ffordd gyda'r adran y stoc ifanc heddi hefyd.
And in class 33 of the Welsh Only Section B, the result is as follows: is 4-3 win, it's the first place with Alison Wright with Thistledown Red Bull. Felly mae'r carne'n codi, a mae hynny am reswm arbennig hefyd, gan mae Thistledown Red Bull sydd yn ennill. Yr ebol dyflwydd oed yn codi'r brig ar garden goch y meddiant Alison Wright. Josh Hampson wedi dangos hefyd yn arferchog y bore yma. Llongyfarchiadau mawr i chi. Felly dyna'r canlyniadau o ddosbarth 33 o'r adran Merlod Cymreig, yr adran B. Felly nawr, byddwn ni'n symud mlaen i'r dosbarth 34, ebolaeth neu adfarth dwy oed. We'll be moving on to class 34 in the section B, which will be the filly or gelding, 2 years old. Well, Josh Hampson, Thistledown Red Bull, is continuing his fantastic career. Having gone Supreme Welsh at the Winter Fair, he's now come to the Summer Show and he's already won his class. No, over the moon with him. Last year he come here and he kind of lost his head a bit in there. Should have took him out really, but we've done a lot of work with him and he's behaved really well today. Can't be happier with him. They're maturing as well, aren't they? Yeah. I mean, there is no stage like the Royal Welsh Show, is there? The atmosphere caught him out last year, but no, he's a lot more mature mentally now, so... He's able to rise to the occasion now. So, we've got the championship coming up later on. Have you got anything else you're here showing? I've got a Section A senior stallion today and then a B stallion tomorrow. Lots of running there. Just 11 this week. Just the 11, just the 11. Well, many, many congratulations and good luck for the rest of your week. Much. Thank you. Nôl â ni i'r rhan ucha'r Prif Gylch, lle mae cartre yr adran D, y Cobia Cymreig. Heddi, y gaseg fagu, 4 oed a'i hebol yw'r dosbarth, sydd yn cael ei feirniadu ar hyn o bryd gan Simon Bigley. Simon, yn feirniad profiadol iawn, ac edrych ar y stoc hun fan hyn, wrth yn ochr i hefyd mae Rob Jones, gyda finne heledd cynwal. Gaethon ni weld gaseg goch yn tasgu. Tasgo Broil Rose, yn nes ymlaen. Tasgu yw'r gair. Tasgu o fi, ie. Unigad i Prater, teulu'r Praters. Ren Cylen Betty Boo. Llanaf Prince of Wales y tad. Ren Cylen Babette, yr gaseg. Phoebe Prater. Arwen. Dyma ni fan hyn. Mae coed newydd Yasmin o'r march coed newydd Fighting Spirit a'r gaseg coed newydd Ovation. Perchynog Ed von Borstel. Ddim o'r Llandeilo. Allen ni fod siŵr o'n i. Na 5 cent. Nes ymlaen
i teulu Davies Cook, trofarth Welsh tywysoges. Teigli nil Davies Cook yn ei arwen, ar unwaithon Royal Welsh Prince, trofarth Rosa y Fam. 1.59 nesa, Pennal Galaxy. O'r march Beckley Stardust ar gaseg Pennal Ballerina. Mae sawl ffefryn fach i gael yn y dosbarth hyn. Dosbarth yw wrth gwrs y cesig fagu ifanc. Hyd 7 blwydd o oedran. A fan hyn yn rhoi tipyn o sioe hefyd mae Abergyfenni Melody. O'r march Gayle Ryan ar gaseg Abergyfenni Alexis. Y teulu Bat yn berchen. Ydyn. Cefnogaeth fan hyn. Mae wrth sŵn yn dys e. Mae yna ffefrynoedd i gael yma. I Mr and Mrs Robinson, eglwys fach Royal Duchess. Chris Robinson yn rhedeg. March Geler Glyndwr ag allan o eglwys fach Corisma. Dyma ni liwiau trawiadol. Bai Tia Rose. O'r march Trevalian Pearly King ar gaseg Ciron Tia Maria. Llaeth a cwrw maen nhw'n galw'r lliw. Dyn. A weithiau mynd fwy o laff, a dro arall mynd fwy o'r cwrw yn dos. Ie, wir. Mae hwn yn disgwyl yn agos iawn i Freddie Deacon. O'n i'n mynd i weid union yr un peth. Ffefryn bach di, Heledd, mae fe stil yn rhedeg, ond i wedi bod gedre gwed. Bercod Isabel wy'n credu oedd fyny, ynddo? Ie. O'r march Choreb Iestyn Llyr ar gaseg Bercod Lili. Trofarth Brenhines y Ser, o'r march Trefalion Conan, ar gaseg Trofarth Seren Newydd. Merchen i Ola Roberts. Yn ys ymlaen, Damien a Emma Griffiths a Keeling, Cwm Rhymlu Violet. Damien Griffiths sydd ar ei ffen, Cwm Rhymlu Maxen y tad, a Bryn Oer Anwen y gaseg. Adrian Bowen, mae hon yn mynd i fod tipyn o ffefryn, mae hon wedi bod yn gaseg wag sydd wedi wneud yn dda. Blwyddyn hyn, Glyn Coch y Copeiria. Fel ni'n gweud, i Jan Alan Pierce, brydfa Glyn Coch, o ochr arall Bancyfelin, Pennal Carwyn yw'r march, ac Pennal Riverdance. Dad a mam sydd wedi twlu y ffefryn fach na wedyn ni. Oedd y gefnogaeth i'w glywed yn ffafriol iawn. Oedd. Mae'r arddangos yn parhau o flaen Simon Bigley, sydd yn beirniadu yr adran dy Lenny. Wedi tyfu lan fel rhan o frydfa Llanarth. A wedi bod yn dangos dipyn ar hyd I fywyd. Wedi bod yn aelod o'r sioe frenhinol ers 1978. Oedd un o Simon yn gallu barnu bob adran yn y gymdeithas, ond am y gyrru. Ond yma'r tro cyntaf fe farnu yma. Diddorol I feddwl, tmod Simon wedi cystadlu yma fwyaf, ac ges I siomi I weld taw dyma'r tro cyntaf mae fe wedi cytuno I farnu. Simon ar y dde, a wedi beirniadu yn y ffairia yn flaenorol, ac yn ei ddisgrifiadau fe ar ddarnod oer eithriadol. Oedd hi yn oer. Ti'n gofio? Oedd ti na? Sa'n credu o'n i'n erfyd. O, nes I wedi marw. A o'n I a Dan Dofyd, cofio. O, dyna blwyddyn oedd. Y ffairia. Ydy, a mae di serio nghof Simon hefyd. Dyna ni Simon Bigley ar y llaw dde. Oedd hi benderfynol to, mae batrwm bach yn ei ferniadu fe, mae fe yn gallu dewis. Yn hoff iawn o gobyn sydd yn driw i'r gwreiddiau o ran y symudiad, yn gallu symud yn dda, y cydymffurfiad yn gyson. A'r trad, fel wyt ti'n aml iawn yn sôn, Robert, y sylfaen y sy'n mor gryf, a sy'n mor bwysig. Achos fyna mae pob beth yn dechrau. Dyna beth mae bobl yn gweud, dim trad, dim cyffil. A wy'n cytuno. Ei di ddim yn bell ar trod gwael.
ti wedi rhyw fath o sôn am ffefryn yn do? Odw. Atgoffa ni o'r ffefryn. I fi, caseg felen, chestnut o ddiglin coch copeiria. Wedi cael tipyn bach o lwyddiant, dim gormod. A mae'n dod i'r cylch yn ffres ac fi'n lygad i hwnna oedd yn sefyll mas, ond dim ond un barn sy'n becso heddi, a dyma fe i wneud y barn yna. Simon Bigley. Odi, mae'n meddwl. Deuddeg yn y dosbarth. Un ar 20 wedi cofrestru yn y lle cynta. Deuddeg yma ar y dornod. Dyma'n ffefryn fach chi yn dod, tu flaen i ni nawr. Ond fel fi wedi gweud, se wy'n gweud pethau fel yna, dwi ddiwetha. Wedai ddim fwy. Ti eisiau rhoi mwy o asgwrn yn ei gig ar yr asgwrn fel yn ei weid pam bod i'n gymaint o ffefryn? Mae'n gaseg, mae'n bonni, mae'n datrwn heblaw fod yn bonni sy'n canol bwys. A mae Adrian Bowen sydd yn ei arwen, mae fe'n arbennig yn paratoi ceffyl. Fi'n gwybod mod teulu'r Bigleys i gyd o'r teulu yn rhoi pwys arno, ti'n gwybod, bod rhaid y ceffyl fod yn disgwyl yn berffaith ar y diwrnod. Fori, falle bydde wedi troi. Mae hon jyst yn sefyll mas i fi heddi. Ar y diwrnod, gallai hwnna ennill y dosbarth hyn, a falle mynd y well. Ond fe gewn ni weld beth arall sy'n y dosbarth, beth sy'n tynnu sylw, Simon. Pwysigrwydd yr amseru pan wyt ti'n cynllunio ar gyfer sioe. Mae'n dechrau cymaint o flan llaw. Odi, mae'n cymeryd llygad bach fyd. Mae rhaid i'n nabod a anifel. Ti'n bod wrth bod yr anifel yn bita, mae'r rhain rhoi pwysau arno fel yna. Wir. A eto, wedyn mae'r rhaid bod yn cymryd bach fwy o fwyd, fwy o amser. So mae rhaid ti feddwl mlaen, ti'n bod, fi'n credu mewn bythefnos. Bydd e'n disgwyl yn iawn, ac gobeithio bod ti'n iawn, wrth gwrs, yn dyfe. Mae rhaid trafod nhw bob dydd, wyt ti'n dod i nabod, bob twrch a cornel yn y geffyl, a fel i llanw y fel, a wneud y gorau mas o fe, yn dyfe. A mwynhau'n atgoffa ni wedyn ni pam bod e'n meddwl cyment. Wyt ti'n timlo'r rhyddhad a'r gorfoledd yna pan maen nhw'n gweld mae nhw sydd wedi dod i'r brig. Ac mae'n dangos yr holl waith paratoi o flan llaw. A gwaith i wifyd, dim chwarae, ti'n ganol geia, yn bwydo a carthu mas. Ti'n meddwl am y rhwydd, ti'n meddwl pam wy'n neud hyn, ond ar y diwrnod heddi, ta pwy deiffio'r brig, byddwn nhw'n meddwl oedd e werth bob awr, bob dagrin, bob popeth. Bob bil o'r fech. Chwys a gwad. Bob ceinog yw ti di hala i fwydo a baratoi. A dyna beth yw reality'r sefyllfa. Ie. Ti'n modd i fod, mae hwnna'n gryf fyd, dwi ddim yn rhwydd yn y wlad, ti'n modd i baratoi ceffyl ar y chip y dynod e hyn. Felly nes ti ddarogan? Do, wel, bydden ni wedi cael siom sydd ddim wedi dod i'r spot gynta, ond ti'n gwybod, wyt ti yn gweld pethach yn wahanol braidd am wyt ti yn y cylch, fyd wyt ti'n agosach. Ac yn ail i Brian Jones, casgob Red Rose yn dod yn cerdded mewn i'r ail safon. Ie. Na, mae'n flin da ni i teulu'r bat o ti'n sôn am Heledd Abergyfenni Melody sydd yn ail ar hyn o bryd. Fe bydd y dewis yn cadw fynd. Simon wedi cymryd digon o amser. Just i barchu bob anifel, a fi'n siŵr bydd e'n gallu dod ar ceffylau mewn digon ffast i'r lle mae fi'n meddwl dylen nhw bod. A mae eisiau pido di-ystyru rhan eisiau y linell chwaith. Mae hwnna'n gallu meddwl tipyn. Ti wedi talu'r un ceinog i ddod. Falle bod y ceffyl ddim yn berffaith i llygad un berniad. Ond na, mae'r riban melyn neu riban brown yn bwysig y gwahaniaeth, ti'n gwybod, yn y safon a'r cylch hyn. O'n i'n clywed tipyn o gamol i Simon Bigley. Mi oedd e'n diolch ac yn cael sgwrs gyda pob un o'r heini fi oedd yn cystadlu ddod ac yn rhoi gair o gyngor neu gair o ddiolch. Na bod Simon digon da. Odi, mae hwnna'n beth parchus i wneud. Mae rhaid ti fod yn ofalus fel berio, bod ti ddim yn rhoi gormod ar rhywun yn cymeryd bethach
ti'n gwybod, y rong yn y cylch yn yw, gallu di wei gormod fel beirniad. Ie, mae rhaid dweud, mae'n cydnabod. Mae'n brydferth, ond mae eisiau fel blwyddyn arall rhywbeth, ti'n gwybod fel yna, rhywbeth i feddwl mlaen at ynddo fe. Adborth adeiladol. Ie, na, wedi bod gyda beirniad sy'n gweud gormod, a mae pawb yn y cylch yn... Siomi. Siomi, a... Mwyn yn un gair, ie? Cerdded wrtho ti. Mae'r hosglymau a'r cardiau coch yn parhau i ddod. Diolch y tro hyn i Simon Bigley, sy'n beirniadu yr adran dy, a mae wedi bod yn edrych ar ddosbarth y gaseg fagu 4 i 7 oed gyda'i hebol. Dyma ni'r un ar y brig. Yn gwmni fi heledd cynwal mae Rob Jones, a fe nes di ddewis y gaseg yma o'r dechrau'n deg. Do, a dde digon rhwydd. Ti ddim ond... So, os ti'n eisiau lot o brofiad i weld bod hon yn sefyll mas, drech ar ei ffenni, edrych dros ben edran y boi sydd yn ei dangos i. A ti'n mo, mae fel bod hi'n perchen y cylch na. Edran yn gwisgo rhywbeth ar ei law, o fe fe'n torri cod neu rhywbeth, a fe dorrodd ei tendon. So tipyn o ddamwen, a fel wedodd ddo, paid dweud wrth y doctor bod fi ma. Falle welith y doctor. Ie, fi'n credu fi dde. Falle welwn ni fe to mewn ambell i bencampwriaeth. Gobeithio bod y llawn yn saff. Ond ar pwynt, mae'n dangos yr ymrofiad. Odi. A mae'n dangos yr ysfa i fod yma yn y Prif Gylch. Copeira, glyn coch Copeira. Pennal Carwyn, ac allan o Pennal Rhyfydans. I'r teulu'r bat. Tu flan i ni nawr, a bygydfennu Melody. Jonathan Hill ar ei ffen. Giler Ryan yw'r march sydd wedi creu ar anifel hyn. A bygydfennu Alexis y gaseg. Lle mae ni? Simon Bigley. Sy â chyment o brofiad yn beirniadu ar hyd y blynydde, wedi beirniadu fan hyn yn y Ffair Eia, ond dyma'r tro cyntaf y fe beirniadu yn y sioe fawr. A fydd e ddim yn cael beirniadu ar ôl heddi, unwaith yn unig. Unwaith yn unig, ie, odi. Un shot wyt ti'n cael. Gallu di fynd mlaen i beirniadu adran arall, yn gei di byth wneud yr adran wyt ti'n beirniadu wythnos hyn y flwyddyn hyn. A bygydfennu Melody. Dwylo ifanc, Jonathan Hill, ar rhan teulu'r bat. A craffu ar y symudiad sydd yn rhan mor bwysig. Odi mae e. O'r holl lun. Brian Jones, sy'n mas nesa, yn perchen casgob Royal Rose, wrth y march, casgob Brenin Dafydd, ac allan o casgob Diana, Bryn Jones, y gof, sydd ar ei ffen. A casgob Brenin Dafydd yn enw sydd yn amlwg iawn fan hyn yn y Prif Gylch. Ti beth wyt ti'n cofio, gwed? Ie, odi mae fe wedi bod blwyddyn hyn a blynydde cynt. Mae e yn farch arbennig, mae rhai gweud, wrth twli ebolion da iawn sydd yn, ti'n bod, yn mynd mlaen i gystadlu yn y cylch dangos. Maen nhw'n anifeiliaid pert. Ac yn batrwn o gob sy'n siwto sawl person, sawl feirniad. Wel, a Simon yn gweud yn glir bod e moyn trod da, carn da, Bryn sydd yn arwen y ceffil hyn, gof yw e. Wy'n gobeithio bod Simon ddim yn mynd i ffindio rhywbeth yn erbyn yr gaseg wag hyn yn ei throd. Neu bydd Bryn mewn trwbl. Ond mae yna gystadleuaeth hefyd ar gyfer edrych ar y pedoli yn dos. Yn ambell i adran os. A mae hwnna'n bwysig iawn i gydnabod y gwaith gwych sydd yn cael ei wneud fyny ym mhob agwedd o'r ceffylau yma.
Eglwys fach, Royal Duchess, I Mr and Mrs Robinson. Chris Robinson yn I arwen, Geler Glyndwr yw'r march, ag allan o'r gaseg Eglwys fach Chrysma. Gyda'r adran dy, does dim uchafswm o ran uchder nagos? Nagos, a mae hwnna, ti'n gwybod, yn dda am yr barchogaeth, gall rhywun barnu cobyn o'r uchder sysie ar dy goesau di, ond eto, fel patrwn, mae fe'n gallu creu anifel sy'n mynd, falle ti'n bach y rhydal, a ti'n colli'r teip wedyn, dim digon o'r poni, mae'n dechrau disgwyl fel ceffil. A dim na'r pwynt o'r adran, mae rhaid bod tyma bach o'r poni yno fe. Wy'n gwybod yn sicr I Simon, dwi ddim yn moyn gweld cyffyle yn y cylch, ti'n gwybod. A eitha amal wyt ti yn gweld, a fel wyt ti'n gweud Heledd, eitha amal, mae fe achos bod y ceffil a tyma bach falle ar rhydal, ond mae'r rheolau'n gweud gall e fod. Bydde ti'n gweud bod yna rhyw uchder delfrydol? 158 centimetr rhywbeth fel yna, wyt ti'n cadw'r character fel yna. Dibynnu ar y gwad ddo, dibynnu ar y gwad yn sicr, ti'n gwybod. Iola Roberts, trofadd brenhines y ser, sydd yn edrych arno ni ar hyn o bryd. Wedi cael ei magu gan Iola Roberts, cael ei trafod gyda Mabon Roberts. Mab wedyn ni, wrth y march Trefalion Conan, ac allan o'r trofarth seren newydd. Unwaith eto, yn arwen y trinwyr ifenc. Odyn. Ti'n gweld gwahaniaeth yn trafod yn yr adran dy, mwy na'r A, B, falle'r C, rhoi gadael y ceffil I fynd wrtho ti tyma bach, I dwmlo tyma bach yn fwy rhydd, falle I fynd tyma bach yn fwy rhydd, ti'n modd I dwmlo, mae'r rhyddiad o fi fan hyn, gallai fynd yn ffastach neu rhywbeth, ti'n gwybod, mae'r trics I gael yma. Ac yn effeithio yr hediad. Mae a danger yw, wrth gwrs, os nag wyt ti'n dal ar ei ffenw, mae'r pen yn gallu mynd yn isel, a mae'r cam yn mynd yn bach yn fwy isel. Mae fe'n allan I fy mlaen. Mae'r trics mawr I gael yn byd a dangos y cyffyle yma. Mae yna ddeuddydd I fynd, allwn ni glywed amdanyn nhw dros y ddau ddiwrnod nesaf. Wi ddim yn rhoi'n... Wi ddim yn rhoi trics I bant yn glas, cofio. Mae rhaid I dalu. Ffindwn ni ffordd. Eto, hon yn gaseg. Gaseg wag ifanc sy'n dal yn ligad I pam. Eto ran y siap? Ie, just y siap, ti'n gallu gweld digon o'r poni, ond falle just yn y cefn mae, ti'n modd, dim byd yn erbyn yr gaseg. Mae adrych arno fel mae'n trefeili, mae'r symudiad na'n rhydd, bydde ti yn Llandeilo mewn hanner awr o'r maes mawr yn I Heledd, bydde ti gedre yn 2 foment. Dim mwhare. A pan ti'n teimlo'n gyffyrddus yn edrych ar y ceffil yn trefili, mae hwnna'n gweud lot yn dweud bod na ddim nerfusrwydd yn o ti, achos ti'n gallu ymateb i'r symudiad. Wyt ti'n iawn yn gweud ni, mae rhywbeth yn gyfforddus yn beirniadu rhywbeth sydd yn bwrpasol yn y ffordd mae fe'n mynd, ie. Rhen Cullen Betty Boo, o'n blaena ni o'r march Llanarth Prince of Wales a'r gaseg Rhen Cullen Bwbet. Ac yn nodweddiadol o'r bridiau Cymreig, yr olwg naturiol, rhydd, y mwng, y cynffon. Angen edrych yn gynhenid yn dos. Odyn. Ti'n bod, mae'n bwysig yn bob adran Cymraeg bod y coesau yn symud ar yr un trac, wyt ti ddim yn moyn gos I droi mewn neu twli mas, achos gallai just fwrw y gos arall yn erbyn a wrth gwrs gall hwnna affethio pwy mor sownd mae'r ceffil yn dyfe. Ie. Freddie Deacon yn ôl? Ie, ni'n credu taw Freddie, ni'n eitha siŵr taw Freddie yw ond yn dangos am Hilary Cheeverton, perthog Miss Wales, allan o March Haigmore Orient Express, ac allan o perthog Gwynan Mai, mam yr gaseg ifanc hyn,
A hi hynna'n tipyn bach o hanes a llwyddiant wedi bod yn ei bywyd byrru. So o'n i beth wneith hi heddi. Mae hon yn gaseg sydd wedi dal ligad i fyd. Drych ar trwch yr asgwrn sy'r y coesau. Mae'r lligad na mor bert. Mae'n fenyw yn diwy. Ti'n gwybod mae yn ag eto yn disgwyl yn dda ar y diwrnod. A geid i ddim well na dy ffefryn di i'r rhedeg i. Yr enwog, y Freddie Deacon, oedd mor llwyddiannus yn y cylch. Mae rhyw 2 flynedd yn ôl. Nath e dipyn o enw i hunan yn dod. Enillodd e popeth. Dyma ni, i ganol y brif gylch ar di Mercher Bishima, i ymuno gyda beirniadu'r adran A o dan y beirniad Sarah Heimer y dosbarth, sy'n dod i ben yw yr gaseg fagu hun rhwng dros 8 oed. Mae'n gweld mae Mrs Heimer yn dechrau penderfynu. Mae wedi dewis ar y ceffyl i ddod nôl i'r brig. A o'r dechrau, mae wedi bod na fyd Islyn Blodwen. Mae'r gaseg sy'n ei ffenol yn erbyn ni. 2-9-4. Islyn Blodwen. Fi'n siŵr bydd hi'n anodd i giro. Islyn Buzz y march ac Islyn Heilwen y gaseg. Rob Jones. Mwynhau edrych ar yr adran A ac yn ymuno gyda fi yw Beth Simmons-Evans. Bore da, Beth, le wyt ti wedi bod? Bore da. Fi wedi bod yn isten yr eisteddle lot o'r amser. Gys ti gysgu mewn, da fe? Do. Oedd lyflu. Braf iawn. Diolch i ti am gyfyd y lliw cynni. A golles ti dy ffôn, mae rhaid gweud. Do, mae wedi bod yn bore hanner. Ia. Paidwch a becso pawb mae'r ffôn wedi cael ei ffindio. Ia. Dim byd yn wath. Na. A ti wedi canolbwyntio nawr. Beth wyt ti wedi gweld? Wel, gormod o ganolbwyntio ar beth oedd yn y cylch, o'n i'n neud fi'n credu. Ie, dyma ni yn y sydd y dosbarth anferth hyn. Ac dosbarth sy'n safon eitha uchel. Mae yna cwpl o gesig fan hyn bydd ni'n marw i gael. Bendigedig. Yn y cagedre. Ond ar hyn o bryd, heb cael i'r osglein goch, Islyn Blodwen, i brydda Islyn ger troes fynydd. Ac ar hyn o bryd, fi'n credu taw Bryn Roddi'n tlws stan i'n ail. Gan Cwmhendi Buster allan o tiffwyl bris o berchnogaeth y Dwyna Waller yn ail ar hyn o bryd. Mae'r ddwy yn sgleinio. Oeddi'n anos dewydd rhwngddo nhw, yn dwi. Ti'n bod, fel i ni gweud, mae'r ail 3-1-1. Mae'n gwmws yr un peth ar cyntaf. Falle bod y cyntaf just mae bach fwy ar fi hun ar y diwrnod yn y cylch. Falle tym bach fwy o aeddfedrwydd, falle? Ie. Ond i ennill y ddosbarth hyn, i fod yn ail yn y dosbarth hyn, fydden ni digon ples. A fi. Yna hi. Islyn Blodwen. Gyda Dora Wyn Jones fyna, ni dangos hi. Edrych am i ebol. Ia.
Na beth sy'n cadw fi'n fyw ar un o bryd yn dy fe. Ia. Ac yn ail 3-1-1, fel o ti'n gweud, Beth Edwin Waller, Bryn Rodin, tlws Cwmendi Bester a Tiffwyl Breeze. Pwy sydd yn arwennu? Dim Daniel Waller. Mae yna ddwy whar sydd yn enjoyo'r ponies. Fi'n credu taw Daniel yw i. Ife? Fi'n credu. Maen nhw'n agos iddi gilydd diwrnod yma. Maen nhw'n debyg iawn ydyn nhw. Maen nhw'n, dyn nhw. Dorau Owen fyna. Rwytho wedi croesawu ei ail babi mewn y byd y mis Mai, odi? Y mis Mai? Mis Mai, felly chwarae teg iddyn nhw, maen nhw'n ôl mas yn cael bore gwych. Odi, maen nhw. Ia, maen nhw'n cael bore off y babi bore yma. Yn ein gwaith gwahanol. Wel, o'i ti'n gwybod hwnna fel yn dwi ti. Odw. Wyt ti wedi cael babi'n ddiweddar? Wel, Dim mor ddiweddar yna. Odi. Ie, ni'n gweld y dosbarth, o'n i'n mere a'r safon fyd. Mae hwn wedi bod yn bleser i weld yn diwedd, ti'n gwybod. A fi'n siŵr bod y beirniad Sarah Heima, mae hi wedi cael bore wrth i bodd hefyd. Sa'n ni'n meddwl gyda'r safon mae di gael o'i blaen hi. A dyma Rob Jones ac Beth Simons-Evans. Evans yn mwynhau gweld y diwedd berniadu. Dosbarth yr cysig fagu hun o dan y berniad Sarah Heimer yn y pinc yn y pellter. Tipyn o waith, a mae penderfyniad ar hyn o bryd wedi wneud. Islyn Blodwen yn dod i'r brig, ond heb cael y garden goch to. Na, ddim eto. Yna hi yn aros. Eitha tawel ar hyn bryd. Ydy mai. Yn amser nerfus i bwy bynnag sy'n dangos yn tyfe. Yn diwe. Tam bod yr het wedi diosg. Neu bod nhw'n cael y garden. Ie, mae'r rhaid cadw llygar yn o le mae'r beirniad o diwi neu fe yn mynd i gael golwg ar yn geffil golwg drethau ar yn geffil. Os ydy'r ceffil yn pori, wel dwi ddim yn ddisgwyl ar un peth. A dath e mewn i'r cylch a gallu ti golli sylw beirniad yn rhwydd yn gallu di. Yn rhwydd, ia. Achos mae rhywun wastad tu ôl chi'n trio gweithio i gael sylw rhywun at rhywbeth arall. Ydy. Sarah Heiman edrych yn weithgar iawn fyna, yn dwi? Mae wedi bod trwy'r diwrnodau mae wedi berniadu. Odi. Yn hollol gyfforddus, ond... Ag yn penderfynu ar y ceffil diwetha yn y llinellau yma. Odi. A mae'n bwysig yw achos maen nhw wedi talu'r un beth i gyfrestu a beth mae'r person sy'n ar y brig. Odi. Ie, ddim surprise i glywed ti'n gweud y bwydi'r arian. Medde'r cardi? Cardi wyfed o weles i ddim O'n i'n trial dim gweud e. Na, dwi ddim yn chep i ddangos ceffil dynodau hyn, o dwi wedi. Na gyw. I baratoi yr nisodd o baratoi sy'n eisiau i gael y safon hyn. A mae fe'n bwysig fi'n credu fel rhywun sy'n arddangos, os nag ych chi mynd i gael cerdyn y chwaith, neu cerdyn bach yn is, bod chi'n meddwl bod chi wedi cael beirniadaeth teg a bod chi wedi cael amser y beirniad. Fi'n credu hwnna'n bwysig tu hwnt i, o ran fel satisfaction wrth adael y cylch te. Odi, mae e. A rhaid cofio, wrth gwrs, barn un person ar y diwrnod yw e, fori, falle bydde ti'n ennill yn dife. So, pob yn ifel, mae rhaid nhw edrych yn iawn yn y cylch y trwy'r amser, achos gall fod y beirniad nesaf, blwyddyn nesaf falle, yn y dorf. Ni wastad yn gweud, mae yna fwy o beirniad yn ystod tu fas, yn gwylio na beth sydd tu mewn i'r cylch. Yn sicr, ie. A mae yna'n reswm arall pan mae wastad yn bwysig gwenu. Odi. A ni'n gweld ambell i gyfrinach fach fan hyn, ni'n gweld yr ebolion yn cael ei tynnu wrtho'r gaseg i'r blaen, fel bod y gaseg yn meddwl, le maen nhw'n mynd? Clystio mlaen. A maen nhw'n dyn o lan, disgwyl i gore. A wedyn, peidio mynd â nhw'n rhy bell fel bod nhw'n dechrau aflonyddu. Ie. So, gofio, yn y dosbarth, tu flaen i ni, a'r beirniad, bwrpasol, tu flaen i ni, Sarah Heimer, y gaseg fagu, hun, dros 8 o oed. Wy Rob Jones a Beth Simons-Evans yn mwynhau edrych ar diwedd beirniadu dosbarth gaseg fagu a adran A. Hun. Ar hyn o bryd, mae'r beirniad hyn tu flaen i ni wedi penderfynu a gobeithio fe adif i Islyn Blodwen ar y brig. Pwy sy'n gwybod? Mae'n pwyso a mesur hyd y diwedd yn diwy.
Anafaru, mae wedi pwyso mwy at yr ceffyl sy'n ar y brig. Mae fel bod hi o hyd y moyn cofio'r enillydd, a gallu falle gweud na pam rhoies iddi yn gynta. Sarah, wrth gwrs, wedi dangos cyffyle yma wedi ennill. Mae'r het wedi disgyn, odi we? Odi, mae wedi disgyn. O, mae pawb yn cael cwtsh bach yma. Mlaen â chi, boes, chi wedi heiddi ni. Ia. A ysgwydd llaw, braf gweld pawb yn ysgwydd llaw yw e. Odi, adrych ar dod yn gweud y gorau at pawb lawr y llinell. Wrth gwrs, Islyn Blodwen ddim wedi bod off y fferm tan yn gynharach eleni, lle nath i ennill yn Gwynedd, ond nawr wedi dod fan hyn a wedi ennill fan hyn. Chwarae teg. Ie. Dipyn o gamp. Odi, mae y tipyn o gamp, ie. Islyn Blodwen y gorau o'r cysig hun. Fagu ar adran A. Gwad pyr Islyn Blodwen wrth march o enw Islyn Buzz ac allan o cysig Islyn Heilwen. Rhyw fusnes teuluol yn dweud. Yn dweud. Y cysig gweithwyr y drosto efo Syclyn. Yn gyntaf yn un 294, S.I.P. Jones y trawsfynydd efo Islyn Blodwen, dangos Dora Jones Evans, ac yn ail... Diddorol cofio y beirniad Sarah Heimer wedi beirniadu dramor ac yn hoff iawn o ambell i wlad yn neud y beirniad i goffod egluro ar y microffon pam maen nhw wedi plesio cyffyle ma nhw. Oedd hi'n gweithio ni na, yn y nodiadau a diddorol yn dyfen, ni ddim yn neud ni. Mae Mrs Heimer yn gweud ni'n rhy polite yn y wlad hyn. Falle, mae hi yn polite iawn. A fe'n un 6, oedd 3-4, Gidi Lanston, godebol Cosymynydd, a Sione by Alan Hughes. Dyna ni, mae'r llun wedi cael ei gymeryd, gobeithio bod yn un da. Ond mi'n siŵr bod mae'n edrych yn bictiwr yn dwi, os nag yn wedi cael llun ohoni hi, wel... Wythfeydd y drosto, a cipio'r wobr cynta, o 2 Sa'n cael ei bod yn ongl wael ohoni heddi? Na, mae'n berffaith ar y diwrnod dwi, gran, corff, asgwrn. Siwr mae'n symud, dwi ddim wedi gweld i'n mynd to. Mae'n mynd yn lyflu, odi. Ond Sarah yn eitha clir bod hi moyn rhywbeth oedd yn mynd i symud yn dda. Oedd hi moyn rhywbeth yn neud job. A o'n i'n diddori glywed, tro cynta i Sarah ddod i'r sioe fan hyn, i wneud y Mounted Games o fi. Ie, dechrau bywyd. Ie, ac wrth gwrs yn edrych am Bonnie yn yr adran sy'n mynd i fod yn un i farchogaeth. Brian a Jennifer Thompson-Groom, Dyma ni Mrs Sarah Heimer barnu ar adran A a dosbarth am y cysig fagu hun. Un yw fod y dosbarth, ond un sydd ddim mor hun â ni, disgwyl yn berffeth ac yn weddol ifanc. Islyn Blodwen yr enillydd y dosbarth i teulu a brydfa Islyn. So, dan ni'n sgwyn ymlaen i dosbarth 22, hwyl within class 22, and this will be the court forecast. And results in class 84. And winning this morning is exhibit number 1055. Glencork stud with Glencork Capoeira. Felly llongyfarchiadau mawr iawn i chi. Many congratulations to you winning this class and the previous class. Felly llongyfarchiadau mawr. In second place we have exhibit number 1049. The Bat family with Abergavenny Melody. Third prize going to exhibit number 1061. Yola Roberts with Trofarth Brenhines the Seir. Fourth prize this morning going to exhibit number 1057. Brian Jones with Cascob Royal Rose. Fifth prize this morning going to exhibit number 1062. Mr. and Mrs. Robinson with
Eglwys Fach Royal Duchess, and sixth prize this morning brings to exhibit number 1059. A nôl i'r gogledd. Ma'n llyged ni mynd i ymwylio gyda Simon Bigley, beirniad yr adran dy. Ac y dosbarth i ni'n edrych ar yw yr cesig fagu ifanc. Tipyn o dosbarth. Mae yna 1 o 2 ffefryn yma, ond i ni'n gweld ar hyn o bryd, dwi'n credu bod Simon yn dangos bod e wedi penderfynu bod y gaseg felen, Glyn Coch Copeiria, yn cael y goron o'r ddosbarth hyn. Beth wyt ti'n meddwl, Beth? Mae hon wedi sefyll mas yn dy gadi? Odi, mae'n gaseg hyfryd yn dwi. Mae'n bert, mae digon o asgwr, mae di mynd yn dda heddi gyda Adrian chwarae teg. Mae'n edrych yn hyfryd bore yma, wedi paratoi yn berffeth. Ar y diwrnod yn dwi, odi pennal Carwyn yw i thad ac pennal Riverdance y fam. Gwad pennal, da iawn nhw, sydd wedi creu Glyn Coch Copeiria. Mae Adrian wedi cael bore da iawn. Mae o'n i'n sôn am i lawe. Mae yna blaster yn rhywbeth arno fe, a fe wedodd bod bwyt i wythnos fach yn ôl oedd wedi torri tendon. Yna fe'r beirniad, Simon Bigley, yn llongyfarch iddo fe hefyd. Good job, mae'r llaw mewn ysgwyd sy'n iawn, ydw fe? Ie, wel oedd e wedi gweud, wrth o hana, yn rhyw ddosbarth cynt oedd e wedi gwneud lan o. Beth oedd y geiriau? Pa i gweithio doctor bo fi ma? Bydd y doctor yn gweld yn awr. Fi'n cedi. A Jonathan Bat fy nawr, Brydfa Abergyfenni. Fi'n siŵr yn hapus iawn gyda Abergyfenni Melody yn ail, gan y marchgil Ryan allan a Abergyfenni Alexis. Ond os dim tynnu wrth yr gaseg ifanc fagu hyn, Glyn Coch Copeiria. Ar y diwrnod, enillydd dosbarth fagu adran dy. Ifanc i'r brydfa Glyn Coch Copeiria. Ar y diwrnod, Beth, yn lygadu perffaith. Yn drydydd, o 295, Rod Lewis o Lybysil, efo cymryd y briasen. Yn bedwerydd, o 36, Lynad Bysyni, yn cachnogaeth Seri Roberts, yn ei dangos gyda gan Graham Roberts. Ac yn bumed, o 35, Brian a Jennifer Thompson-Groom, Kenneth Bington. Ac yn ysgrifennu oedd y 3-4, Rebecca Testimony, o Hyd Ianstead. So show appreciation to winner there of class 20, the group there. Number 294, Islin Blodweb, the property of SIT Jones, and shown there by Dora Jones Evans. Llongyfarchiadau chi a mewn dosbarth yna. So, dan ni'n symud ymlaen i dosbarth 22, so we'll go into class 22, and this will be the court forecast. Wel, dyma ddosbarth wrth sŵn y dorf, dwi'n credu bod pawb yn cytuno bod y beirniad Mr Simon Bigley wrth goroni y gaseg ifanc fagu adran dy hyn, Glyn Coch Copeiria, yn y benderfyniad iawn. Felly llongyfarchiadau mawr iawn i chi. Many congratulations to you.
de y Prif Gylch i'r adran B. Ac y beirniad Margie Edwards yn beirniadu a dod i ben a beirniadu y dosbarth am yr eboles neu adfarch 2 flwydd gorau. Ar y brig ar hyn o bryd, mae Musbury Miss Saigon i A&G Holt, wrth y march Waxwing Arco ac allan o Musbury Miss Dynamite. A beth mae'r ail eboles y gaseg wen a mae hwnna'n sefyll mas yn diwy. Beth yw i, ti'n gwybod? Mae gyda ni Cyltops Bigara fyna, gan Henniar Dering Dw, allan o Cyltops Trwlsa. Gwrth gwrs Dering Dw, neu Dering Do, sa'n siŵr, pyn ti'n meddwl, Dering Dw wedi ennill brif bencampwriaeth yma llynedd. Do, wir. Felly fi'n siŵr fyddan nhw'n obeithiol o cael llwyddiant gyda hon hefyd. Wedi dod draw o Sweden, fi'n credu efo. Odi mai i'r perchennog Mats a Cecilia Olsen, sydd wedi bod yn magu adran B yn y wlad na am blynydde. Un o'r brydfeydd mwyaf wedyn ni, dra môr, ac wrth edrych ar yr ail gaseg eboles sydd i flaen i ni, dyna'i batrwn nhw, maen nhw eisiau rhywbeth at yn bach o uchder, ti'n gwybod rhywbeth i farchogaeth. Margie Edwards, mae'r wobr yn saff, mae'r garden a'r rosglyn wedi cael rhoi yn ei dwylo teulu Holtz a Musbury Miss Saigon. Gan Waxwing Arco, wrth gwrs fe wedi cael dipyn o lwyddiant dan gyfrwy. Odi we? Odi, wedi bod i sioe ceffyl y flwyddyn, wedi bod yn cysadlu yma yn eitha llwyddiannus sawl gwaith yn sioe ceffyl y flwyddyn, wedi ennill yn Yorkshire, felly wedi wneud dda iawn, a nawr wrth gwrs falle welwn ni hon yn y dyfodol a mynd dan gyfrwy, mae sawl Musbury o blaen wedi mynd. Margie Edwards y beirniad yn glir cyn dechrau beirniadu yn cael sgwrs. Mae'n rhywbeth sydd o fewn patrwn o'r adran B, ond rhywbeth i gario cyfrwy. Drech ar y gofn, drech ar y cyfrwy na. Ti'n ti gweld plentyn ar hwnna, dwi ti. So dyna ni, Mrs Edwards, Brydfa Nefydd wedi penderfynu ar y dosbarth, ar enillydd. Y dosbarth oedd eboles neu adfarch 2 flwydd. Ac yn ennill yw Musbury Miss Saigon. Oeddi mae'n pleser clywed am farch fel tad yr eboles hyn sydd wedi wneud y 2 job yn diwedd o dan gyfrwy, dim ond magu ebolion. A fi'n credu bod ei berchenog Hannah Atkinson yn y blwch sylwebu Saesneg bore yma, so fi'n siŵr fydd hi'n excited dros ben. Gweud gormod neu gweud dim byd. Falle. A dyma ni, y beirniad Margie Edwards wedi penderfynu ar y gorau, yr eboles neu adfarch gorau y flwyddyn hyn, 2 flwydd wrth gwrs. Ac yn penderfynu ar yr eboles 2 flwydd hyn, Musbury Miss Saigon. Well, Anne Holt of the Musbury Stud, you've got a homebred here, and now you're holding a red rosette from the Royal Welsh. Definitely. We won here with her mother a few years ago as well, so it's really special. I can tell this means a lot. You're not a huge stud, are you? But you breed such amazing quality that are now going into the ridden world as well. We see the Musbury horses around. What does it mean to get the red card here at the Royal Welsh?
It means everything, all the work that we put in at home, as a family, it's everything. Have you got more to compete now this week? No, just hers. One hit wonder, as they say. Yeah, he wants to know. Well, you've got the championship coming up. Many, many congratulations and good luck. Thank you very much. Well done. In first place, we have 439, A&J Holt with Musbury, Miss Saigon. In second place, we had 443, Max Olsen, Holt Talks, Sigara. Third place was 438, S. Harris, Castlemead, Eleanor, Rugby. And in fourth place was 436, H.S. Davis with Hadland Valley, Derby Dawn. And then... Mlaen â ni yn canol y Prif Gylch i'r adran A berniadu yr ebolion wrth gwrs sydd o hyd yn ffefryn bach i'r dorf i weld yr ebolion bach hyn ac yn ennill dosbarth am y gwriw a'r ebol gorau gwriw yw tu flaen i ni nawr i Gemma Morris. Border Valley Lead the Way wrth y march Hilmeri Casemiro ac allan o Border Valley Cover Girl. Gwad da fyna, tipyn o brofiad yn dad am am yn dys e? Oes, tipyn o lwyddiant rhwng y ddau. Ac enw gwych yn dos e. Fe fydd yn arwen y ffordd nawr? Ydy, mae e, Lead the Way. Ie, dyna beth yw enw. Mae'n arwen heddi yn sicr. A wel, yn bihafio fyd i feddwl am ebol. Mae fe siŵr fod wedi bod wrth ochr i fam yn ambell i sioe lleol yn diwe. Sa'n i'n meddwl. Y fam oedd Border Valley Cover Girl. Da iawn nhw. Credu Cover Girl wedi cael tipyn o lwyddiant fan hyn a'r tad wedi ennill yn yr ffair eiaf fi'n credu. Odi mai, wi'n nabod yr enw a tymod os wi ddim yn cofio gormod am yr adran na, wi wedi glywed amdani fi. Dwi ddim yn rhwydd i berniadu yr adran A, yr ebolion. Bob blwyddyn ond mae'r berniad Mrs Sarah Hamer wedi dewis taw. Arwen y dosbarth hyn oedd yr ebol gwriw Border Valley Lead the Way. This went to 3-5. This is Border Valley Lead the Way, property of Gemma Morris. Second was 3-4. This is Cutwell Phoenix, property of Daniel May. Third was 3-3-4. Cumbrook Hall, the owner of Marie Williams. Fourth was 3-2-2. Calford Prince George, the property of Colin Harford. Fifth was 3-1-5. This is Caroline Serenay, the property of William Bale. Ac yn syth i'r gogledd, Simon Bigley yn y bowler, tu flaen i ni, berniadu'r adran D. Mae waith e'n symud mlaen i berniadu'r cesig fagu. Wy'n siŵr bydd hyn yn ambell i ddosbarth bydd Simon yn dwlu arno. Brydfa Llanarth, y teulu Llanarth, Magi yw ei gwaith nhw'n difew, di Magi anifeiliaid da yn yr adran hyn. Ond Simon yn berniadu dosbarth am yr cesig hun y fagu ar hyn o bryd. Fi'n credu mae dosbarthiadau'r cesig yn hoff dosbarthiadau i. Ife? Fi'n credu. Pam? Achos fi'n credu pan mae'r merch yn dod mewn a maen nhw llawn cyffro a phthe, ond rannu gael caseg i ddod yma sy'n edrych yn berffeth a hefyd wedi magu. Mae hwnna'n dipyn o gaseg ac yn dipyn o gamp i'w pharatoi fi'n credu. Hwnna yw'n hoff ddosbarth i. A'r oedran hyn fyd, dros 8 oed, gallai fod 10, 11. Ti'n bod mae'r oedran yn dala lan yn ei gyd. Diddorol gweld fan hyn, ti'n bod ar ôl sôn, tawr dosbarth yw a gaseg fagu, ni ddim yn gweld at o ebolion, ond yn y pellter. Clics bach, ynddo fe? Maen nhw'n sefyll mas o ffordd a mae hwnna yn amlwg mynd i ddeffro'r gaseg lan tym bach os bod hi'n edrych am ei hebol a cadw llygad barcud. Os maen nhw'n rhy agos, felly bod nhw'n mynd i gysgu tym bach yn ymlacio bach i gormod, felly. Ie. Tricks of the trade. Wel, dyna beth yw en, dy fe? Maen nhw'n holl bwysig. O'r foment wyt ti'n dod i'r cylch, hyd y diwedd, mae rhaid defnyddio popeth. Gall gael effaith. Mae fe ddim yn fater o just cerdded rownd, dwi e? Na, dim o gwbl. Mae'n grefft. Mae e. A dyle Simon Bigley y beirniad allu
gwerthfawrogi'r grefft na wedi wneud ei hunan. Wedi wneud digon. Mwy fel arfer, ni'n gweld mae Simon yn dwlu dangos y merch. Odi. Llanaf Prince of Wales yn enwog, llanaf Fiery Jack yn enwog, ond wrth gwrs mae Cesig i enw Cesig Brydfa Llanaf Nancy, Llanaf Lil. Lle ni ddim mlaen ymlaen. Yn union. A chi'n mynd magu cyffyle fel Fiery Jack a Prince of Wales heb bod na Cesig da gytre. A dewis da gytre, wyt ti'n rhaid, ie. Nawr te, Simon. Gael sgwrs gyda'r steward na. A fe weld yn ofalus o hyd, ddim i bwynt o gormod. Mae fe'n gwybod o'n y llygad ni arno e. Mae e moyn rhoi siow bach falle, ynddo fe? Cadw'r cerdiau yn agos. Dosbarth yw wrth gwrs, Cesig Hun fagu. Adran dy. O, mae'r het wedi disgyn. Wel, nawr te, mae'r penderfyniad wedi bod. Mae gen i gael enwi ag ceffil yma. Brydfa Menai Irish Rose. HS Ben-Hur, march ag allan o gaseg o enw Menai Classy Lady. Classy Lassie. Classy Lassie. Classy Lassie. O ie, Lassie yw i fyd. Ie. A wedyn, mae gyda ni ar hyn o bryd, mae gyda ni Danaway Jolene yn ar ail safle ar hyn o bryd. Danaway Jolene wedi cael dipyn o lwyddiant o blaen yn y sioe fan hyn. Odi we? Odi, oedd hi'n reserve Youngstock yn 2019 a yn reserve female y Gylwobr Benywaidd yn 2023. Felly fi'n credu bydd Brydfa Danaway gyda dipyn o beithion ar ei chyfer hi bore yma. Fe fydd wrth gwrs ar y dyn mawr wrth gwrs yn y teulu. Mati Atrol yn dife. Mae fe'n llywydd y Gymdeithas Cymraeg y flwyddyn nesa. Ia, felly yn fwy special fydd os yw'r gaseg yn neud yn dda, ond ar hyn o bryd Menai Irish Rose sydd wedi cipio llygad y beiriad, Simon Bigley. Y march sydd wedi twli'r gaseg hun hyn, HS Ben-Hur. Heinz Speakerman yn dife? Ia. Dyna'i brydfa fe yn dife? Ia, a fi'n credu taw Heinz sydd wrth liw yr ribol. Reit. Da iawn fyd. Menai Classy Lady. Classy, ia. A dyna dewis cynta y beirniad yn y dosbarth. Tu flaen i ni, y caseg hun. Dyma ni, Rob Jones ag Beth Simons-Evans yn mwynhau cael gweld dechrau berniadu yr dosbarth. Y cesig hun fagu yn yr adran dy, ynddo. Simon wedi dewis yn digon rhwydd y gaseg hyn i fod ar y brig ar dechrau y berniadu Menai Irish Rose i Brydfa Menai a Threiali. Mae'n cael mae fe'n edrych yn fanwl nawr yn agos ag o tym bach o bellter. Ys y cael y darlun cyflawn, fi'n caru? Pob parch da fi am Simon o beth wedi gweld nos hyn. Mae yn berniadu yn gyflym, ond dim rhy gyflym. Wyt ti'n gallu gweld wrth i gorff a'i wyneb bod e'n cymeryd popeth mewn, ond dim eisiau disgwyl gormod. Falle bod y llyged yn brofiadol a ti'n gwybod mwy nag i ni. Mae weld yn gallu penderfynu. Yn digon ffast. Menai Irish Rose ar hyn o bryd, ar y brig yn dosbarth y cesig hun. Fagu yn yr adran dy. A dyma hi wedyn. Mati Atrol gyda Danaway Jolene. Hon yn gaseg sydd wedi cael dipyn o lwyddiant. 2 gilwobr yma o blaen. Ond falle fod nhw'n gobeithio bod hi'n cael bach mwy o lwyddiant heddiw felly. Y 2 gilwobr fel ceffil ifanc? Fel ceffil ifanc yn 2019 a caseg Benywaidd, yr cil bencampwriaeth Benywaidd yn 2023. Felly, bydda nhw'n gobeithio, falle, fydd hi'n gallu cipio y bencampwriaeth Benywaidd. Wrth
wrth gwrs y brydfa yma yn dod draw o Kent yn reoledd i gystadlu yn y sioe a gyda tipyn o lwyddiant os y blynydde. Sawl cwpan Prince of Wales wedi mynd adre i Kent gyda nhw. Ydy mae, ynddo fe. Dan away Jolene, wrth y march Trefalion Black Harry, sydd wedi bod yn bengampwr yr adran dy cynt, ac allan o gaseg o enw dan away Shakira. Teulu'r Atrals, fel oedd Beth yn sôn am, enwog. Dad, Mati Atral, llywydd y Gymdeithas yr Merlod a Poni Cymraeg y flwyddyn nesaf, tipyn o gamp, ac wrth gwrs, mae naw hyd yn bach o sŵn, os yma ceffil dan y wein cael ei dangos yn y Prif Gylch, a ni'n clywed yn y cefnder. A Mati Junior fyna. Mati Junior. Nawr Sebrin Jones. Mas o flaen y beirniad. Bryn ddim wedi trefeili cweit mor bell. Ie, canol Cymru? Ie, Welsh Pwlfforco. Dyna fe, ie. Rwle fyna. Rwle yn y canol. Medda ni o Sybembro a a fi o Llanber. Ar Cerddi, ie. Na, mae'n ardal da iawn am y Cobyn Cymraeg yn diwe. Odi. Ydy, mae hon yn perchen y cylch yma. Mae'n edrych dros pen Bryn. Beth sy'n mynd mlaen yma, mae'n meddwl. Mae gran ar bob un wedi gweld hyd nawr yn Sylwebaeth. Fos. Sy'n bod mae gwaith wedi mynd mewn i'r cesig hyn sglino. Ia, fi'n credu mae waith, chi'n mynd deall o reidrwydd os na chi wedi gwneud y swydd yn dwi, achos os chi'n gallu weithiau, pob gymaint o fwyd chi'n gallu mewn i'r gaseg, ond maen nhw jyst yn rhoi ei rebol. Ond mae deithir Katie's Pride fan hyn gyda Bryn Jones yn edrych yn hyfryd. Mae'r gwaith wedi gweithio. Mae wedi. Nawr te, diddorol, fe welon ni'r gŵr bon eddig hyn sy'n ar pen y gaseg hun hyn, Matthew Howells, yn dyfe. A oedd e'n dangos eboles blwydd yn yr adran A, fe gath pencampwriaeth yr ebol neu ebolesu blwydd. Ond mae wedi mynd yr ochr arall heddi a trafod a caseg adran dy. Falle bod rhyw twtsh bach lwcus gyda fe, mae rhywun yn meddwl. Fydda nhw'n gobeithio? Bydda nhw'n gobeithio. Ydy, trafod yn dda, rhaid gweud. Trafod yn dda iawn. Dyffryn Conwy Celtic Princess. Fe sydd wedi magu, fe sy'n trafod ar y diwrnod. Gwen Llan Brynmor y tad a Llan Gwm Celtica y gaseg.
Croeso nôl i'r Prif Gylch, lle mae'r cystadlu a'r beirniadu yn parhau. A mae'n llyged ni ar hyn o bryd yn y canol yr adran A, y Merlod Mynydd Cymreig. A'r ebolesu sydd fan hyn o gaseg yn y dosbarthiadau blaenorol. Beth Simons gyda fi? A Beth, mae hon wastad yn ddosbarth difyr iawn yn dwi wedi bod yno gyda'r fam a bellach tro yr ebolesu yw hi. Ia, odi. A chi beth wir yn gwybod beth maen nhw'n ei wneud mewn ffordd yr ebolion. Lle gallu bod dipyn o gyffro. A mae hon wedi bod yn byhafio hunan yn hyfryd. Glen Rose Hopscotch fyna gan y merch Langfenyn Nelson allan o Ceil Lan Halo. Yna ni, mae Sarah Hamer wedi wneud y penderfyniad. Llongyfarchiadau Lilia Greenwood fyna y perchenog. Mae sain di Mercher yn wahanol iawn pan y ti'n croesawu i'r ebolion mewn i'r Prif Gylch. Odi, mae bech. Lli clywed y cysig yn galw arnyn nhw. Mae'n sŵn hyfryd fi'n caru. A mae'n neud gwahaniaeth i berfformiadau hefyd yn dywi pan wyt ti yn beirniadu y dosbarthiadau i'r cesig yn benodol. Odi, yn sicr. Mae nhw a llyged barcud ar yr ebolion, lle chi'n gallu defnyddio'r ebol wedyn mwyn denu sylw y gaseg. A mae fe'n gamp mewn grefft i gadw nhw just digon pell i ffwrdd, bod nhw ddim yn aflonyddu'r cesig ac eto yn edrych, a'i clustio ymlaen yn edrych amdano nhw. Lle Glen Rose Hopscotch. Ie, yna ni o berchnogaeth Lilia Greenwood. Ac yn dybleisio di? Odi, mae'n eboles fach hyfryd yn dwi. A mae'n edrych yn anwyl iawn fyna yn sefyll yn dywel. Sa'n ni'n gweud bod i wedi cael falle bach o brofiad o fod mewn sioe o blaen. Odi, mae'n weld... Netha cyfforddus. Odi. A mae yna rhywbeth i weid pan wyt ti'n teimlo'n gyfforddus yn edrych ar greadur, mae hwnna'n arwydd. Odi, fi'n credu, mae nhw'n, ie. Bod ti'n nerfus bod nhw'n mynd i fynd neu... Yn sicr, ie. Mae yna ddywediad ni'n gweud pan ni'n marchogaeth nhw, what's in the brain goes down the rain. Ie. Mwna wir am ni fel pobol. Odi. I'r Merlod Mynydd Cymreig, yr adran A. Yr ebolesu wedi i beirniadu a Glen Rose Hopscotch. Dyma ni olygfa annwyl iawn sydd yn plesio y dorf yma yn y brif eisteddle. Ar ddydd Mercher, y sioe fawr yn Llanelwedd, Glen Rose Hopscotch. Yr eboles yn ennill gyda'r adran A, a llongyfarchiadau mowr iawn i'r perchenog Lilia Greenwood. Dosbarth yr eboles. Gyntaf yna o 3-4-dim. First there was number 340. This was Glen Rose Hopscotch, the property of Lilia Greenwood. Second was 334. 355, this is Cwmbo Crwxan with Marie Williams. Third was 316, and this was the Keyland Hall with David Davis. Fourth I should say, is 347, and Catherine one with Cwmbo Blue Rain. Fifth was 352. This is Davon Ferrings, the property of John Owen Roberts. And sixth was 353, the Catherine Roberts with a Gylch instead. So, just to clarify that, confirm that results. First was 340, Glen Rose Hopscotch, Leila Greenwood. Second was 355, the Cwmbrook Roxanne, the property of Marie Williams. Third was 316. This was David Davis with his Keyland Hall.
Fourth, I should say, was 3-4-10. And this is Catherine Owen with the triple blue rail. And fifth was 3-5-2, Fiona Owen Roberts with Gavin Clarence. And final sixth was 3-5-3, Kathy and Donna Shield with their Dukes in the fall. So, we're still in line now in Pencampwriaeth. The Bollion, we're moving on now to the overall championship for the falls. And this is what for the Crossroads Cup. Gyda ni ganlyniad yn dosbarth 35 yn yr ebolion ebolion tair. We've got a result in class 5 of the Welsh ponies. And in first place is 4-4-7, Andrew Butler, Stohin Amadeus. Mae yna olygfa annwyl iawn o'n blaen yn i fan hyn yn y Prif Gylch yn y canol gyda'r adran A. Ac yn ni'n edrych ar y wobr arbennig ar gyfer yr ebolion a'r ebolesu sydd wedi bod gyda'i mhame yng nghanol y Prif Gylch. Fyne heleth cynfal sydd gyda chi ar hyn o bryd ac yn gwmni fi mae Beth Simons-Evans. A mae yna annwyldeb yn perthyn i'r dosbarthiadau'r ebolion. Os, maen nhw'n lyflu yn dyn nhw. Mae gweld plant yn chwarae yn hyfryd be bynnag i nhw yn dwe. Wyn bach, lloi bach, ebolion bach, a mae gweld nhw'n y cylch yn hyfryd fyd. A fi'n credu mae Sarah Hamer wedi penderfynu ar Glen Rose Hopscotch fyna i gael yr bencampwriaeth yma. Sef yr eboles sydd wedi ennill bore yma o berchnogaeth Lilia Greenwood gan Langfenn Nelson allan o Ceilan Halo. Yna hi, Sarah Hamer, y beirniad yn rhoi y gerdyn. A'r eboles wedi bihafio'n arferchog. Odi, mae wedi bod yn annwyl iawn yn y cylch chwarae teg iddi. Ac yn brofiadol o weld, falle bod wedi bod i ambell i sioe ni wedi cael tipyn o ymarfer o flan llaw. Sa'n ni'n meddwl, a fi'n credu byddwn ni'n cymryd falle taw Lilia sydd fyna gyda'r gaseg, achos mae yn ei dagre. A nawr yn mynd i gymryd drosodd dangos yr eboles fi'n credu. Ac yn llawn heifi cael y cyfle yma hefyd. Odi. Ac eithir cyfle nawr i gael y llun holl bwysig cyn bod ni'n mynd ati i ddangos Glen Rose Hopscotch ar ei gorau. A'r elfen o risg sydd i ddangos ebol neu eboles? Wel os, achos maen nhw bach o loose cannon mewn ffordd, achos dim y profiad gyda nhw, sim digon o brofiad i wybod beth maen nhw'n neud mewn ffordd. Mae popeth yn newydd iddyn nhw. Fel rhoi plant o flaen camera. Ydy. Ond mae wedi bihafio'n wych o flaen y camera heddi. Odi. A'r dagren gweud cyfrolau. Mae'n ddornod emosiynol iawn i Lilia Greenwood, a hynny wedi bod yn amlwg hefyd wrth iddi dywys Glen Rose Hopscotch, ac yn derbyn y gymeradwyaeth heiddiannol iawn hefyd, ac yn ennill gwobr arbennig ar gyfer yr ebolion neu'r ebolese yn yr adran A, y Merlod Mynydd Cymreig. Dornod gwych iddyn nhw gyd. Glen Rose Hopscotch. So we'll just inform you now, after these falls have departed the ring, the middle of the ring, we will be moving on to the female championship in the Welsh Wanted Pony section. So just gwybodau ar ôl sicrnod adael y Prif Gylch, byddwn ni'n sy'n lain i'r pencampwriaeth benywaidd yn yr adran Merlod Mynydd Cymreig. Bydd hi'n just gadw o'r cesig llaw yma.
a ceffylau cynwaith o stoc iau ddoi. So these players will come in now and also the young stock ladies to compete for the female championship after our show. Well, Lilia Greenwood and Dad Stephen, you've just come out of the Royal Welsh Show and you've had your first ever win here with a homebred. Can you put it into words? Absolutely not. I don't even know what to say. I'm so... I'm like, is this real life? This is insane. I cannot believe it. So how long have you guys been breeding? I've been in it since we were 11, so 30, 38 and 39 years or so. Been coming here, have some good days and some bad days like everybody. But now it's a pleasure to see my daughter take over and start doing it. So it's lovely. Started well. Yeah, hell of a start, yeah, really pleased. Her first fall that's in her name as well, so... And she's done all the hard work with her, she's got a lead and she's got a going, it's all Lilia's hard work at home, so it's all credit to her. Well, many, many congratulations, what a day. This is going to stay in the memory for a long time now, isn't it, Lilia? Definitely, yeah. Well, go and enjoy, guys, stay on Cloud 9 and have a great rest of your Royal Welsh Show. Thank you very much, thank you. Mae'r het wedi ddiosg, mae yna weiddi o'r eisteddle, a dyma pam. I ni'n gweld ar hyn o bryd enillydd y gaseg fagu gyda'i hebol yn yr adran dy. Teulu enwog, yr teulu Atrel a Danaway Jolene yn mynd ar wobr gynta. Yn gwmni fi heledd cynwal mae Beth Simons-Evans, a mi oedd na newidiaeth yn yr eiliadau ola. Oedd, yn gynta nath Beren a Simon Bigley dynnu yr ail gaseg yn gynta i'r safle gynta, ond nawr mae wedi newid I feddwl a mae Danaway Jolene wedi dod lan i'r brig a mennau Irish Rose wedi gorffen yn ail fyna I brydfa mennau. Felly fi'n credu bydd brydfa Danaway yn falch iawn heno, neu heddi bod nhw wedi ennill. Mae yna dipyn o ddathlu, sa'n i'n meddwl, gyda hon Danaway Jolene, ac yn gobeithio am fwy, sa'n i'n meddwl, mae wedi cael 2 gil bencampwriaeth yma, gil bencampwriaeth ifanc a'r gil bencampwriaeth benywaidd, felly fi'n siŵr fydden nhw'n gobeithio neithi ty bach yn well heddi nawr bod hi wedi ennill I dosbarth. Brydfeydd enwog. Enwog iawn. Ochr yn ochr a'i gilydd. A Mati a Sam fyna, y ddau frawd wrth y gaseg a'r ebol fyna. A nawr na fe Mati Senior. Mae'n amlwg yn... Pan y ti'n gweld yr ymateb, pan y ti'n gweld yr ymroddiad, yr sgwrsio rhwng nhw gyd, gymaint mae'n I olygu. Odi. Mae fe'n ymdrech tîm. A Danaway Jolene o'r march Trevalian Black Harry a'r gaseg Danaway Shakira. Danaway Black Harry wrth gwrs wedi bod yn bencampwr yma o blaen. I'r teulu. A nawr mae Sam wedi mynd a Danaway Jolene I Sam gael tro lawr yr eisteddle sy'n ni'n meddwl. Mati falle wedi rhedeg digon erbyn hyn. I Sam Atrel yn paratoi I ddangos Danaway Jolene i'r gynulleidfa I gael
Golwg manylach ar enillydd dosbarth y gaseg fagu dros 8 oed yn yr adran dy, y cobiau Cymreig. Cael tei coch enwog. Cyd-fynd yn bert gyda'r rhosglwm a'r garden. Falle bod e'n dod ag arwydd, a falle bod e'n dod â... Wel, na pam fi'n gwisgo tei coch. Gan obeithio. Yna ni, teulu i gyd. A mae'r eiliadau yma yn amrysiadwy. Odyn. Cenedlaethau dy gilydd. Ie. Ond mae'n genedlaethau o waith yn dwe. Ddim ar chwarae bach, mae rhywun yn ennill yn y sioe fawr yma yn Llaneledd, ond yna'n union yw'r stori fan hyn. Ac yn enillydd poblogeth tu hwnt, dan y Jolene yn ennill dosbarth y gaseg fagu gyda'r adran dy. Llongyfarchiadau mawr iawn i deulu'r atrel a Sam Atrel ar ben i ddigon yn dangos i doniau. Hefo eglwys fach Carys. Felly llongyfarchiadau mawr iawn i chi gyd. Many congratulations to you all. Winning the class. Dosbarth 86, teulu Atrel hefo Danaway Jolene. Nôl â ni i'r canol. Fyne Heledd Cynwal a Beth Simons-Evans yn edrych ar dosbarth arbennig fan hyn. So mae ni bencampwriaeth y merlod mynydd Cymreig i'r cysig a'r ebolesu. Lle y cynta a'r ail yn cael ei gwahodd yn ôl i fynd yn erbyn ei gilydd yn y bencampwriaeth. Ac yn aml iawn, mae yna sawl stori'n gallu cael ei hadrodd gyda'r pencampwriaethau, le mae'r ail ambell waith yn curo cynta o ddosbarth arall. O, ambell waith, os. Ddim yn aml iawn, ond mae fe'n gallu digwydd. Os yw rhywbeth sydd wedi bod yn ail yn mynd yn arbennig. Dyma ni y beirniadu Sarah Heimer o Frydfa Cwm Hir, Llanidloes. Fi'n licio'r ffordd mae wedi torchi llawys, yn meddwl gwaith, yn pwyso mesur. Mae'n hollol focused. Ari, dwylo ar y cluniau, mae'n meddwl busnes. Odi, mae. A Islyn Blodwen fyna, o'n blaenau ni. Wedi ennill y cysig fagu hun. Odi dy liga di yn tynnu at un yn fwy na'r llall? Fi'n credu honno, Islyn Blodwen, fi'n credu falle. Wyt ti? Odw, fi'n credu. Ond wedyn, mae'r gaseg Sir Alun Hughes yn y dosbarth cynt, oedd honno'n hyfryd hefyd. Felly, gawn ni weld, ni wedi bod yn lwcus, ni wedi gweld mae Sarah wedi cael tipyn o, wedi denu tipyn ma, a fi'n siŵr gawn ni rhywbeth i blesio pawb. Ond tasau ti'n goffod, wyt ti'n mynd i fynd am Islyn? O, bara, pwysau. Na'n heg, pwy wyt ti'n mynd am Heledd yma? Chi yw'r arbenigwyr. Fi'n credu ti ddistau fan hyn digon nawr, i wybod. Gadael e'r meistri. Dar Gael Bouquet fyna o flan ni. A Tryfel Twilight. Gyda Braidi fyna. Chi'n gallu gweld Braidi fyna yn pigo wrth y parfa i drio cael sylw y gaseg. A mae'n tanlinellu nad wyt ti'n gallu ymlacio am eiliad. Na. Mae rhaid ti gadw yr cydbwysedd, mae rhaid ti gadw'r canolbwyntio i syfuned ola. Os. Maen nhw gyd wrthi. Ydyn. Pawb hyd yn oed yn yr ail safle fyna. Mae rhaid trio denu llygad y beiriad. Ac am mae'r bencampwriaeth i chi wedi dod gam y nes
at y wobr fawr, felly mae yna dipyn o bwysau yn dos. Dipyn o croesi bysedd. Oes. Gobeithio. Croesi bysedd trad. Croesi popeth. Ond Sir y Heime fydd ar penderfyniad terfynol. Le mae'n mynd I fynd, Beth? Mae'n edrych fel se yn cerdded yn bwrpasol at y stiwardied. Cael un golw gola. Mae'n edrych nôl ymlaen. Mae wedi bod yn rili drylwyr fi'n credu. Mae wedi pwyso mesur drwyddi draw. Yndi, mae'n eisiau cadarnhau'r penderfyniad yn dwi. Edrych yn bob ongl. Iawn. Mae'n mynd nôl at y stiwardied. Felly, fi'n credu fydden ni'n rhy bell o glywed. Beth fydd penderfyniad terfynol Sir y Heime? Le mae'n mynd? O, ni'n iawn. Na ni. Islyn Blodwen sydd ei chael ei gyda Dora. Fyna. Wyn Jones a Iowan yn dangos yr ebol. Gei di dalu heddi to. Diolch byth. Diolch byth, gewn ni fita. Llongyfechiadau mawr iawn, newyddion gwych, a llongyfechiadau tiffau hefyd, Beth. Ar enillydd hyn yw 294 SID Jones o Trawsfynydd. Felly gwych pencampwriaeth Merlod Mynydd Cymreig ar ben i'r cysig a'r ebolesu. The People Championship for Welsh County Pony. And this is Islyn Blodwen, the property of SID Jones in Trawsfynydd. And shown there by... Mae yn derfynol, mae Islyn Blodwen sy'n ennill y bencampwriaeth yma i'r Merlod Mynydd Cymreig. A dosbarth y cysig a'r ebolesu allan o'r march Islyn Buzz a'r gaseg Islyn Heilwen. Yna hi Dora Wyn Jones fyna yn dangos y gaseg sydd wedi cael y bencampwriaeth benywaidd. Ac wrth gwrs llongyfarchiadau hefyd I deulu Cobli sydd wedi cael y gil bencampwriaeth gyda trefel Twilight. Ond na hi Islyn Blodwen sy'n ei chael ei. Mae'n pictiwr. Mae'n lun bendigedig. Drych ar yr amlinelliad. Ond mae'n stunning I fod yn dig. Mae'n stunning. A chwarae teg i'r teulu, maen nhw wedi pharatoi hi'n berffeth unwaith to. Ac mae'n lun hollol gymesur yn dwi. Odi. Na'r le, fo'n falch iawn o fynd ar bencampwriaeth yn ôl. A'r wobr yn mynd nôl I Trawsfynydd. So if you can show your appreciation now as the Female Championship goes to... Wel, dyma ni, Dora wedi wneud I gwaith yn ardderchog. Llongyfarchiadau mawr iawn I Dora Wyn Jones. Ac Islyn Blodwen yn llawn heiddi. Teitl pencampwriaeth y Merlod Mynydd Cymreig gyda dosbarth i'r cesig a'r ebolesu a mi'n siŵr fydd Trawsfynydd yn hynod o hapus gyda'r canlyniad yma. 4 to 7 years old. So this is class 26. So if you swim in line now yn dosbarth Pecherigen. A march 4 I 7 blwydd oed.
Wel, Dora, ti newydd gweithio fi o fi allan o wynt. Sdim ryfedd bod ti allan o wynt, ti newydd fynd yn brif bencampwriaeth ceffylau benywaidd yn yr adran A. Do, diolch yn fawr iawn. Methu coelio. Methu coelio, dwi methu coelio, bod ti newydd cael babi hefyd. Do, mae'n nhw, mae'n members, dwi'n meddwl, yn chilling out, so mae hi'n cael lovely time. Pryd ges ti'r babi? Ganol mis Mai. Ganol mis Mai, ac o ti'n rhedeg rhwng ffrind. Sa i wedi cael dim un babi, a bydden ni ddim yn gallu gwneud hwnna. Good incentive i squeeze back into the showing clothes, so yeah. Digon teg. Wel, dyw eich gwaith chi ddim wedi gorffen, i chi mynd mlaen nawr i brif bencampwriaeth Merlod Mynydd Cymreig. Yeah, hoi bach o wan, diod, go again. Llongyfarchiadau mawr iawn i chi, a phob lwc nes mlaen. Diolch yn fawr iawn. Diolch. Diolch. Wel, dyna ni, cloc enwog tŵr Sir Benfro yn y pellter. Ond mae'n lliged ni yma gyda'r Merlod Cymreig. Yn ebolion tair blwydd o'd yn rhan ddeheuol y Prif Gylch, a ma' 'na ganlyniad wrth yn ochr i ma' David Oliver a David Stwdgeshoff Amadeus yn mynd â hi. Ie, yn berchnogaeth Andrew Butler o swydd ymwythig, ac Andrew yn un sydd wedi cefnogi a wedi bod yn dangos yr adran ba ers blynydde rhwng sioeau lleol ac yn cael dipyn o lwyddiant hefyd, ac falch iawn drosto fo heddiw yn ennill yma yn y sioe frenhinol. I'r ebolion tair blwydd o'd. Yn ail wedyn mae Joe Parry gyda wedeli Mark Time. Wrth y march Paddock Valentino ac allan o wedeli Marinda. Di prynu hwn gan brydfa wedeli yn yr Alban i groesi gyda'r cesig yn brydfa Eirth. Andrew Butler yn wen i gyd yn wrth gwrs yn cael y lluniau hanfodol i roi ar y wal adre. Neu ar y seld. Arnoddwr Arwyn Morgan, Arwyn y Bwtsiar o Llanfairpwll. A mae'n dangos y cyfanwaith sydd tu cefn i'r cystadlaethau, yr rheini wrth gwrs sy'n cystadlu, beirniad stewardiad, y noddwyr. Mae'n gyment o waith tîm. Mae yna dipyn yn mynd mewn i drefnu'r sioe, ac wrth gwrs dyn ni'n hynod o ddiolchgar i bob un sydd yn rhoi amser i'r sioe. A'r enillydd, yr ebol tair o'd, Stwdgeshoff Amadeus yn dybleisio di. Yndi, mae'n wedi dipyn o ennill. Mae yna ffrandan yma asgwr, mae'n Gymreigedd iawn, sydd yn, wrth gwrs, yn holl bwysig. Ac, wedi cael ei brynu, wedi cael ei magu tramor yn yr iseldiroedd gen y bas. Ac, wrth gwrs, wedi dod yma Andrew Butler yn magu adran ba. Gerhanmir yn swydd ymwythig, so ddim ymhell dros y ffin. Ac allan o'r march, Lemons Hill Falcon, a'r gaseg Stwdgeshoff Eliona of Joy. Felly dyma ni yn wen o glist i glist. Andrew Butler, wad y teg yn cael tipyn o daith fyny gyda Stwdgeshoff Amadeus, enillydd yr ebol tair o'd o ran dosbarth yn yr adran by y Merlod Cymreig. Llon gyfarchedeb mowr iawn iddyn nhw. Sponsor of this class presented the prizes. So diolch yn fawr iawn i chi, Mr Arwyn Morgan, am hyrwyddo'r gystadleuaeth yma ac yn nodi. Mawr yn diolch, dwi'n gwybod bod chi'n eiddo. Yng nghanol y Prif Gylch, i ni'n edrych ar Sarah Heima fyny yn y canol, yn y pinc. Beirniad yr adran A, y Merlod Mynydd Cymreig.
o Lanidloes, Brydfa Cwm Hir, a'r meirch 4 i 7 oed sy'n cael ei beirniadu'n hawr. Wrth yn ochr i mae David Oliver, cadw cwmni finne Heledd Cynwal hefyd, yn edrych ar y cystadlu. Lle ni'n gweld datblygiad y creaduriaid gyda'r oedran yma, ambell un a hawl i gael ychydig bach mwy o dac neu o offer. Ie, mae'n hunanddisiad mewn ffordd ac rhai yn ffafrio yn ystalwm yn hanesyddol, fyse pob march yn cael ei ddangos mewn tac. Mae o just ys gynnwch chi anifal falle sydd yn cael ei... Mae o just yn dal o at ei gilydd fel bod nhw'n canolbwyntio mewn ffordd. Dyma Will Perrins yma'n hyn, gyda y march Rookery. Ac wedi gwneud dipyn yn ennill 3-6-8. Gyda'r march yma wedi cael ei dangos dan gyfri hefyd Rookery Roscoe. Ennill fan hyn fel march ifanc yn 2024 llynedd, a trydydd yn sioe ceffyl y flwyddyn. Allan o'r march Rookery Boulders Brass a'r gaseg Wenderus Rachel. Springbone Caradog, dyn ni newydd gweld yn fannu. Dyma ni Flyden y pen y teulu. Yn gyntaf yn Gwynedd, ac allan o Flyden Llwy Pwdin sydd wedi ennill fan hyn yn y gorffennol, dan bechnogaeth Pebble Nibs o Lambert Cyreinion. Yn agos iawn i dy ardal di. Yn agos iawn, yndi. Chetwyn Jackpot. Ie, dyma ni. Chetwynd Jackpot allan o'r march Chetwynd Chatterbox a'r gaseg Chetwynd Jocelyn. 3-6-4 sydd yn blaen ni rwan. Saram Luther, bechnogaeth Tamia a Julie Marie Joyner. A nawr, ni'n gweld Gart Connell Woohoo o'r march Gart Connell Shooting Star a'r gaseg Gart Connell Wonderful. David Russell yn arddangos ar ran Louise Russell. Lynyrd Dyfenni gyda Dan Williamson, wrth gwrs enillydd y medal aur yma cwpl o flynyddoedd yn ôl fel ebol 2 flwydd oed, pan oedd Rhodri Davies Bryn Gwenlli'n beirniadu. Lynyrd Dyfenni te, allan o'r march Casgob Wild at Heart a'r gaseg Beto Starlin. Tri, 5, 6. Lynyrd Doyle, wrth y march Casgob Wild at Heart ag allan o Tywelfan Lwbi Lw. Bechnogaeth Shannon Allen. I'r dosbarth i meirch. Dyma ni cymeriad Rods bach. Rods Bryn Gwenlli. Bryn Gwenlli Enaid Pyr. Dyma march Ceilan Canon Lan ag allan o Bryn Gwenlli Erin. Angen gweld cymeriadau yn y prif gylch, yn dys e? Seren. So ambell i stori dy ti? Oes. Elli di ddim ei hadrodd nhw na? Ambell un dwi'n gallu. Ambell un. Rwy'n i ddylan nhw nôl. Ond o'n blaen ni fan hyn, mae Tryfel Royal Realm. O'r march, Tryfel Triumph a'r gaseg Tryfel Anwen. A'r olwg gyntaf mor bwysig i roi sioe dda, i ddal llygad y beirniad. A'r beirniad i'ch atgoffa chi. Sarah Heimer. O ardal Llanidloes. Yn parhau i ddod yma ni, mae Islyn Marksman o'r march Islyn Brenin y Sêr a'r gaseg Islyn Purdy. Teifi Exman. Am bechnogaeth Georgie Mitchell a Claire Granger. Dyma march Stone Edge Samuel ag allan o Teifi Jenny Jingle. Mae'r march wedi ennill dwywaith yn y gorffennol. Sef Islyn Brenin y Sêr. Bob un wedi cael y cyfle i drotio'n allan o flaen y beirniad Sarah Heimer. Sarah wrth gwrs o erbyn hyn yn reiddiol o Llanandras ar y ffin
ond erbyn hyn wedi ymgartrefu agos I pentre Tylwch, ger Llanidloes. Yn ffarmio gyda'i gŵr fyrn, ac yn dipyn maen nhw'n pobl stoc o iawn. Efi gywiro'n hun, oedd Teifi Exman allan o'r march Stonehenge Samuel. A Stonehenge Samuel nath ennill y sioe yma dwywaith yn y gorffennol. Mae yna ganlyniad wedi bod yn rhan ogleddol y Prif Gylch. A dyma ni I ni'n edrych ar yr ebolion. Yr ebolion, y dosbarth sydd yn epil i'r cesig sydd wedi cael ei arddangos yma ar enillydd. Matthew Dixon o ardal Abereiron gyda walena y brenin. Wrth y march Criglwyd y Bowas ac allan o Brynfa Princess Royal. A David Oliver gyda fi'n gwmni ag rhaid dweud bod y beirniad Simon Bigley wedi bod yn neud I waith yn gyson ac yn gryf iawn I benderfyniad yn eitha chwyn. Rwy'ch chi ddeall yn eitha gyflym, bach Simon yn licio siarad. Sgwrs efo Bob Stewart, sgwrs efo pob un o'r cystadleuwyr. Wrth I bodd yna dwi'n meddwl yn y Prif Gylch. Ac o'n i'n clywed hefyd bod yn hoff iawn o roi gair I bob un sydd wedi cystadlu. Gair y gyngor. Ie, wrth gwrs mae o'n mynd law wrth iddo cyflwyno'r rhosglymau, mae o'n cael sgwrs bach efo pawb. Ddim yn just diolch yn fawr, dyma'r rhosglwm, mae yna rhyw sgwrs. Ac mae pobl yn... Simon yn person sy'n licio pobl, mae o'n gymdeithasol iawn ac ie. Wel, wedi cael chat wan. Wrth I fodd. Ac yn dangos parch hefyd at yr rheini sydd wedi ymdrechu I gystadlu. Mae'n gwybod tyle wyt ti ar y linell, wyt ti yma, a mae'n rhoi gwerthfawrogiad i'r parch maen nhw'n dangos i'r gystadleuaeth ag i'r digwyddiad. Yn union, a trio dod y bach o'r hwyl yn ôl I fyd y dangos. Dyn ni yma I mwynhau yn ogystal â cystadlu. The results, therefore, for Class 88, the Colt Foal in the Welsh Cob Section D. First prize going to exhibit 1097. Matthew Dixon with Welena Brenin. Second prize going to exhibit 1106. Rebecca Warner with Willow Vale Rebels Romance. Third prize going to exhibit number 1104. Lee Smith with Green Wing Cooch. Wel, ar ôl tipyn o bwyso y mesur, mae'r penderfyniad yn derfynol a sy'n amheuaeth bellach. Mae Welena yr Brenin sydd yn ennill yr ebol llwyddiannus yn yr adran dy gyda'r cobiau Cymreig. Llon gyfarchedau mawr iawn I Matthew Dixon. Damien and Emma Griffiths with Cwm Rhymni Emyr. Felly llongyfarchiadau mawr iawn I chi. Many congratulations to you all. We move on to Class 90, the Filly Foal. Felly symud ymlaen fydden ni ar gyfer dosbarth 90. Croeso nôl i'r Prif Gylch, dyna chi'r olygfa I ni yn y canol fyna yn y brif eisteddle. A fydden ni'n dadle falle mai sef gorau'r sioe, a wy'n siŵr rhywun fydde yn cytuno gyda fi yw David Oliver, sy'n wrth yn ochr I, heledd cynwal gyda chi yn gwmni yn edrych ar
dosbarth yma i'r meirch rhwng 4 a 7 oed gyda'r adran A y Merlod Mynydd Cymreig. Mae'n dipyn o sef yn dywi. Yndi, dyn ni'n cael gweld pob dim o fan hyn ac gweld y cystadlu yn ei gyfanrwydd. Ac dyma'r march sy'n gyntaf ar hyn o bryd ar y dosbarth yma, sef Bryniog Uchaf Hewcyn. Dyma berchnogaeth Phil Lewis. Ac y march Betws Proffwyd ac allan o Bryniog Uchaf Eirlys. Gethin Williams Ynys Morn sydd yn ei arddangos. Dyma ni y march sydd yn ail ar hyn o bryd, Teifi Exman. Allan o'r march Stonehenge Samuel ar gaseg Teifi Jenny Jingle. A'r march Stonehenge Samuel wedi cael tipyn o lwyddiant yn y gorffennol. Do, fan hyn yn y gorffennol yn wedi bod yn llwyddiannus iawn. George Mitchell yma'n hyn, wrth gwrs Brydfed Daicot wedi dod yr holl ffordd o de Lloegr i gystadlu yma'n hyn. A werth atgoffa'n hunain o'r nodweddion y fydd Sarah Heimer yn chwilio amdanyn nhw fel un sy'n beirniadu yr adran A. Sarah yn licio asgwrn, teip, cryfder, ac fydd hi'n chwilio am rhywbeth sy'n symud yna hefyd. Mae Sarah wedi magu Merlod Mynydd Cymreig llwyddiannus iawn. Mi oedd hi, wrth gwrs, mae'n merch i'r ddiweddar Mary Edwards Brydfa Casgob, a wedi dros y blynydde cyfrestru, neu y cyfrestru magu anifeiliaid dan enw Casgob, ond rhai blynydde nhw penderfynu mynd ar ben ei hun a sefydlu Brydfa Cwm Hir sydd wedi bod yn hynod llwyddiannus yn yr adran A, yr ec a'r dy. Ac ochrau Llanidloes. Yndi, yn reiddiol o Lanandras, ond yn hyn wedi yn ffarmio ger Tylwch, Llanidloes, gyda'i gŵr Fern. Mae gen i mab David sydd ar hyn o bryd allan yn Zela Newydd yn byw. Ac Ser yn berson stoc go iawn wedi beirniadu Defyd Brynia Ceri fan hyn, hi a'i gŵr. Maen nhw'n eitha adnabyddus am magu a gwerthu meals Cymreig, ac hefyd yn gwerthu ac yn magu gwartheg o safon uchel hefyd. Fan hyn mae Laina Devony o'r march Casgob Wild at Heart ar gaseg Betws Darlun. Dan Williamson yn arddangos o Dol Gelle. Fan hyn mae Rwgeri Rosgo o'r march Rwgeri Boulders Brass ar gaseg Wernderus Rachel. Yn eiddo Julie Perrins. Will Perrins y mab sydd yn dangos. A mae'r march yma wedi cael ei dangos dan gyfrwy hefyd gen partner Will, Nicole Wayman. A wedi ennill hi yn y gorffennol fan hyn yn 2024 fel march ifanc. Ac wedi cael trydydd yn sioe ceffyl y flwyddyn yn 2025. Felly tipyn o gefndir i'r march arbennig yma gyda'r adran A, y Merlod Mynydd Cymreig. A mae yna gyfle nawr i ni fynd draw at Hannah Parr ar gyfer enillydd dosbarth 88, sef yr ebol buddigol. Matthew Dixon o ochrau Geredigion, dyma'r tro cynta i ti ennill y sioe frenhinol. Wyt ti'n gallu rhoi mewn i geiriau? Dim byd ar teledu, sa'n credu ein o bryd rôl i. Ni wedi dangos fan hyn ers y 60s rhwng fi a hyn fwy, so a just pleasure i fod yma ennill.
Sa'n ystod, fi wedi dweud pwy hynny. Ti'n mynd i credu fe, wyt ti? Fi'n cofio wedys ti wrth i fi just nawr, o ti'n gweud, always the bridesmaid, never the bride. Wel, heddi mi wyt ti'n bride, go boi. A lan i ôl dres gwyn, de. O'n i'n dad ar ochrau'r cylch fan hyn? O'n e, mae fe lawr o bwysau'r NFU Mutual yn watcho. Oedd e'n gweithio ti beth i wneud? O, fel arfer, mae'n gweud, gloiach, slo a lawr. A mae'n un bach fan hyn ys siarad yn i fynd. Beth yw'r gobeithio'n gyda'r ebol ma nawr? Wel, fi wedi werthu ei fenyw lan yn Lloegr. Ond gobeithio gael cwpl o sioes lleol yn Ceredigon i benni off y blwyddyn. Arbennig. Wel, llongyfarchiad yn mawr iawn i ti. Diolch yn fawr. Croeso nôl i'r canol, yr adran A, y Merlod Mynydd Cymreig, i'r meirch rhwng 4 a 7 oed. Yn gwmni fi heledd cynwal ma David Oliver, ac y mwynhau yr olygfa o'n blaenau ni. Hefyd y mwynhau mae'r beirniad yn y pinc fyny, Sarah Hamer. Yn cael golwg manylach ar y meirch, yn craffu'n ofalus. Mae Sarah yn berson hyfryd iawn, mae mor anwyl, ac yn berson sydd yn wedi bod yn y byd y Merlod y Cyrffylau ers iddi fod yn fach, ac mae'n enw ac yn gwyneb adnabyddus iawn i bob un ohonyn ni, ac pleser cael gweld i'n beirniadu fan hyn yn Llanelwedd. Ac yn uchel i pharch. Yndi, a jyst person ffein iawn. So, wastad yn rhoi help llaw i rywun, rhyw bach o gyngor, ac jyst yn person dda. Mae hwnna'n mynd yn bell, yn dywed, pan wyt ti'n hael iawn, os wyt ti'n berson profiadol, bod ti'n rhannu y profiad yna. Ond mewn ffordd, mae yna rhywbeth rhaid swyl amdani hefyd. So, rhywun sy'n bron yn ymddeheir am siarad efo chi. Wy'n twymo mwy y ti. Ond na, braf iawn clywed pan mae rhywun yn hael iawn ac yn pasio i gwybodaeth mlaen i'r genhedlaeth nesaf ac yn bolon helpu. Dyma ni o'n blaenau ni. Mae Gart Connell woohoo. Dyna'r olygfa ar brynhawn ddydd Mercher. Mae yn brynhawn, yn dwi? Yndi, erbyn hyn. Just a bod. Medde fi'n llawn hyder. Mewn rhyw funud a hanner mi fydd hi'n brynhawn. Dy bore hir. Mewn nghwmni i hwnna. Y Merlod Cymreig, yr adran B. I ni'n edrych ac yn craffu. A maen nhw'n byw yn rhan ddeheuol y Prif Gylch ar hyn o bryd. Yr ebolesu a'r adfeirch tair blwydd o'd yn rhannu dosbarth gyda'r adran B. Margaret Edwards, Brydfa Newydd.
wedi throchi yn y byd yma I rhieni wedi dechrau'r frydfa nôl 60 mlynedd yn ôl ar fferm fach yn agos iawn I bentre Llanefydd. A'r adran a ddechreuodd bethau I Margaret Edwards, mae'n ddrwg 'da fi. Ond yr adran B. Erbyn hyn, mae bob un, mae'r dosbarth wedi cael rhan fwyaf ffordd trwy dosbarth ac jyst yn cael cip golwg bach arall, ond mae'n debyg bod yr ebolis yma wedi dod i'r frig. Heniarth in the mood. Dyna ni'r prif gylch ein cartre ni am yr wythnos. Ni ar hyn o bryd yw David Oliver wrth yn ochr I fy Heledd Cynwal ac yn edrych ar rhan ddeheuol y prif gylch, cartre yr adran B am y dydd, y merlod Cymreig. Y dosbarth sy'n cael ei feirniadu yw yr ebolesu neu'r adferch tair blwyddod. Mae yna un ar y brig ar hyn o bryd yn dos, David? Oes, dyma ni heniarth in the mood. Yr melyn a'r coesau gwynion 365 yn cael ei arddangos gen Kevin Morgan, ond eitha ddiddorol Heledd wedi cael ei magu gen Richard Miller a Meirion Davies yn bridiau heniarth lawr yn Sir Gyfyrddin, ond yn cael ei berchen gen Wendy Trimble o Australia. Mae yna dipyn o ddiddordeb o dramor gyda'r adran B. Mae hwnna wedi dod yn glir yn yr adran a dosbarthiadau heddi. Yn bendant, ac hyd yn oed bore yma tra'n cyrraedd yr eisteddle, o'n i'n gweld llwyth o tramorwyr, parti Australia wedi dod yma I wylio'r adran B. Wylio'r Britiau Cymraeg, ond I ochr yr adran B oedd nhw gyd yn mynd I eistedd lawr. Felly dwi'n credu bod Wendy Trimble drosodd ar hyn o bryd yma yn y sioe yn gwylio, so mi'n siŵr bydd hi'n hynod o falch a gobeithio dyma fydd y canlyniad terfynol yn y dosbarth yma. Heniarth in the mood o'r march Tŵrfeil Houston ar gaseg Heniarth Toodaloo. Tŵrfeil Houston wedi cael ei magu gen Wendy Trimble a wedi cael ei mewnforio gen Richard a Meirion fel swclyn ifenc. Felly mae stori ar llinach yn parhau. Wedi gwneud cylch cyfan mewn ffordd. Margaret Edwards yn y gwyrdd sy'n beirniadu yr adran B heddi. O frydfa newydd. I rhieni wedi dechrau y frydfa dros 60 mlynedd yn ôl ar fferm fach y tu fas I Lannewydd. A Margaret ei hun yn beirniadu heddi a wy'n credu bod yna ganlyniad ar y ffordd. Mae'r het I ffwrdd. Felly mi fydden nhw yn dal gafel ar y safle cynta yna. Heniarth in the mood. Kevin Morgan yn derbyn y rhosglwm ar rhan Wendy Trimble, y perchenog o Australia. Yn yr ail safle, dyn ni'n gweld Joe Parry, gyda Earth Atlanta, wrth yma'r Chrosan Adonis ac allan o'r gaseg Earth Titania. Arwyn Morgan, y cigydd o Lamberemiall, sydd yn noddi'r adran yma bob blwyddyn. Arwyn yn y canol. Ac yn adnabyddus ac yn gefnogol iawn ar sioe. Yndi, chwarae teg, dipyn o gymeriad. Joe Parry yn derbyn yr ail rosglwm ac yn trydydd 4-6-6 sef Nell Williams. Nell a Gareth Williams, moel garnedd enfys o'r Bala. Ond Kevin Morgan sy'n dangos heddi ar ran brydfa heniarth. Wendy Trimble o Australia. Mae gyda ni gynlyniad yn dosbarth 36 yn yr ebolesu tair oed yn yr adran merlod Cymreig. We have a result for the class 36 of the Filio Gelding Theodore in the section B.
And I can see that the sponsor of the competition here, Sir Morgan, has been presenting the awards in memory of his late wife, Mrs. Glenda Morgan. So thank you to Aaron Morgan for sponsoring this competition. O, mae'r het wedi ddiosg a fe ddath y freuddwyd yn wir I Wendy Trimble, perchenog heniarth in the mood, llon gyfarchiadau mowr iawn iddyn nhw I gyd, ac wrth gwrs Kevin Morgan fyny yn dangos heniarth in the mood ar I ore. Heniarth in the mood. And I believe that the owner of the horse is in the main grandstand. And I would like to Wendy Trimble has come all the way from Australia, so it just shows you how worldwide our Welsh breeds are. So welcome and many congratulations to you. It must be a very exciting moment for you there sitting and watching one of your horses winning here at the Royal Welsh Show. And in second place we have 459 J.I. and Joe Parry of ENIAC Atlanta. In third place we have 466 Nell and Gareth Williams with Moy Gardner Envis. And in fourth place we have 460 Paul Ratcliffe with Reams Hill Fairy Footsteps. And in fifth place 456 S. Harris, Castlemead, Eliza Doolittle. And then in sixth place we have 461 Gareth Roberts with Kilburn's Rosetta. So, llongyfarchiadau mawr I chi gyd, many congratulations to you all. And that concludes the classes in the section B's this morning. And we will now go on to the Young Stock Championship for the B's. So, Canol y Prif Gylch yma'n hyn, mae'r dosbarth i'r meirch ifanc 4 I 7 mlwydd oed yn yr adran ac. Dyma ni yr un sy'n gynta ar hyn o bryd, Bryniog Uchaf Hewcyn. Gyda Gethin Williams. Ac Teifi X-Man yn ail, Lena Dyfenni yn drydydd. Dyma ni Teifi X-Man. Lena Dyfenni yn drydydd gyda Dan Williamson. Ac just tu ôl o fi yn fannu, mae Will Perrins gyda Rookery Roscoe. Felly Sarah Hamer yn y pink sydd yn gyfrifol am beirniadu'r adran yma. Ac mi ydw I David Oliver a Beth Simons yn gwylio'r cyfan o'r eisteddle. Hwn di bod yn dosbarth gwych yn dwi? Yndi, chwarae teg, ambell I wedi symud yna hefyd ac yn mynd. Mae'n debyg bod Bryniog Uchaf Hewcyn a y 4 neu 5 gyntaf wedi cael ei tynnu fewn yr un peth. Beth Sarah wedi bod yn brysur dros y deudydd dwytha yma. Odi, wrth I gwaith. Fi'n hoffi'r ffordd mae wedi torchi llawys bore yma. Fel bod I am wneud gwaith. Mae yn meddwl busnes bore yma, dwi. A mae wedi bod yn benderfynol iawn fi'n credu wrth fynd wrth I gwaith. Dwi meddwl, yn wedi gweld I lot mwy hyderus heddiw, o ran... Odi, mae di ffindo'i ffordd heddiw, dwi. Fi di joio watcho'n beirniadu, gwir. Yn amlwg wedi mynhau hefyd. Odi. Ond mae'n profiadol, mae wedi beirniadu ma o blaen, mae wedi beirniadu'r adran ec a beirniadu'r defyd. Yndi. Felly mae'n deall y pwysau. Yna ni. Bryniog Uchaf Hewcyn sydd ar y blaen ar hyn o bryd gan y march Betws Proffwyd allan o Bryniog Uchaf Eirlys a Teifi X-Man yn ail ar hyn o bryd gan Stonehenge Samuel allan o Teifi Jenny Jingle. Gethin Williams fyna wrth y merch sydd yn gynta a George Mitchell wrth y merch yn ail. Ac yn drydydd fyna mae gyda ni Lynad, atgoffa fi. Dyfenni, na ni. Ath o'n feddwl I wrth bod fi'n dechrau siarad. Gyda Dan Williamson o Ddolgellau. Ac felly mae yna gynlyniad. Tri'n gweithio'n galed. George fyna'n gobeithio mynd i'n ymellach I fyny. Siwr fod cael golwg ar y cynta a'r ail, mae Sarah Hamer. Wrth gwrs brydfa Cwm Hir
Gylch Llanidloes. Wedi magu cyffaled yn enw Casgob am blynydde gan fod hi'n ferch wrth gwrs i ddiweddar Mary Edwards. This filly foal is also awarded the... Dwi David Oliver a Beth Simons yma yn y blwch sylwebu gyda seddi gore yma yn y sioe yn gwylio'r dosbarth i'r Merlod Mynydd Cymreig i'r meirch 4 i 7 mlwydd oed a Sarah Hamer yn y pinc. Sarah o Llanidloes Beth sydd yn beirniadu'r adran yma. Ac yn edrych yn hollol gartrefol yn y cylch heddi. Wel, mae yna rhyw trafod efo'r stiwar. Mae yna rhyw benderfyniad. Fi'n credu bod nhw'n mynd i newid rhywbeth o gwmpas fi'n credu. Wel, yr ail yn mynd lawr i'r bedwerydd safle. Felly, Bryniog Uchaf Hewcyn yn gyntaf ar hyn o bryd. Ia, Lynna Dyfenni nawr te wedi dod lan i'r ail safle. A fi'n credu fel na mae'n mynd i fod. Felly llongyfarchiadau i Bryniog Uchaf Hewcyn. A'i holl gysylltiadau. Gethin Williams fyna yn derbyn y rhosglwm. Llongyfarchiadau mawr iawn i chi gyd. Do show your appreciation as they go past you in the grandstand. Dyma ni yr rhosgamau'n cael ei cyflwyno. Yn gyntaf mae Bryniog Uchaf Hewcyn yn ail, Lynna Dyfenni. Yn drydydd, yr Rockery Roscoe. Yn bedwerydd, Teifi Exman. Ac yn bumed, teulu Coblu gyda Tryfel Royal Realm. Wel, Sarah, wrth i bodd gyda'r dosbarth yma a dyma ni'r enillydd. Y march yn atac, Bryniog Uchaf Hewcyn. Enillydd y dosbarth i'r meirch ifanc yn adran y Merlod Mynydd Cymreig. Gethin Williams yn arddangos Bryniog Uchaf Hewcyn. And the result, then the rest of the Golden Stallion, 47 years old, into the junior class 26. And first year went to number 366. Bryniog Uchaf Hewcyn, the property of Julia Lewis. And shown there by R.G. Williams. Second goes to 367. This is Lynna Dyfenni, the property of Ashley Oldroyd and Daniel Williamson. Third went to 368, Rockery Roscoe, the property of Julie Perrins. Fourth went to 362, C. Granger and G.B. Mitchell, with T. Exton. Fifth was 358, Tryfel Royal Realm, the property of Christopher Cobley. And sixth was 373, Carcoral Woohoo, the property of Louise Russell. So congratulations to the winner there, number 366. W. Lewis with Bryniog Uchaf Hewcyn. So that's y cylyniad yn dosbarth 40 o fy meirch ifanc. Y gyntaf yn 366, yr ail 367, y trydydd y 368, y pedwerydd y 362, y pumed y 358, a'r chweched yn 373. Yn rhan ogleddol y Prif Gylch yn adran y cobiau Cymreig, mae'r dosbarth i'r ebolesu. Epil y cesig sydd wedi entro yn y sioe, ac yr het wedi dios Simon Bigley sydd yn beirniadu, ac mae'n debyg te Riverbank Enchantress sydd yn mynd ar wobr gyntaf yn berchnogaeth Martin Grist. Fi David Oliver a Beth Simon sydd yn gwylio'r cyfan o'r blwch sylwebu, ac wrth y march Powys Valley Maxen ac allan y Riverbank Lady Penelope. Ac yn teip neis o eboles, Beth. Ydy. Mae ydi. A wedi paratoi yn dda fi'n credu ar gyfer heddi. Beth ti'n meddwl? Yn edrych yn yfryd. Edrych yn neis iawn. Digon o asgwrn. Ac wrth gwrs, y dyn ifanc sydd yn arddangos. A T. Freeman.
Martin Grist sydd ar y gaseg. Wrth gwrs, mae wastad yn braf cael gweld yn dydi Beth. Dyn ni'n gweld y cesu cyfryd yma'n cael ei arddangos, a neis cael gweld bod nhw'n cynhyrchu stoc o ansawdd dda hefyd. Y cenhedlaeth nesaf mewn ffordd. Ydy, mae hi, a mae'n braf gweld bod na gesig sioe sydd yn magu pethau ar gyfer y sioe, achos dyw hwnna ddim o reidrwydd yn wir yw e. Yn bendant, yn bendant. Simon Bigley wedi gweld, wrth i bodd yn cael chat efo'r arddangoswyr ar ddiwedd y dosbarth. Odi. A mae'n hoff o gael chat, a beth yn dweud? Mae'n di licio siarad am y Simon. Odi. Medden ni. Medden ni, ie. Y ddau sy'n hoffi clonc bach. A na fe'n cael good sgwrs gyda Martin Grist fyna. Fi'n siŵr sy'n hapus iawn. Yn yr ail safle, Beth, sy'n deud Brian Jones yw hwn o Llansan Ffraid. Felly Brian, wrth gwrs... Brydfa Lynn Moores. Ie, wrth gwrs, wrth y marchig Mo Principality ac allan gaseg casgob y Royal Rose. Felly llongyfychiadau iddyn nhw. A dyma ni, yr enillydd yn y dosbarth, Riverbank Enchantress, dan berchnogaeth Martin Grist. Second prize is awarded to and the champion foal has been awarded to exhibit number 1097, Walena Brennan, property of Matthew Dixon, with the reserve going to exhibit number 1116, property of Martin Grist, with Riverbank Enchantress. Felly llongyfarchiadau mawr iawn i chi. Many congratulations to you both. Our champion foal, therefore, exhibit number 1097, Walena Brennan. Y prif gylch yma ar faes y sioe yn Llanelwedd ac dipyn o gystadlu wedi bod y bore mewn barod gyda'r bridiau Cymreig ac wrth gwrs diwrnod y cobiau yw i wrth gwrs ond yn rhan ddeheuol y brif gylch dyn ni'n mynd i canolbwyntio ar yr adran B, y merlod Cymreig, a dyma ni pencampwriaeth y stoc ifanc. Ac yn gwylio'r cyfan gyda fi fan hyn, mae Beth Simons. Beth, dyma ni enillwyr dosbarthiadau ar wrth gwrs hefyd rhai sy'n ail yn deilwng i ddod i gystadlu yn yr adran B trwy dosbarthiadau'r stoc ifanc. Ie, felly dyma'r bencampwriaeth cyntaf, neu'r fedal air cyntaf fydd Maggie Edwards wedi rhoi allan eleni. Felly mae'n dipyn o bencampwriaeth o'i blaen hi. Maggie Edwards o ochrau ddimbych, wrth gwrs, o bentre Llanefydd, Brydfa Nedydd. Brydfa wedi bod yn eitha llwyddiannus yn arddangos yr adran B dros y blynydde ac hi yw'r beirniad sydd ar y fraint o feirniadu yma eleni. Ar fraint o wneud 50 o flynydde ar ôl i'w mam i wneud, felly yn y flwyddyn arbennig iddyn nhw. A na hi fyna yn yr hetwerdd yn edrych yn smart iawn heddi, gallwn ni yn neis, fi'n siŵr, gyda'r pencampwr nes ymlaen. Dyma ni Eirth Atlanta oedd yn ail yn y dosbarth i'r ebolesu neu adfeirdd tair blwydd oed. Felly llongyfarchiadau mawr iawn i Walena Brennan, our champion foal, property of Matthew Dixon. And the reserve going to Riverbank Enchantress. Nawr Telisl Mead, gyda Cultops, be oedd hi? Cultops gweithio fi. 4-4-3. Cultops Bigara, na ni, yn ail yn yr ebolesu dyflwydd. Ie,
thad Heniarth Deringdw wedi bod yn bencampwr yma llynedd. Elise wrth gwrs yn un sy'n brysur iawn. Dwi wedi gweld hi mewn ambell dosbarth dros y deuddydd dwytha yma yn cynhyrchu cyffyle ar ran bobl eraill. Maggie Edwards yn cael golwg bach arall unell. Wrth gwrs sydd rhaid iddi ddewis pencampwr ac is-bencampwr. Maggie fi'n credu wedi mwynhau, mae'n edrych fel sydd wedi bod yn eitha hamddenol wrth fynd wrth ei gwaith. Neu wedi ymlacio ta beth wrth fynd ati. Dyna ni y prif gylch yma ar faes y sioe yn Llanelwedd ac diwrnod prysur o cystadlu yn barod. Dyna ni'r prif gylch yma ar faes y sioe yn Llanelwedd ac bore prysur yn barod o cystadlu. Gyda'r Prydau Cymreig wrth gwrs sydd mercher yn diwrnod y cobiau, ond yr adran B, y Merl Cymreig Teip Cob, sydd dan ein sylw ni o'r blwch Sylwebaeth ac mae fi'n David Oliver a Beth Simons yn gwylio'r cyfan. Dyma ni pencampwriaeth y stoc ifenc yn yr adran B. Maggie Edwards, y beirniad yn fannu ar het gwyrdd. Yn cael golwg dros i enillwyr yn yr adran yma. Ac mae yna penderfyniad Beth, mae'r Steward yn camu a pwy sy'n mynd â hi. Y boles 3 mlwydd oed. Heniarth in the mood. Yw pencampraig y stoc ifanc. A'r Gio Wobr yn mynd i'r boles blwydd, dwi'n meddwl, yr boles broc gyda Tracy Landen. Links Brif Antonia fyna. Wrth gwrs, Heniarth in the mood o berchnogaeth Wendy Trimble yr holl ffordd o Awstralia. Felly fi'n siŵr fydd Wendy wrth ei bodd yn gweld bod hi wedi ennill fan hyn gan Tŵr y Feil Houston sydd wedi bridio gan Wendy a bellach ymrydfa Heniarth allan o Heniarth Toodaloo. Wrth gwrs, Wendy yma yn gwylio yn yr eisteddle, wedi gweld i ben bore ac dwi'n siŵr fydd hi, fel ydych chi'n dweud, Beth, yn hynod falch. Mae wedi dod mor bell. Byddech chi'n gobeithio cael llwyddiant, ydych chi? Oedden ni'n deud yn gynharach, mae yna griw bob blwyddyn yn Awstralia chwarae teg iddyn nhw yn ufudd iawn o ddod yma i'r sioe. Gweud gwir, fi wedi clywed sawl iaith yn yr eisteddle bore yma, fyd gyda pobl yn wrth ei bodd yn dod at ei gilydd a gwylio'r adran A, yr adran D a'r adran B bore yma. Dyna ni Wendy Trimble wedi ymuno a Kevin. Prif pencampwriaeth yn yr adran iau yn y Merlod Cymreig. Mae rhif 4-5 and winning the championship Rosette for the young stock champion in the section B tiers this morning is 4-6-5, which is owned by Wendy Trimble with Heniarth in the mood. So many congratulations, a very exciting moment for you, as mentioned earlier, all the way from Australia, sitting there in the stand and looking on as your horse wins the Young Stock Championship here this morning at the Royal Welsh Show 2026. Wel, mae'n wen o glist i glist ac
Siŵr fydd yna dipyn o gystadlu a ddathlu heno. T. Landon with Linksbury Bantonia. So many congratulations to you both, and congratulations mawr I chi as you have your photographs taken there in front of the grandstand, and I'm sure you'll be doing your lap of honour soon around the ring. And as this concludes our judging in the section B's here this morning, I would just like to thank our judge, who has been working here since 8 o'clock here this morning in the main ring. And so diolch yn fawr iawn I chi Mrs Margaret Edwards o Brydfa Nefi. A wedyn, so gobeithio bod chi wedi cael eich plesio efo'r ceffylau sydd wedi dod ger bron chi bod. Llongyfarchiadau mawr I Wendy Trimble o Awstralia, sydd wedi cipio'r bencampwriaeth i'r stoc ifenc yn adran y Merlod Cymreig adran ba, gyda'r ebolaeth Heniarth in the mood. So diolch yn fawr iawn, a congratulations. So please give a warm applause to the winner, the champion of number 465, and also for the reserve, number 413. Dwi David Oliver a Beth Simons yma yn y blwch sylwebu yn awyddus I cael gweld canlyniad y bencampwriaeth yma yn adran y cobiau Cymreig. A dyma ni y bencampwriaeth benywaidd i'r eboles nergaseg gore yn y sioe. A'r beirniad Simon Bigley sy'n pwyntio bys. Ond ble? Be mae wedi benderfynu? Be sy'n digwydd? Mae o'n gofyn i'r bob un o'n nhw gwynebu rhyw ffordd. Be sy'n mynd I ddigwydd? Fi'n credu bod eisiau gweld nhw mewn proffil mewn ffordd mwyn gwahaniaethu ryngthyn nhw yw e? Na, mae wedi tynnu'r rhai ymlaen. Credu bod ni shortlist, David. Right. Pwy sy'n ar y rhestr fer? Wel, mae Glyn Coch Capira, Menai Iris Rose, Dano I Jolene fan hyn, fi'n caru? a Glyn Coch Forge, na. Na, fi'n credu yr Aberlogyn Riba. Lle, na hi, Glyn Coch Copeira. Gath dipyn o floedd bore yma o'r eisteddle. Do. Yn yr ail safle yn yr cesig hen, oedd dyn ni Menai Irish Rose. Ni'n gallu gweld hi fyna. Menai Irish Rose wedi cael I dynnu'n gynta ar ddechrau ddosbarth, ond wedi stopio gyda Danaway Jolene. Dyna hi Danaway Jolene. A wedyn ein pencampraig ifanc, Aberlogyn Riba. Pyn se ti'n mynd amdani? Ffront dda i'r ebolis yma'n does? Os, bendigedig. Mae hi'n plesio fi. Amdana ti? O'n i'n licio'n fawr iawn. O'n i'n cystadlu'n erbyn yn y dosbarth ddoe, ac dyna oedd o'n newis I ar gyfer y dosbarth mae'n rhaid ddeud. Mae'n edrych yn bictiwr yma. Mae Dex yn neud jobyn da iawn o'i dangos I, sa'n ni'n gweud. Nôl I weld y gaseg ifanc. Fi'n credu bod wedi gwneud penderfyniad. Pwy sydd yn mynd â hi? Aled yn sbïa yn rhoi bach o cliw I ni falle. Pwy ti'n rhoi darian arno? Fi'n credu Glyn Coch Copeira. Adrian Bowen sydd yn mynd â hi. A ydych chi'n gweld yma ni, mae Adrian wedi cael bach o dolir. Odi.
Caru anaf ar ei law. Di torri hi gyda cyllell yn torri bresych ar gyfer y defyd oedd yn cael ei ddangos yn y sioe ac wedi cael triniaeth di torri'r tendons yn ei law. Ddim yn canolbwyntio. A'r Gil Wobber yn mynd Many congratulations. i'r eboles 2 blwydd oed a bylogyn Riba. Felly llongyfarchiadau iddyn nhw hefyd, i Byron Preston sydd wedi ei bridio, ac i Declan Davies sydd wedi ei dangos. Aberlogyn Riba, our young stock champion from yesterday. Property of Byron Preston with the 2-year-old filly. Felly, llongyfarchiadau mawr iawn. Many congratulations to you. Wel, y rosglwm yn cael ei cyflwyno gan Roland Williams o Cwmni Greenlands sydd yn noddi'r adran yma. Ac wedi bod yn sioe a hanner i Frydfa Glencoch, yn ennill gyda 2 gaseg yn adran y cobiau bore yma, ac hefyd yn ennill 2 gyda ebol 2 blwydd oed yn yr adran A. Ac wedi cael dipyn o lwyddiant, dwi'n meddwl, gyda'r defyd hefyd. Wedyn ni bod Adrian wedi blino wrth baratoi yna, siwr mae wedi cael cwter ei law, lle. Ond mae wedi bod werth gwneud. Yndi, chwarae teg. Yna fe, yr hosglwm. A ddengis bod na fedal air yn mynd adre i Glencoch. Fi'n addathlu hyn os yn ei meddwl. Wnes i'n meddwl. A Simon wedi ddeud wrth gwrs cyn y sioe bod ddim eisiau rhywbeth a taip, ddim rhy fawr a gasgwr. Dwi'n meddwl bod rhywbeth yn Gymreigedd a dwi'n meddwl bod o wedi canfod hynny. Do, fi'n cael ei do fe. Many congratulations to the Glencoch stud with the female champion. Gwrs, dyn ni'n gweld Simon yn cael sgwrs. And she's sired by Penal Carwyn. Yr gaseg yma gan Penal Carwyn, allan o Penal Riverdance. Felly, diwrnod i ddathlu am Rygfa Penal hefyd. Sa'n ni'n meddwl beth da i a Sian yn hynny falch dros dyn nhw. Sa'n ni'n meddwl bod nhw. Our young stock champion from yesterday, Aberlogyn Riba. Yna hi, diwrnod da i Byron Preston a Declan Davies hefyd gyda Aberlogyn Riba. Mae'n edrych yn bictwr yr eboles ddyflwydd. Falle geith gyfle iddo nôl eto, falle pa mae'n hun. Sa'n ni'n meddwl gawn ni weld i falle blwyddyn nesaf eto. Ie, falle. Ac yn y dyfodol. Byddwn ni'n edrych mlaen i weld i fel caseg. Pencampraig a cesig ar ebolesu yn adran y cobiau Cymreig. Adrian Bowen yn dangos Glencoch Capera. Well, John Pearce of the Glencoch stud, how do you think your boy's done? I think he's done very well, actually, in the circumstances, particularly this time last week it was, will we go or will we get there or not? I think it was worth coming, to be honest. You've just gone female champion in the Welsh Section Ds at the Royal Welsh Show. It's absolutely brilliant. It reminds me of Hyfryd in the Section A's. Fabulous day. Homebred on homebred.
Yes, everything homebred, everything homebred. But Adrian, let's be honest, the biggest thing here is the lucky sock. What are you going to bring next year? I'll have to keep the sock going, whether I put it on my hand or on my feet, I don't know yet, but the sock will have to make an appearance. And we'll really have to hope the doctors aren't watching. You were working on you in surgery last week. Yeah, check-up on Friday is going to be a bit of a challenge if they are. So. They're going to, how's the hand? Yeah, it's great. Abby, your wife, you've been competing this morning. How does it feel? You were screaming behind me. It's just a culmination of all the emotions of the last week and all the hard work that we put in over, those cold, dark winter mornings. This is why we do it. All worth it. Guys, I know you all personally. This is a great achievement. Good luck for the rest of the week. And Alan's always in the background supporting us, I have to say. He's behind us right now. Many congratulations. Llongyfarchiadau mawr iawn I chi. Mr. Brian Foster. Mr. Brian Foster is a great advocate of the junior handling competition, and he enjoys coming here each year along with his wife Janice, and they sponsor the competition. But this year he's had the opportunity to have the accolade of judging the Supreme Championship of the young handlers. So, croeso, Brian Foster, i'r Prif Gylch. Most warm welcome to you, Brian, into the main race, and I hope you'll enjoy the time in front of you, seeing these youngsters going through their paces and judging them. So we will speak to you a little bit later. Yn rhan ogleddol y Prif Gylch, dyn ni yn disgwyl ar gyfer y dosbarth meirch ifanc. 4 i 7 mlwydd oed, ac dyma nhw yn dechrau ddod i fewn i'r cylch. Beth Simon Dyfynnes sy'n gwylio'r cyfan a Jake Thomas o Abercypyn. Joio ffws yn dwe. Hawlio sylw'r dorf. Simon Bigley yw'r beirniad ar gyfer yr adran yma. Ac Brad Merrick yw hwn, yn dangos ar ran Peter Gray, fel dwi'n deall. A Gareth fyna. Gareth Andrew o'r Trallwng. Wrth gwrs, mae'r dosbarth yma yn un o'r dosbarthiadau. Wrth gwrs, mae'r dosbarth i'r merch hŷn 8 mlwydd oed a trosodd i ddod pnawn yma, un uchafbwyntiau'r sioe, ond mae'r dosbarth yma'n hynny'n bwysig hefyd yn dydi Beth. Odi, mae'n dangos potensial fi'n credu. Simon Bigley yn fannu y beiriad. Dim y dosbarth fwyaf o ran niferoedd, ond ambell i un eitha dda yn y dosbarth yma. Dyna sy'n bwysig, ty fe? Ond bod na un neu ddau sy'n deilwng o fod ar y brig wedyn, mae'n iawn wedyn. Mae rhaid bod yn dipyn o ryddhad fel beirniad os weld rhywbeth yn denu llygad a meddwl, mae da fi enillydd. Hyd yn oed os yw'r dosbarth yn un bach. Brad Merrick. A Gris mas. Wrth rhedeg. Ar ôl y dosbarth yma, wrth gwrs, mi fydd yna egwyl nes y dosbarth mawr y pnawn yma. Fe Libron Canelo ni'n gweld fyna, gyda Jolie yn ei ddangos gan Drogido The Outlaw. Ni wedi gweld yn ennill fan hyn o blaen, allan o Llanarth i Lola fi credu sydd fan hyn o'n blaenau ni. Maen nhw wedi setlod yn bach nawr. Wrth gwrs, Simon Bigley y beirniad o Brydfa Llanarth wedi cael ei magu yng nghanol bwrlwm cystadlu a bryd y cobiau. A wedi sefyll merch ers talwm. Cyn enillydd y dosbarth yma hefyd. Wedi cael dipyn o lwyddiant gyda'r meich dros y blynydde yn mwy ddiweddar Llanarth Fiery Jack a Llanarth Prince of Wales. A'r meirch o Brydfa Llanarth wedi bod yn enillwyr dros y blynydde. Wedi bod yn rhai o'r prif meirch yn y bryd.
golwg bach ar bob un ohonyn nhw wrth nhw gael gerdded, a dwi'n siŵr bydd yn gofyn cyn bo hir i Stewart stopio nhw yn y gornel. Fi'n credu falle bod hwnna wedi digwydd. Credu bod nhw'n mynd i stopo nawr a ni'n mynd i weld Libron Canelo yn mynd yn gyntaf lle. Mae'r cynta, Brad Merrick, yn dangos ar ran Mr Peter Gray, fel dwi'n deall. Thornyside Samson fi'n credu, gan Thornyside Reflection allan o Thornyside Diva. Dyma ni y dosbarth yn adran y copiau Cymraeg i'r meirch ifanc wrthi yn cael ei beirniadu gen y beirniad Mr Simon Bigley, a dyn ni'n gweld Gareth Andrew gyda maes y brithyr Mickey's Lad yn rhoi tro arni. Ni'n parhau edrych ar ddosbarth y cobiau Cymreig. Dosbarth y meirch 47 oed gyda'r adran y cobiau Cymreig yn rhan ucha y Prif Gylch. Yn cadw cwmni i fi heledd cynnwal mae Beth Simons-Evans. A newydd fod nôl i edrych ar y dosbarth yma odwy di bod yn un lliwyrchus. Odi ma fe. Daethon nhw mewn yn dda. Dim yn dosbarth mawr, ond mae yna dipyn i ddewis yngthyn nhw, a fi'n credu ni newydd weld Abergavenny Justice fyna. Nawr ni'n gweld maes y môr Brenin Dafydd, fi'n credu. Merch sydd wedi cael tipyn o lwyddiant yn ddiweddar, wedi bod yn ennill fan hyn yn Glanysg ar y safle y sioe hyn, a wedyn wedi bod yn bencampwr, ni'n gil bencampwr yn yr Highland ag yn bencampwr yn Yorkshire. Maes Brythdir. A fyna mae dyn ni Pennal Delwyn o berchnogaeth Molly Mercer. A ti'n gweld a clywed y dorf yn cynyddu. Mae fel sef yn arwen lan at beth sydd i ddod y prynhaw yma. Odi, mae. I siŵr fydd dipyn o sŵn y prynhaw yma. Creu Valley St George dyn ni fyna. Eto gan y march Casgob Delwyn. Ni wedi gweld tipyn o'i waed yn dod trwyddo. A'r gaseg, Danaway Black Caviar. Felly, pob un yn nhw wedi cael cyfle i rhoi i sioi cynta, ie. Cyn bod nhw'n mynd ati wedyn ni yn unigol. A gallwn ni yma pwysleisio gormod pa mor bwysig yw yr argraff cynta nhw maen nhw'n rhoi. Os mae rhaid denu'r llygad y beirniad fi'n credu o'r foment chi'n dod mewn i'r cylch, yn enwedig pan mae safon fel hyn i gael. Ar ddiwrnod fel heddi, chi mae'n popeth mynd i'ch ffordd chi. A mae wedi penderfynu fi'n credu ar Abergavenny Justice yn y lle cynta. Diom yn farch sydd wedi cael ei ddangos llawer, ond wedi cael tym bach o lwyddiant.
wedi bod yn bencampwr yn Staffordshire yn ddiweddarach eleni. A fi'n credu taw maes y môr. A cynta yn Blaen Afon hefyd. Na ni? Ti'n gwybod well a fi? Nid. Diolch am yr ymchwil, Beth. Dyn ni lot o waith paratoi ar gyfer yr wythnos hon. Ac i ni ddiolchgar iawn amdano fe. Fy ni ar fin cael canlyniad yng nghanol y Prif Gylch, y merlod mynydd Cymreig sy'n byw fan hyn heddi, y meirch 8 mlwydd oed a throsodd, y meirch un sydd yn cael ei beirniadu. Gyda fi Heledd Cynwal, mae Beth Simons-Evans. Ar y brig ar hyn o bryd, mae dyn ni crympwel Blue Painter, gan tafarnau bach Siôn allan o crympwel Blue Velvet. Ar ran teulu Kelly. Mae'r het wedi ddiosg, felly mae'n derfynol te Beth. Ie, yn ennill y dosbarth. Mae teulu Kelly gyda crympwel Blue Painter fyna. Ar wen, ar elfen o'r ryddhad hefyd, bod i wedi wneud i gwaith gystal ag y gellau, a mae wedi talu ar ei ganfed. Number 20, and that's Sarana Jennings. So congratulations, Sarana. Ni gwych o lun fyna. I sicrhau bod yr eiliadau cofiadwy yma ar gof a chadw. Odi. Rhywbeth i gofio pan mae'n o'r ag yn lib tu fas wrth weithio dros y geia fi'n credu. Maser llun bach pert. Mae'n cadw ti fynd ydw e. Odi, ma fe. Ac yn atgof pam wyt ti'n neud e. Ti wedi cael y profiad? Ddim o ennill mewn llaw na ddim fan hyn. Fi wedi bod yn ail, ond ddim wedi ennill yn llaw fan hyn. Felly gobeithio ar ryw ddydd gael profiad felly. Ond wedi ennill Llan Gyfrwy, a wedi cael y bencampwriaeth Llan Gyfrwy, ond ddim mewn llaw. Pryd oedd ni? Enilles i tro cynta fan hyn yn 2009. Ond mae hon yn olygfa hyfryd. Odi, felly cympwel Blue Painter fyna, gyda'r teulu Kelly. And we've also got a special award donated and presented by the President of the Welsh Pony and Cob Society, Mr Matt Lattrell. So thank you, Matt. And in the last section, we have result, as you can see, the first one leading away. And this is 383 from the Blue Painter. Wel, wedi dangos I doniau yn ardderchog y prynhaw yma, mae Crympwel Blue Painter. Y march hun yn mynd â hi ac yn ennill yr hosglwm ar garden goch gyda'r adran A y merlod mynydd Cymreig. Llongyfarchiadau mawr iawn I deulu Kelly yn berchen ar y march arbennig yma. And fifth was 380, Catherine Jean Bolt, and the property is Sarah Bennard. And following on in sixth will be a 318, King Valley Tom, the property of Josh Hampson. So congratulations to the winner then. 383, Crockwell Blue Painter, the property of J.G. Kelly. So we will be moving on now to the male championship. So this will be competed against the Stallions and the post from yesterday. So then we still have the pencampwriaeth Gyrwai yn yr adran yma, yn yr Romel a Craig. A this is sadly am y medal air o Cymdeithas Merlod a Phobl Cymreig. Nôl â ni i'r gogledd I edrych ar yr adran D, y cobia Cymreig.
A dosbarth y meirch rhwng 4 a 7 oed. Sy o dan lygad y beirniad, Simon Bigley. Yn gwmni fi heledd cynwal mae Beth Simons-Evans y prynhaw yma. Ac yn cael golwg manylach nawr ar bob un o'r meirch. Mae Sybrythdir Mickey's Lads da fe o'i flaen ar hyn o bryd gan Perthog Game On allan o mae Sybrythdir Welsh Model yn nwylo Gareth Andrews sydd wedi ei fridio hefyd. Wastad yn gweld Gareth yn troi rhywbeth mas. A tro Mickey's Lad yw i nawr. Wedi ennill yn Llambed yn 2022. A sawl pencampwriaeth mewn sioe lleol ar hyd y blynydde. Mae Gareth yn dipyn o gymeriad. Mae wastad yn rhedeg mewn boots trwm, os na mae siwm yn neud e. Ac yn cael y gore mas o'r creadur. Wel, profiad yw ni yn tyfen, fi'n credu, a di arfer a nhw, di bridio nhw. Yr cymeriadau nhw wedyn ni yn dangos drwodd. Odi. Na chi rhywun arall sydd gyda digon o brofiad yw Brad Merrick fan hyn. Nawr yn dangos Thorny Side Samson. Brad wrth gwrs o frydfa Brynethon. Ond heddi yn dangos ar ran brydfa Thorny Side gyda Peter Gray. So mae hwn gan Thorny Side Reflection allan o Thorny Side Diva. Y march Thorny Side Samson fan hyn. Ac i ni gweld ambell un atac yn fwy na'i gilydd. Odyn, draddodiadol, ond ni hefyd yn gallu gweld mae Simon wedi gofyn iddyn nhw i dynnu y llinyn mwyn gweld nhw'n symud yn naturiol mewn ffordd. Felly mae'r llinyn chi'n gallu gweld mae fe'n eitha llac, mae wedi tynnu hwnna off yn rhydd. A yn ddiddorol nath tad Simon Len ofyn iddyn nhw i gerdded yn yr union rhywun ffordd gyda'i tac yn rhydd pan nath ei ferniadu yn y cylch. Felly Simon yn dilyn y siampl hynny ac yn gofyn iddyn nhw wneud yr un peth heddi gyda'r merch. I gael gwell llun? Fi'n credu mwyn gweld yn union fel fydden nhw'n cerdded yn naturiol a gweld yr outline yn hollol naturiol heb bod dim byd yn tarddu arno fe mewn ffordd. Felly maen nhw'n cael roed y llinyn nôl ymlaen wrth drotian, ond oedd eisiau gweld bod nhw'n cerdded hebddo fe. Y sylfaen i bob peth. Ia. Ie, Thorny Side Samson welon ni fyny. Nawr te, Jake Thomas, un sy'n hoffi denu sylw y dorf fel arfer, gyda'r march cedi Sangrig Saxon fan hyn. Felly o Samson i Saxon. Dan berchnogaeth Warren Harvey gan Sangrig Sam I Am allan o Alfred Diston Shani. A Jake Thomas, ti'n gweud yn hoff iawn o'r sioe bach? Odi, wastad yn joio trial denu y dorf i weiddi ac i glapio sy'n bach yn uwch. Yn joio'r sylw fi'n credu. Ac yn mwynhau'r profiad, a mae hwnna mor bwysig i gofio. A trio ffindo'r cydbwysedd yna i chi'n cystadlu ac yn trio dangos ar ei ore, ond eisiau mwynhau'r eiliad hefyd, achos chi byth yn gwybod prif fyddwch chi mewn to. Ie, na'r peth. A gymaint o waith, mae eisiau'n neud siŵr bod joio i gael. Yna ni Sangrig Saxon yn gorffen i sioe unigol e. So Creu Valley St George nawr te, sy'n cael sylw y beirniad gan Casgob Delwyn allan o dan away Black Caviar. Y ddau frydfa Casgob a Dan away wedi cael tipyn o lwyddiant, a fi'n siŵr fydd cysylltiadau Creu Valley St George nawr yn gobeithio am lwyddiant. Lly'r cerdded oddi wrth Simon Bigley
A fi fydd na drot ar y ffordd nôl. I ni yn siŵr falle bod na ddim disio. Ie, bod y traed yn, bod nhw'n symud yn eitha straight. Chi'n mysau bod nhw'n gallu tynnu, chi'n mysau bod nhw'n twlu traed mas na mewn? Our judge, Mr. Brian Foster, as I mentioned, is doing the Young Handlers competition here. And an interesting fact about Brian Foster, his sort of other interest outside the Welsh breeds were that he was working in the plastics industry for more than 50 years. And to those of you who are sitting in the grandstand here today, wrth I chi ennill y gwahanol ddosbarthiadau, I chi'n adeiladu lan wedyn ni tuag at y pencampwriaethau. A mae yna bencampwriaeth o'n blaen I nawr gyda'r adran A. Ac yn edrych ar y bencampwriaeth. Dyma ni y beirniad Sarah Heima. A mae'r bencampwriaeth i'r merlod mynydd Cymreig yn cynnwys y meirch, yr ebolion a'r adfeirch. Lle edrych ar bryniog uchaf Hewcyn ar hyn o bryd, sef yr enillydd ar gyfer y meirch 4 I 7 mlwydd oed. A'r beirniad Sarah Heima yn cael golwg o'r ddwy ochr, yn ein siŵr bod hi'n cael ei flesio o'r ddwy ochr o bob ongl. Wedi bod yn ofalus iawn bore yma. Ac os yna fwy o her gyda'r pencampwriaethau gan bod ti ddim yn gywir tebyg at I debyg, mae yna wahanol feintiau. O bosib, fi'n credu fel beirniad yn enwedig fan hyn, rhywle fel hyn, fyddech chi moyn bod na deip yn dod trwyddo ar holl ffordd, ond mae ddim wastad yn bosib, chi'n gorfod beirniadu, byswch blaen chi fe, mae beirniadu gyd am ti maddeiant i'r adde a ffindo'r gorau sy'n gael. Ond fi'n siŵr fydd hi'n hapus iawn gyda'r dewis sydd gyda hi. Ioan fyna, y brydfa Islyn wedi cael tipyn o lwyddiant yn barod heddiw, wedi cael y bencampwriaeth benywaidd a nawr yn gobeithio am rhywbeth yn y pencampwriaeth gwrywaidd. Y drws nesa, Crympwell Blue Painter. Mellodd y march 8 mlwydd oed a throsodd. Le ti'n credu? Wel, sa'n siŵr. Le ele ti te? Le ele ni. Fi'n mynd gwybod. Fi'n mynd siŵr. Ti'n rhoi fi ar y spot nawr, Heledd Cynwal. Ble fydde ti'n mynd? Wi'n mynd I fynd am Islyn. Matholwch. Yn y cornel. Yr un ifanc. Fi'n mynd siŵr. A wedi eiddfedu digon. Mae'n edrych, mae'n joio fyna, yn dweud, a'i gymffon I fyny. Yn ffresh. Yn dod nôl i'r cyrch. Beth yn gwybod mae yn cerdded yn bwrpasol nôl tuag at y stiwardiad. Fi'n ni'n meddwl bod na benderfyniad ar drod. Le eiff y garden goch. Ym Mhencampwriaeth y merlod mynydd Cymreig mae'n mynd. Crympwell Blue Painter yn mynd ar bencampwriaeth. Enillydd. Dosbarth y meirch 8 mlwydd oed a throsodd, ond bellach wedi codi'r uchelfannau ac yn mynd ar bencampwriaeth. Yn eiliad gofiadwy iawn I deulu Kelly sydd yn berchen ar Crympwell Blue Painter. The junior stallion number 366, Briniog y Caf Pyrgyn, the property of W.A.N. Lewis, Conwy. So that is under Cadede, and the over. By winning this championship, they also won the Welsh Premier Club Society Gold Medal for the champion. And
winning the senior young handler competition is Caitlin Silcock. So many congratulations. Happy to say a few words? I'm just so happy with how you've done this year, and this just tops off a fantastic year. I'm completely home produced, so standing here at the top of the line is just completely surreal to me. Thank you. I can see from you that you're really emotional about it. It means a lot. Oh, well done. Congratulations. Many congratulations for you, Mason, coming in reserve here in the seat. I'm just keeping an eye on it. Wel, mae chi olygfa hyfryd. Mae'r carne'n uchel, mae'r pen yn uchel, a mae'n stori o lawenydd. Llongyfarchiadau mawr i Crympwell Blue Painter yn ennill pencampwriaeth y Merlod Mynydd Cymreig. Dyma chi farch ardderchog a newyddion gwych i'r tîm i gyd. Well done you, and I hope to see you back in the showground next year again. Mae'r cobie'n galw, ac wrth i ni fynd i'r rhan ucha y Prif Gylch. Dyma ni'r cobie Cymreig a dosbarth y meirch 4-7 oed. A fel 'ych chi'n gweld, mae'r het wedi ddiosg. Dyma ni, Simon Bigley, y beirniad wedi wneud i benderfyniad ac yn ennill y dosbarth y meirch 4-7 oed. Mae Abergyfenni Justice. Allan o'r march, Gwynfais amlawdd wledig ar gaseg Thornyside Debutant. Beth Simons Evans, gyda fi wrth yn ochr. A gallwn ni pido bod yn ddiolchgar am gael eistedd fan hyn a gweld y creaduriaid hardd yma o'n blaenau ni bob dydd. Mae'n fraint yn dweud. A mae hwn yn edrych yn bictwr heddi o'n blaenau ni. Sy'n byd yn well a lliw di sy'n ceri yn sgleino yn yr haul. A fe ddath yr haul mas ar yr eiliad berffaith. Do. Mae'n siŵr fydd Brydfa Abergyfenni yn falch dros ben. Jonathan Hill fyna'n cael ysgwydd llaw gyda'r beirniad. Brydfa Abergyfenni wedi bod yn ail gyda'r gaseg, ond nawr ar y brig fan hyn. A dyma fe maes y môr Brenin Dafydd wedi cael tipyn o lwyddiant yn ddiweddar ac yn ail heddiw yn nwylo Tom Davies ar ran ei chwaer Molly. A Simon Bigley, y beirniad, wedi gweud cyn bod yn dechrau beirniadu y bydd yn chwilio am gobyn sydd yn driw i'r gwreiddiau, yn gallu symud yn dda, a'r cydymffurfiad yn berffaith, a'r trad yn arbennig ac yn gadarn, a mae'n sicr wedi dod o hyd i ni fan hyn, Beth. Odi, fi'n credu, a mae'n real teip poni fi'n credu wedi dod trwyddo'r holl ffordd gyda fe, gyda'r cesig a nawr gyda'r march yma. A.J. Lee with Lebron Canelo. Fourth prize goes to exhibit number 1129. F.G. Andrew with Maes Brythyr Mickey's Lad. Fifth prize goes to exhibit number 1133. Peter Gray with Thornyside Samson. And sixth prize is awarded to exhibit number 1134. Warren Harvey with Sandrig Saxon. Felly, llongyfarchiadau mawr iawn. Many congratulations to the winner of the class, the Bat family with Abergyfenni Justice. Wel, does dim amheuaeth bellach.
Mae'r lluniau yn gweud y cwbl ac yn disgleirio yn yr heilwen fyny am got sy'n sgleinio. Llongyfarchiadau i Abergyfenni Justice. Yn ennill dosbarth y meirch 4 oed gyda'r adran dy a Jonathan Hill wrth I fodd yn dangos y march ar I orau. Yng nghanol y Prif Gylch ac yng nghysgod cloc enwog tŵr Sir Benfro. I ni mwynhau cystadleuaeth arall fan hyn, I ni wedi cyrraedd pencampwriaeth Merlod Mynydd Cymreig. Dyma ni, dyma fydd penllanw y cystadlu yn y canol fan hyn heddi. Ie. Beth Simons Evans gyda fi, yn edrych ar y bencampwriaeth. Mae Crympwell Blue Painter yno, welwn ni yn ennill ginne, y march, 8 mlwydd oed a throsodd. A Bryniog Uchaf Hewcyn fan hyn, wedi ennill y gil wobr ar gyfer y panis gwrywaith. Crympwell Blue Painter yn mwynhau yn fawr fi'n credu. Mae rhyw fath o mae rea presence gyda fe, does e? Mae fe'n hawlu o sylw. Ac eto llonyddwch ac yn gysurus iawn. Odi. Charming. Odi. Sy'n neud I rywun sydd yn edrych I ymlacio'n llwyr. A wedyn rhywun sydd ddim wedi ymlacio fyna yw Dora Wyn Jones yn neidio lan y lawr yn trio cael sylw Islyn Blodwen fyna sef y pencampwr benywaidd yn barod. Nath Islyn Blodwen gipio nghalon un ar rhaid dweud. Do, fi'n un am y cesig mae rai fi weid, ond gawn ni weld, fi'n credu mae yna rhyw fath o rhywbeth yn digwydd, falle bod Le ti'n mynd? Le ti'n mynd? Troi ar yr ochr falle, neu ie. Oce, neu maen nhw'n mynd I fynd eto falle. Un tro fach arall ti'n meddwl? O... Neu newidiaeth? Na, un trot fach arall. Fi'n credu. Fi dwera nerfus nawr. A Iwan yn mynd ar ebol mor gynter a phosib i'r lle iawn. A war y teg, mae rhaid ti barchu Sarah Hamer sydd yn beirniadu yn rhoi cyfle arall ac I wneud yn siŵr bod hi yn hapus I meddwl. Yn hollol hapus, ie. Felly Crympwell Blue Painter a Islyn Blodwen yn mynd eto. Wedyn ni bod y benderfyniad rhwng y ddau hyn, sa'n ni'n meddwl. Le ti, Beth? Sa'n siŵr. Fi'n credu, fi wedi... Wel, sa'n gwybod. Fi wedi joio gaseg trwyddi draw fi'n credu heddi, watchoi. Sef Islyn? Sef gaseg Islyn. Ond wedyn mae Crympwell Blue Painter, mae fe'n hawlio sylw ar y ffordd, yn dweud? Ydi. Mae wedi cael... Wel, mae dau... Arbennig dau ddewis yn clywed, oes e? Os, ond le eiff Sarah Hamer. Mae'r het I ffwrdd a Crympwell Blue Painter. Wel, na ni, mae fe'n mynd at y merch. Mae wedi neud I. Mae fe wedi neud I. A mae'r lluniau yn gweud cyfrolau. Wyned I gorgyffroi yn cael yng ngirau mas Beth. Ia, fel ar beth. A na ni. Llongyfarchiadau mawr iawn I deulu Kelly. Ac yn eiliad i'w chofio I Crympwell Blue Painter yn ennill pencampwriaeth y Merlod Mynydd Cymreig. And winning the championship young handler of the year in the Royal Welsh Show this year is Sorana Jennings from the junior section earlier. So many congratulations to you, Sorana. Would you like to say a few words? Or you happy? Thank you so much. It means so much to me. It's so nice that all my family are here. First time we've been in a long time, so it means a lot. So you've got your fans in Grandson. You've got a lovely pony there. So many congratulations.
And congratulations. Congratulations to Caitlin. Can I just thank her for winning the reserve, and she was the winner in the senior class. And as we conclude the judging of the championship, I would just like to thank our judge, Mr. Brian Foster, for judging the young handlers. I know how much this means to you. So diolch yn fawr iawn I chi, Brian Foster, am beirniadu yma y pnawn yma. And hefyd, hoffwn diolch I llywydd y Gymdeithas Merlod a Cofiad Cymraeg, Mr. Matt Atchell. So many thank you to you, Matt Atchell, for presenting the awards from the Welsh Swimming Club Society as president for 26. So well done, and congratulations to all the winners. You're all winners, because you're all young handlers and you're the future of showing in our wonderful Welsh breed. So llongyfarchiadau mawr I gyd I chi gyd yn enillwyr yma heddiw. The conclusion in the West Country Women's Centre. As I said earlier, now the chapter has to contact Blue Pinker at the top DJ. Show your appreciation out to Wrexham. Hir yw pob aros, ond mi oedd I werth yr aros yn codi'r brig ac yn ennill pencampwriaeth y Merlod Mynydd Cymreig. Mae'n I Clympwel Blue Painter. Ac yn sicr yn dipyn o ffefryn gyda'r dorf yn hyn ar ddydd Mercher. Dangoswch eich gwerthfawrogiad i'r twnnwyr ifanc yma sydd wedi dod gyda bron I chi. Maen nhw'n heiddi eich dod chi at cymoliad am ddod yma, ac hefyd I roi pob iddyn nhw ar gyfer cystadlu unwaith eto. So many thank you. Well, I'm stood here sandwiched between two Jonathans, and one of them has just picked up a Red Royal Welsh Rosette in the Junior Stallion class. How are you feeling? Yeah, over the moon, really delighted. Yeah, just such a relief now. So nice to do it here as well. So yeah, really pleased. So you're the Jonathan with the running shoes, and you're the Jonathan who bred him. Yeah, family effort at home, obviously. Hannah, it's a massive help with Jonathan and Becky being able to produce the justice for us today, and won a fantastic stallion class here today. So yeah, over the moon with the result, and such great quality and up in numbers this year for sure. Oh, it definitely was. Yeah, and we've got the next generation of showing here, being shown exactly how it's done. Yeah, this is Ellis. He's really keen, and along with his sisters at home, Erin and Catherine, hopefully the stud's in good hands for the future. I'm sure it is. Well, many congratulations. Llongyfarchiadau mawr iawn I chi. Wel, diolch yn fawr i'r tîm yma yn y tŵr sydd wedi bod wrth i'r dyfal trwy gyfrol y bore a stywarchiad yn y Gylch wrth gwrs sydd wedi gweithio andros o galed I gadw dysgothiad ei fynd. Well, Nicole Kelly, you've just told me I'm snotty and horrible. You're champion of the Royal Welsh Show, you can be snotty and horrible. I can't believe it. Really, dreams do come true. They do indeed, and they have today, and the sun's come out for you and everything. Yes, I can't believe it. So where have you come from, and how much prep work has gone into this? A lot. We're from Wrexham. I've owned him 13 years. So it's been You've owned this horse 13 years? Yeah, just about. And how many times have you been coming to the Royal Welsh? We come to do the wagon classes, but we wanted to do an in-hand class this year, so yeah, it's paid off. It has indeed paid off. Well, many congratulations. Good luck with the rest of the week. Go and get yourself a drink. Thank you so much. We also can see Paul Hannah, the stunt bike rider. She will be in about 10 minutes. And we will then meet another parade of hounds after that. And
That brings us then to 10-2, 150, which is the RAF Falcons parachute display team. Those of you here Monday and yesterday will have seen a fantastic display from the parachute team. I think going to be flying in this afternoon again. You'll see the Royal White Driving Championship after that. There will be a class back here in the ring. And just after we heard the band the board drums. I ni parhau I edrych ar y cystadlu yma a mae'r tensiwn a'r gwres yn cynyddu. I ni nôl yng nghwmni Simon Bigley. Simon yn beirniadu yr adran dy yr wythnos hon. A dyma ni tlws y parc a'r hosglwm arbennig ar gyfer yr ebol neu'r ebolesu gore. A Simon Bigley yn dal I bwyso mesur fi'n credu. Beth Simon Evans yn gwmni fi hefyd wrth I ni edrych ar ôl. Fi'n credu taw Welina yr brenin sydd I chael. Mae fe'n brenin heddi yn y cylch. A ran Matthew Dixon fyna. Welina yr brenin gan Criglwyd Boas allan o Brynfa Princess Royal. A credu mae gyda ni Riverbank Enchantress yn gael y gil wobr fyna heddi. Lle mae Welina yr brenin wedi cipio tlws y parc a'r hosglwm arbennig. Felly'r ebol sy'n I chael ei heddi a'r eboles yn gael y gil wobr. With Riverbank Enchantress. Felly llongyflliadau mawr iawn I chi. Matthew Dixon wrth ei fodd fyna derbyn. Ydy mae'n dangos I lawenydd. Ydy. Fel la ddylai fod. Ie. Nid ar ware bach. Ych chi'n cyrraedd yr uchel fanne. Na. Mae'r brenin yn edrych nitha gosgeiddig fyna yn dweud. Mae'n joio fi'n credu. Yn cael y sylw. Os hôl paratoi a creu rhywun sydd yn gysurus fyny? Sa'n i'n meddwl. Dipyn o baratoi di mynd I gael nhw sefyll yn dywel fyna. Chi'n gweld mae'n hollol hapus. Os bydda ni'n rhoi pati'n ebol I fel ar hyn o bryd, bydda fe'n jwmpo bob man fi'n credu. Sy'n tasgub ti'r lle. Bydda. Felly mae dipyn o baratoi di digwydd. O na, llun i'w drysori yn sicr. Wel, dyma ni olygfa godidog. Yn sicr yn werth yr aros. Ac heb os yn plesio y gynulleidfa fan hyn. Welina yr brenin. Llongyfarchiadau mawr iawn ar ebol yn mynd â hi ar y wobr fawr heddi. A phawb ar ben I digon. Felly llongyfarchiadau mawr iawn I chi llain and congratulations to you both.